Awa, laxara xa na, o xaranten ŋa ke moxo bandi. Ya sabu ni Alla sallam, ay sawarindi ɲaana, a halle xa, awa, i da Abubakari wara batendi, ti ken sawarinde baane ya yi. Abubakari xa na sawarinden gabe ɲi, ken palle, Umaru xa wara ken batendi, ti ken sawarinde baane ya yi, a xa sawarinden gabe ni, radiyallahu anhu. Umaru di, awa, i sawarindi, xa ala kulli, Umaru ni sere yi, an ga nta xundi, Qur'ana ni yanqana nan gaba, nan gimuti, a ken paxarlaŋa. Kunda sawarindi ɲa, ganda hakirla be koni, an gaba di, o na ɲa kundu, a ya ŋo yanqana ya o xara ɲa kundu. A, n ke xoni maxa Alla fare, o maxa ɲa kundu, a ya ŋo yanqana nan xa maxa ɲa kundu. Ke biren ŋa sawarindi ke, a ɲaana mani di, honu ti dunan pin do laxaran pin su. Honu ti ayi, dunan pin baane ni, amma laxaran pi ken xibaaren ŋo wahayi ɲa maxa. O honu xa ti, aywa, an ne ga mundi, awa, laxaran pi ɲimi ya ni. Wa ala kulli hal, a xibaaren gabe ni. A ɲaana su ko manten di. Alla ga ti digamen lagaro, fa iza azamta fatawakkal. Ke biren ŋa hin su wo kiɲe di. A sawarinde ŋo ɲaana, n ga bari, a ga ma soro himbe halle, Alla faren ŋa na kutu na wara laqe be, a ɲi me. Alla faren ni kome yi, an ta yilla nan kupene, ma ga nta ti wahayi. La yatasarrafu illa bil wahyi. Ke da hinga na wara laqe be ta kiɲe ni, wono sawarinde ɲaana. Ma wari daru, Uhudi serun ga ri, i da sawarinde ɲa. Ho ton toxo yere, honu ton bugu. Ala kulli hal, a ga ri mani baki. N ga ra koyi, i ma baki ke ɲa ti himenu ga ton bugu baki koyi. Ayi. I kunni sero ayi, Alla annabi ɲumu, i ga ni moxon sorondi baane, ke biren ŋa xoni ma, Alla ga na hibe ɲa. بسم الله. إن ينصركم الله. Allah wa Rasulullah sallam. A sawarindi gaboye sabuda. Hingana ya sahabanu ɲimi hakarlan ko na da na ni hari amati ona ɲa kamo. Parce que wato anda ina maxa basiya. Hi gabe wono, a gabe. Awo rigene ti serun xallenŋa. Serun ŋa walla killiya di. Gabe. I toxo kurenŋa, i nda kiɲe, wono tumen bundi. Ayi ŋa na ti, o ɲanka yere, o ni wuti, ayi Allah fare, o ma ɲanka yere, o ndi ga doro wonde. Awa ti ɲa, o ndi ga. Kumme be ga soxena Madina, a korite Xandaq. A ɲa ti, a sawarinde, Salmana yani hakarlankoyi. Ke golli xote. Na dimen kori ti kummen ŋa. I na dabari. Bismillah. إن ينصركم الله Gelli Allahu Taala nda xa dema. فلا غالب Ke biren ŋa ni ndananta. لكم A ga dangani de. Koy Badri kota. وإن يخذلكم An da xa toxono yimme xa. فمن ذا Ga ɲimme الذي bane ni, ينصركم ken ga wangunde mana. من بعده Allah de, awa, Allah yagunden palle. Ken tano de, komi o hay sehebe di, o di kota. Kindi Allah yani demandana ŋa, Allah ga no dema. Andi taxabo komi hindi, har banen tamma. وفليتوكل المؤمنون. Aya nu me wure konni, aya warna ko, فمن ينصرني من الله إن عصيته. Anu ɲime ŋotini, konin ke diye mana, na lindo Allah naxa, na Allah kuta. Yani, sahabanu, a ga ra Allah kuta, i faren soxiyen ŋa, a ga ra ken daba de, ke bire Allah di taxe bo a ga hindi. Leri bane me, a ɲa xa moxo. A ga sagi xari kata Allah faren ŋa, na, a ga n xaba moxo we na ɲa kunnu ŋa, a ɲa xa moxo xari, hin sagi moxondi. Kuda silami, telenŋu haren xoron kamma de. An ga tana silami xoni ya. Toki do Allah yi, an duna wo sorono, Allah ga ra wo sorono. An ga tana silami ŋa, an ŋo ɲeŋe ɲeŋe ŋa, an ta laxa hena dunari yere, xillema ke laxare. Ina sabuni kahirunu nda honsu kanan ka xulliga, ira honsu yuman ka xon kita. Mani sabura, intaro Allah yo. Allah haminta kahiriya. Islamin ga tilengu har bana da kahiri ma hoho. Xo gana ɲengi ɲengi, ke birenga Allah xana wo a koyno nanti onta di ke batte. Bismillah. وفليتوكل المؤمنون. Tonŋundanun na hinun kini. على الله. Allahu taala. وما كان. Badri kota, ko ha dumbe yugo ɲino, be su yaxe ŋo da batte. Wa ko hake, a maxa lagari walle xare. Hadamaren men takka wana hide. Nga haqqe nda mani wari, yo kebiri Allah fare ɲimme da ke wutu saw. Be su ya ŋoro himbe, ke ŋa nda yaxara hu, moxo tana nta ke ŋa kebiri wulani ɲa wutu. Kebiri, ɲaxala, nda sima, mbaxarlandi, a suro gayo may. Allah di hakarlanun jaabi. Adi, وما كان, a ma ɲa gan pawlanta, لنبي, annabi ɲimme wo, annabi ɲimme da, annabi ɲimme wo, annabi ɲimme. Kille makini annabi ɲimmun kananke. Kay farun almami, kille makini kenga. A ma ɲa gan pawlanta annabi ɲimmun da, أن يغل, a na xanima muxundi. ومن. A ti yemme be. يغلل. Ke ŋa nda xaliman bugundi. يأت. A kamanen ŋorni. بما. Honga. غل. A ga ra ke mugundi. يوم القيامة. Awa sirun kotanga de. Sere su. ثم. Annabi ɲimmu no kifarun ga masumun. Kun tanganten ŋo Allah kuten. Kebiri a ga ra ke mugu a xarlan. Allah faren pe. A yara kankarin saxunda. Ande sere be maxa. Duna da an da mat laxara kota an da worni. Bismillah. ثم. A ti ken palle. توفى. I na كل نفس ɲonki ما be su fugundi honga. كسبت. A ga ra ken golli. وهم. A di ɲonkinun ŋa. لا يظلمون. Allah nti toɲana de. Ŋa na himbe ɲa. An da ken ɲankani. Qur'an ra ka honga mena kinoya. Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ra wala ŋalawda. Sahaba ŋa ko na Abu Hurairah radiyallahu anhu, a ti kote Allah faren sigi. Wodi. A da kota ŋa a ra xanima mugunden ko, ma musala to gari de, a ra xorondi na xorondi. Ma wa konni na walangala na banan, banan, banan ko sere maxa si ma hoy go takanta di. A ti wallahi laxara kota, n ke ro sere ɲugo gemme a ga di, an ga ɲini ɲogomen ŋa xannen ŋa, ɲogomen di moxo, a ɲogomen xoni saxunte seren xannen ŋa, ken ni xota yanke banŋa di. Sugu lemen saxan xannen ŋa, jaxen saxan, mais ɲogomen saxan xannen ŋa. Wallahi n da ga yugo gemme ɲogomen ŋa xannen ŋa, ɲogome ke wo xasana, ken xoni suturanta di. Awa ti n da Allah fare ŋurugi haba, ŋurugi haba, ŋutina dangani. An do Allah naxa ŋa, ke hidi, an do Allah naxa ke hidi, n ke hohonta di. Allah ma hoho kini ŋa, n ga worno an da ro me naxa ke di. Ke xanjonden ti maxa. Wallahi n da ga yugo gemme laxara kota ŋa, awa si ŋa xannen ŋa, si ŋo gijimbene. Awa ti n da Allah fare ŋurugi haba, ŋurugi haba. Ŋotini ay, Allah ma ke marande kini ŋa, ke wa an do Allah naxa, an da wara laxe be ya. N da ga yugo gemme laxara kota, tamise ŋo a kamanen xannen ŋa, a wo xasana. A kamanen ŋotini n da Allah fare ŋurugi haba, ŋurugi haba. Ŋotini ay, Allah ma ke xanjunde kini ŋa, ke wa an do Allah naxa. Min da ga yugo ga gemu laxara kota, a wo kamana li, aywa, ho yugo wa xannen ŋa, ɲonki ŋa xannen ŋa, a wo xarnu, yani a ga ra sere be kari, ma ga ra kome be muxundi. An da kome muxundi, lemine, xirise, yaxare, yuwa, an da muxundi. Aywa, a wo xarnu. A ga ma ŋotini Allah fare, Allah fare, ŋurugi haba, ŋurugi haba. Ŋotini Allah ma ke marande kini ŋa de, ke wa an do Allah naxa. N da kiɲanda ŋa de. N da kiɲanda ŋa de. N da kiɲanda ŋa de. N da ga yugo gemme laxara kota. A kamane. Yiramu ŋa xannen ŋa. Yiramu, a ga ri muxundi xanimandi. Yiramu ku i xannen ŋo bakka, n ga na yiramen pasi na gomi, a go xanne be bugundini, a ken xantan be bugundini, ken taxfifu ŋa. A hege, hegene da batte xana. Ŋotina dangani, n ta ŋurugi hawana de, n da kanda, ke hinti n ke maxa. N do ho gemme a ga ri laxara kota. Kurunte ŋa maxa, kurunte ni mani, an da an jugan baga goren ŋa. Sere nta baga sera, likkenta ya na han xoren ni. Wala kanŋen do goren ŋa toxon as-samit. Nan gabe ŋa maxa o wa tu. Sugo gabe ŋa maxa, ɲogomen gabe ŋa maxa, nxa a samitu. An juban bakkanni hajun ta bonno. Nxa ke kota ŋa, a wo bakkanan saxa xa na ŋa be su wa walli. Koto Alla fare ŋurugi haba, ŋurugi haba. Dinda kanda de, ke hinti nke maxa. Da sawa a su wala ŋala. Xani mandi kwa moxo. An da ɲogome hogondi, an da na hogondi, an da si hogondi, an da tamise moxondi, an da yirame hogondi, an da kome moxondi, an da juwar hoɲime moxondi, aywa, laxara kota. Awa bakka sella ŋa, awa manxanŋen bugondini, Alla fare ŋa nati, i taxen ta himbe laxara kota. Ke ɲa ko bakka. Ke ɲa ta bakka de. Ke ŋureni seren kanu xanima hunde ŋa. Ya tawra Alla ti sere be ga nda xaniman pugundi, يأت بما غل يوم القيامة. Laxara kota an da worndi de. Ila mumina surun ta ke ɲana, kille ma ke ɲa hare. Bismillah. أفمن Yalli yemmen be اتبع ken ga bati رضوان الله Allahu Taala dunga hinun ŋa. كمن A ga ra batu, a ma xaniman pugundi. Ken do yemmen nan bana wa? باء A ga sage بسخط ti kuteya من الله gilli Allahu di. ومأواه Alla kutara xaniman mugundi kunta bana de. A ti xanima mugunda nan taxu dingiran ŋa. جهنم. A ga ra Alla butundi, ken ni jahannaba yi. وبئس المصير. Lagari noxun bono, ken ni yimben ŋa. هم A ti, aywa, adamarenmun ŋa. درجات. Daraja gabe dunko ɲa ni. عند الله. Allahu Taala ni dini de. A serun ta bana Alla maxa. Serun ta bana Alla maxa. A ga ra hillo ko da. فمن اتبع رضوانه. Aywa, ken ni baraje ŋa. من باء بسخط. A ra ken di garan ko yimbe. Aw ke ŋa di nanti o n bana, ken ta gare yimme baka. Yimbe be gari yimbe ŋa, yimbe noxon xa nta bana. Arjanna be gani arjanna, arjanna xa noxon nta bana. هم درجات عند الله. Nta bana. Serun ta mijuya, serun ta mijuya, serun ta mijuya. Bismillah. والله Allahu Taala basirun, do Qur'an da na ɲani, بما ti ho ŋa, يعملون. A ga ken gollini, a na be su tugu xallen ŋa. Wala kumun ta mijuyi de. Ken buga itiqadindi, na ken toxo sere itiqadindi. Ho nta sorna ma, ho ho. Bismillah. لقد من الله Wallahi, Allahu Taala honnan sira على المؤمنين mu'minun kamma, إذ aw gilli biren ŋa, بعث رسولا Alla ga kindi hari xoreya, فيهم awa mu'minanun di, من أنفسهم. Yimme yugo. Ga Alla surura koy. Islaminu, Alla ma kute to wara de. Na haren ki, hare be gan xora haren suyi. من أنفسهم, i yimmenu. I yimmenu xa moxo. Arabu ɲeni. An kun ŋa, ay min Arabu ɲeni. من أنفسهم. Adamarenme ɲani, hakikata himbenu yumatonun kutu adamarenmu ɲani. A ma ɲa jinna yi, a ma ɲa malika yi, wa a ma ɲa sere yi, a ga ro himbe ga nta me xanne muku. Me xa muku ni nema xore de. Bira seren bara Alla faren ŋa. Nxa Arabun koni, Alla warna koda. Ti kun ŋurgintaxu ɲani. Wa ke me ga nda ko ti manni Alla faren ŋa ti Arabu ɲani. An ga nta ko nan bara ke ŋa de. Be su mbara, ku nta ko nan bara. A xanne ni, a ga se xanne ɲi. Kitabe be ga kini, a ga se xanne ɲi ni. A yimme bugu xote na ga yi. Ibrahim, i kun koni balle Alla faren ŋa, ken ni mbari ɲimme ya. Mbari ɲimme ya. Albashariya kulla, adamarenmu ɲimme xa na subhana ga na bara Alla faren ŋa, bari ɲimme. Parce que ke me in dabari na ɲa adamarenmen ŋa. Alla ma ɲa malika ya, a ma ɲa wali, a ma ɲa wakilu ya, a ma ɲa jinna ya, a ma ɲa ruhani ya, a ma ɲa shaytani ya. Mais adamarenmen ŋa, ken adamarenmaxun darontaxu ɲi. Nanti Alla wo adamarenmen ɲa munda dina honsu. Ken sabura kome be ga lara dina komun su ya ra ɲa adamarenmen ŋa. Bismillah. يتلو آياته. Ke hare xore. Aw Allahu Taala ayanun xarana. عليهم. Adamarenmun kamma. ويزكيهم. Awi senundini bakka hilla kappen do junubun ŋa. ويعلمهم الكتاب. Ni tuyindi Qur'ana kitabin ŋa. والحكمة. A do tuwaxun naxanten ŋa. Ay me tidi, ay me golle, ŋana sunna ŋa. Inda himbe ka jondi, ando wara kille be, ando toxo moxo be. Inda himbe ɲa jondi, ando wara kille moxo be, ma ando toxo moxo be. Ku yani hikima ŋa, kon Allah faren sunna. Ke me kinoya, nan ta ganati himbe keni Allah xalle ŋa. Gollendi a do sehendi. Onda himbe ɲa jondi, ando wara moxo be kamadi, keni Allah xalle ŋa. A ma do Allah suran kunda adamarenmu, لقد من الله على المؤمنين. Allah sura gada de. A honnan siren ta gora, honnan sira kun kan pasu. Na Allah ko mu daiman an ga walli sehundi. A barka Allah da wa kufana, Allah be garo ɲa adamarenme. A barka Allah da wa kufana, a garo ɲa Allah faren ɲumatoy. Allah faren ɲumatoxo, adamarenmaxo xeeri xoore. Keni na ho xerexerenten bu hollogontundi. A wo tini aya banen di, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. O man xi maganta hinne taga hon su da. Be su taxe o kendi, be su. Islami ŋa di, kahiri ŋa di. Masiba ɲugonu ɲirini tahana, Allah faren gari bane kulla xeware. Ho gani balaw logonde. Allah wa walli, an ga walli ma ŋa muku, ke dingira ŋuɲendi, jin texay, ma ŋuɲen jurte tay, ma yimben girino, ma hankenda keɲano. Nxa na ɲa logondi ŋa xom tahana. Andari bane, a wo duna su taxe mbonondini, anda bugo harendi serun bane. Ay, Allah faren gari bane, ke laxen soxe. Da be so ken nema noxondi. Gilla gari duna di, duna a lunŋo maga wo bonno. Be so ken nema noxondi. A newu maga wo bonno. Be so ken nema noxondi. Bon, ke biren ŋa sa, a tila xari, himbenu ga tonŋondi tayi, na hun xana duranko. Kun ɲana duna neman kita, laxara neman xane worni ken kita. Kun xalle ma xenbe duna hinne ke bane ya. Yo, nema, anda hillo kita day, aro himbe ya xenbe bane. Ke be himbe gara hillo kita. Ken kamane ɲana kane. Allah wo tini o da, ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. Hadamaren me ɲini. O wa na ɲana malikan, ha sa o ɲana hadamaren me ɲini. Bismillah. وإن كانوا. Sunna Allah fare na xoronta on koyoyi. Nanti ga ɲi ga do himbe simma kanima mugundi, a do kenta bana. An xoronta kenda. Horenta ke ɲana, janko silami xilma harini mi harum bo xore. A horenta kine wande huy. Horenta kine wande huy. Har silami ga he. وإن كانوا, i kuɲa, من قبل, Allah faren liyen kane, لفي ضلال, i samuntaxuni, مبين, ken bangantenni. أفقلتم Yalli an kuntini yawa, لما bira kebe, أصابتكم masiba garan kun kita, ke Uhudin gajaŋe, 70 sere karaxari. Yalli an kuntini yawa. قد أصبتم مثليها. Nanti أنى هذا, ke bugo kuda minna. An kunna ke ɲa konni, 70 sere karanken an kundi, 70 sere jogi, 70 sere rige. An kunna konni xa moxo ti ke bugu o kuro minna. Kama a ken konni de. قد أصبتم مثليها, an kunda ke me hillo kita de. A ra ke me hillo kita de. A ra 70 sere kari i di, a ra 70 sere mana bura naxo i di, na kulli ga kome. A buginda minna, a bugando noxu be daru Allah ra ken koni. Nga an duro xama bugu de. Allah gari a xale. Bismillah. قل. Ya Rasulullah, an ke nanti dangani. هو. Ke be ga da ga kita, a ga ri ke bugu, عند أنفسكم. A bugu o kuro minna. A kida Allah fare, ta bugu a ga yime a maxa de. A ga yime na kiɲa ga duyi. Allah fare ngara moxo be ko, sere maxa bugu yi moxon di, toxo kundu, toxo kundu, a ga ra kiɲa da xewara. Allahu Taala qadirun, lani ya na ɲani, على كل كل شيء. On su maxa de, a ɲi kata ga demana. Aywa, nxa a ga ra soxi ɲa bane, ke biren ŋa a ra ga tuga, ta ga Alla fare soxiyen ŋa. Ay ga ra kaga da, a ga buwa ga ra noxu be. Ke sunin digan bane ke yayi, na koy yumaton ŋa, na koy silamin ŋa. Toxo do Alla faren batte, toxo do Alla faren batte. Nan toxo kundun ŋa, an pinta bonno de. An ga na bugu do Alla faren batte na ya sago ɲa yi ŋa, an pinta surono de. Gilli daru kinciga ke digan bane joppe wa digamu hilli huga suni ke ay. Silami na toxo taxunu biren gunu wa keren gi kita xammo. Manni sabura, keren gi kita. An na toxo simmine kahire nungo kundu, o ku xa kundu harsa manni sabura. Ken su ko ma den jabu ɲeni ke. قل هو من عند أنفسكم. An pay ko la sami ke be ya. An loxontaxu ke, kafirun ku sege ke, an pajo soron balaxu ke, an pin sembenten ya, Alla nta har bane ɲana. من عند أنفسكم, a kita ga imama ga. An ga na tilingo haren xoron kama. Hinso sagane kata i wuro, jingo sagane kata i kille xasen ŋa. Yeso Allah to ra ko a ga ɲi moxo be nan xaso, a ga ɲi لفي ضلال مبين. Wallahi a ga ɲi samtaxu bangante di. Hakarante su anta dugina tay. أتى والجاهلية في ضلال وكفر تعبد الحجر الأصم وتأكل ميتة ودما وتسطو على مؤدة الأطفال دفنا، فجاء بملة الإسلام يتلو مثاني في صلاة الخمس مثنى. Alla faren ga worni sammuntaxundu mpaxati ɲani i tunu. Awo gilli hintin balaxun ŋa i ɲi gide, gide kante, لا ينفع ولا يضر. Anta hari bani sorono, halin putoxe. Wo ken batunu kamani. Awo gilli samtaxun ŋa, i wo jiba ɲigana, ari xuro. I wo hore ɲigana, ari mexe. I wo yadana len dumbinnen kamma, nan diga ken buru gunnen di, ti yaxare ɲani. Len dumbe, a ma joxu, a ma xoro. Nan diga buru, ti, parce que ti yaxare ɲani. Kon dimbala ko kempe kuy de. Silamaxu ɲalli. Aywa, Alla faren maxa. Ke biren ŋa a wo xarana ti Qur'ana ya, Qur'ana be a yanu ŋa ni hillo, hillon poya, an ga nde fardan salli, u karagi sallini, an ŋo sallini ta karago, an ŋo lagini, an ŋo sallini, an senneni, a ya ŋo xarne. Donc Alla hin konni, an maxa yanqana da, a bayina ŋo an sondo mendi, Alla faren ɲalli ti ken ŋa. Ba seren nema an ga nda kada, a ga ɲi tanpiye be da, an ga nda ɲi xana kada, ken da a wa nema ke, a wa tunu, a wa nema ke valeur tunu, na titirin tu. Bismillah. وما A ti ya ŋa himbe de. أصابكم Ken ga ra an kun kita. يوم Gilli a wa kota ŋa. التقى الجمعان. Kota be jamanun pilli ga ra me gemalle maxa o di dingira ŋa, a ɲa ti Alla dunŋe ɲe de. Yani kin haqiqa ŋa. Qur'ana ladani ga nda sehe toyi. Ti haqire ŋa, nan sehe toyi do sariya ŋa, a wo sagene katta haqiqa ŋa. A ti Alla fare, i ga ti ke bugo kudo minna, a ki da ti yimena kiɲiduyi. Ɲante gilla ga ti, إن الله على كل شيء قدير, kinni koronde katta haqiqa ŋa. A ti laxarna tokkayi, وما أصابكم يوم فبإذن الله. Alla dunŋe ɲeni. Gongoye komenta Alla nda xeni na kuta. A ga ra Alla faren kutaye be ɲa, na soxe be ɲa, Alla na sahaxa yi, a ga wa ɲa na a ga tigen ta di. Ala kulli hali, a saye kata mani harsa. Haqiqa. Ya sora an ga na komun kence sariya ŋa, an na golli buri ɲaŋanu golli buren bexu. An ga ni gollun kence haqiqa ŋa, an ŋo be sulu zuralli gana. Daiman Alla no xaranŋundini keɲen Qur'ana di. An na to haqqe ya na hinsiya, moxo ya na hinsuya. Bismillah. وليعلم المؤمنين. A do i da ɲa ko sabura tonŋundanun na banŋe. وليعلم الذين Ko sabura yemmun ga na banŋe. نافقوا. Kun ga nafiqaxu. وقيل لهم A do yemmu benu i ga ti dangani. تعالوا Xari, قاتلوا axa n gaja في سبيل Allahu Taala, awa, diina ŋurugiyen di. أو ادفعوا Ma axa ɲontondi yimme xa ti jaman pinayen ŋa. قالوا Ku sabura ke ga ma ɲa, ke ma i tuni de. Kunni koyi. Abdullah ibn Ubay di seru. I ga boge baga jaman ŋa. O nta gajaŋe tu. O ga nde gajaŋe tu, i ma o kalli yere. I serun ti dangani xa maxa ke ɲa. Xa maxa o yagundi. Seru benu ga ti munahaqiya. Hari xa maxa gaja sa. Mais xa toxo jaman xoni di. Axa boti duro ke, ken na muxu. Aha, ken ni tangaye ɲugoya. Xa maxa gaja yimme, lakin idfa'u. Xa kahu jaman ŋa kundu ŋa. I serun da ken gida. Ke ga ma ɲa, ke ma i tuni de. Bismillah. Ti serun dangani. لو نعلم قتالا O nda ɲa o ga gajaŋe tu. لاتبعناكم O ɲa ga batunu. O ri gajallaŋe. O ku bugu a o toronta gajaŋe. An ŋu dina xa moxo to n kahu jaman ŋa harsa. Bismillah. هم Allah ti ke biren ŋa ku digame konnanu. أقرب Awa intinto. يومئذ Ke digame koni kotan ŋa للكفر kafiraxun ŋa. منهم I do kafiraxun nan tinta للإيمان katta tonŋunden ŋa de. Na sabu ɲa i ga ra silaminu do silamaxun yagunde be awa kumme kutu ke. A ke kote do kafiraxun nan tinta. يقولون ما I wo ho ɲa konni بأفواههم i raxun ŋa, ليس ken bo ga ma ɲa في قلوبهم i sondomun di, nanti o ga ni gajaŋe tu, ken ni raxandi ga me ɲi. Hari i ga nda tu, a tu a na ŋi di, i hay ga bara. والله Allahu Taala, أعلم a ya ni tuwaana ŋa, بما i ho ŋa, يكتمون a ga wo ke moxondini, i ŋa ni munahaxun ŋa. Bismillah. الذين Yemmu benu. يقول قالوا الذين yemmu benu قالوا i ga ti لإخوانهم i axinun da dinan di. وقعدوا Ken da ni i taxu baka jihadi maxa. لو أطاعونا I ga no ku batunu, yani, i ga n paxa diga gajallan ŋa. ما قتلوا I ma i kalli, ken da ni himmenu serun ga diga. Tangere ke sere be ga toxo, honu be sere ga karade, hono kundi kunti. Aywa, o sere diganto ku i ga n paxa diga gajallan ŋa. I ma i kalla de, a ɲaxande o kuma de go ma kara. Bismillah. قل An ŋa tini dangani. فادرءوا الموت An kun mena kalle ɲonto sa. عن أنفسكم Baka duya. إن كنتم صادقين. Tunduya. Kin xaraga wunya kompundi kanundi xa maxa bugu de. Wa xa maxa siga an kara ken biren ŋa de. Digan balaxun konago an ŋarindini. Ke biya xa maxa diga, xa maxa kara. Kin digan deppe. Bismillah. ولا تحسبن الذين Asa. Ki yan ka xare shahidunun di. Aha. Himbinu ga ti digayi ŋa n kalli, a ra digan bane koni kunda gulla bane bane a ɲi me. Ke biren ŋa shuhada, ke wo shahidin su jaabini. Sere su sere ŋa toxo Alla dinan ŋuruyen di, ke aya, ke wa ŋala ŋalana, a wa an paten ŋa sana, a wa ŋa sana. Kallen su kalle, nxa silamaxon di karamoxo be ga ŋuruginta, a ga n xanunta, a ga n pasanŋunta, ken ŋa ni seren nan toxo Alla dinan ŋurugi killen di. A yan pasa su ya. Duran xerexere wo kunda laxara, ken nta i tana da. A ɲa Badri dunko ŋa wo, a ɲa Uhudi dunko ŋa wo, Biru Maunata ke su bane he. Biru Mauna ken ni tanɲere yugani Alla faren di wara digana Najidi. Ti n diga Najidin kon xaranŋundi Qur'ana ya. I ri sukari ni ɲama, ho ho ma kisi di maganta yugu bane. A wuru na la koni Alla fa sallallahu alaihi wasallam. Najid. Najid. Alla fa sallallahu alaihi wasallam a ti shaytane binnun pilli baka Najidiya. Noqu bexunte. I yan diga Madina, o tuubi. Seru kine o ndigi xaranŋundi. Alla faranda tanɲere sere kiniya. I a su xurusi a su. Najid. Alla faren ti shaytane binnun pilli o bangene noyi. Najid. Kote Alla fa sallallahu alaihi wasallam ra duwawu ɲa. Alla na barke lo o Shamin di, a na ro o Yamanin di, a na ro o Iraqin di, ta sikko. Ta naxatandi yugo ɲugo ti Alla fare a ro o Najidi. A ti Najidi. N ke nta duwana Najidi da. Seytaane yimmun pilli wo bangene no ɲi. Masiba ŋo bangene Najidi ya, fitna ŋo bangene Najidi ya. Gilli ken paxati a soron karo Najidi ya. Najid, diina dunken nta bakano. Najid, Alla komo sire Najid, a yi ntano. I ɲi wurunu bakano, a be su wurunu bakano, be su. Alla faren ga ti i nta duwawu ɲaana noxu be da. Alla faren ga ti seytaane bennun pilli baka noxu be. Ke be di noxu tigante de. A xa ga ra ko a ɲaana la mahalata. Alla faren ga ni kitten be de noxu be ke ma bakano koy. Sere ma bugunu hina, an ga ɲa sere tigante yi, an ga ra himbe xiri, a ga ɲa ho tigante yi. Fasalu tarikh. Silamaxun tarixun di, sere ma bugunu hina, na ho yugo xiri silamaxun di, ma na ho yugo xiri diinan di, a ga ɲa ho tigante yi. An tano, hari baane an tano, dima hulani baane an tano. A ro ɲene wa dambini kata no ŋa, a kamanen buguno nxa, a yi me wuru bakano, a wuru bakano a dalla. La sabu ɲa, a himbe ga koni sabura. Nga seren kara nan kara ya, an debe nan debe. Nga nan toxono na yonkolan joppa, abadan. An ta gina ho tigande abada. Najid wo mina, o woti noxu bira lenki Saudiya, a wuru noyi. Aw ken jamaane ya di. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, kono du tampindina. Hontano a ga worini ɲa na toxo a ma ko. Ho ga yi masiba xore yi, a masiba logonten ga ni, a balawun gaben ga ni, xeeri ga nta di, a ra su ko hanganten ko. Sere haqile toxo a di, an paxare toxo a di, sere mungay, kinga mungay. Wa a man Najidi, a man Najidi hi ko na tiga abadan. A man Najidi hi ko bi tarixi na serun xanunda di abadan. A ra Yamani ko, na darontaxun ko. Xeeri be ga no na ko. Na Shami ko, na darontaxun ko. Xeeri be ga no na ko. Na Iraqi ko, na darontaxun ko. Xeeri be ga no na ko. Na duwawu ɲi dunkonunda. Amma Najidi, fala, har tabane. A ma ko, a ma ɲa. Daiman, a na dukatu ɲa konoyi, na masiban koyoyi, na, awa, na koyi nanti nonni noxo yi, fitina noxu ɲa ni. An di kete mere noxu be ke yongo bakano koyi. Sallallahu alaihi wa sallam. A sad mo yin har sisa sisa, réseau ɲene, o kilin Najidi réseau har sisa. Har lenki. Bismillah. ولا تحسبن الذين Ya Rasulullah, an ginna maxa yemmun gi. قتلوا I ga ra kun kari. في سبيل الله Allahu Taala killen di. أمواتا Maxa simma kunni huruyinde. بل Aha. Ke biren ŋa. O ti, aywa, a yanqa ku ya di, ko shahidunu benu hayga ko yogora taron sigi be goni, nga shahidin su wa di. Aha. Qur'ana qaida ngan kebe, العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Digan ko numo nga ho kitana sabun bane he. Kibla wara ko ho ga to Alla killen ŋuru yendi, ndo kusu waxati su, ke xere xere wada. Manna sabu, shahidun puru benu ga toxo. Bira kebe Alla ga ra himbe kiniya, i bugu halle yere, ŋarintaxun mene be kiniya, warjaxe mene be kiniya, nema mene be kiniya. A jidina anta kamanan kuti, i ti, a Allah. O ko hay moxo be, kona kiɲeni o waxinu ŋa duna di sa. I na mugu xa moxo, i na ke tunu xa moxo. An ga ma kiɲe ranta ke tunu. Alla ti dangani ke biren ŋa, xara ken pintoxo nke maxa. Nke me wa keni na nga waxinu ŋa. Kiɲen sabuni, a hay moxo ke kiɲandino ya. I ku ɲa no xanu tay, o ga wa tunu moxo be. I ku lantarini, o ku rantara, o na tunu xa moxo. Da sugo Alla be ma Alla ti n ke wa kiɲandini ya. A ra joppa ti maniya, maxa simma ke kundu koyi, ke na kundu wa. Ke koni moxo, ken xenpan kiɲanta dina koni moxon su ka honten ŋa yire. Na ولا تحسبن الذين, an kun na ma yemmun gigi. قتلوا I ga ra kun kari, في سبيل Alla dina الله ŋurugiyen di. أمواتا. A kun gigi nanti kun ni huruyi de. بل A wara, أحياء i karanta, awa, i ŋarinten ɲa ni. عند ربهم Allahu Taala ni. يرزقون. I wi warjaxana. فرحين. Ke biren ŋa i ɲaxalinten ŋo, بما ti ho ŋa, آتاهم Allahu الله Taala ga da ken kini ya, من فضله. Gilli fasanguntaxun ŋa. ويستبشرون. Ke wo sahidin burugu yimme wo ɲaxalini. بالذين Ti yemmun xa yi, لم يلحقوا kun ga ma ɲoro i di hina. بهم من خلفهم. Minu ga wi halle, minu go duna di, i ɲaxalinten ŋo ta xa yi. ألا خوف. Awa, i wo tini dangani kanu ye ma ɲa. عليهم. A kamma dinan di. ولا هم. Awa, i ma ɲa yimme xa. يحزنون. I go sonno laxara. Kida. Ke moxo ya di. I ɲaxalinten ŋo, i wo neeman di, i wo xeerin di, Alla ga ra fasanguntaxu be kini ya. Kome ga ra ho kita, Alla fasanguntaxu ɲa na an ponta maxa, duna do laxara su. Wa i ɲaxalinten ŋo ti hallankon xa himminu ga mari hina. Aha. I wa tu i wo dina siren kamma. I wa tu xa laxara i nda kara kundu, ho hontano xeerin palle. Bila ke wa koni huru. I wo duna dunkonu xalama de. I wi halle xalama. Alla komo, i wo duna dunko xalama de, i wi halle xalama. I ho bure, i wo sonno tay, i xeeri, i wo ɲaxalin tay. Bisimilahi. يستبشرون. I wo ɲaxalini. بنعمة. Ti neema bara, ti baraje neema ya. من الله. Ken ga giri Alla yi. وفضل. A do fasanguntaxu jidinte. Alla ga ra wa baraje be kini ya, ken neema, i wo ken ɲaxalini noxon di. A ga ra himbe ka hima ga na ɲi ma ken ɲa, i wo ken neema noxon di. وأن الله, i ya tu nanti Allahu Taala, لا يضيع أجر a nta yebandini bama mumiɲanun barajen ŋa de, i ra ken tu. Ja Alla ga tanga na himbe ɲa ŋa ɲinan kane, ken xura i da. I menu di, a xura i da. Da o ke moxo di. Alla hagara laxara dun kompi ko da. O na tu nan da o ke moxo ya di. Ibra an sere na to Alla dinan di. An nan xaba ɲaxalina maxa sunu. Nan xaba ɲaxalina. Sere ga ra tu bane nan din sere ŋo nemandi, aw xeerindi. A ke ɲime a na ke jotene gata a na awa ŋa munda ni moxon tu, Alla ga ra moxon kanda. Ke bire ŋa ɲime. Ken ni xeeri ɲe, ken bidi sunoyi. Bisimilahi. الذين. A di yemmu benu, i ga استجابوا jaabindi لله Alla dangani, والرسول a do faren da. من بعد ما. A bira ke be Alla ga ri, awa Alla faren ga ri xiri xabu, o ndi ga kuren ŋa. Aha, himmenu ga ra Alla jaabi, a do fare. A ma ti i ga ra Alla jaabi na xenpen di ga ti a do fare. Ke ŋureni Alla nta ɲimina abada, ma ŋa nda do fare ɲa ɲimi. Fare ɲa no xilli katta Alla. An ga na fare ɲiminen jaabi, an da Alla jaabi. Kibira fare ndarontaxu ni wani na kahu Alla yi, Alla di fa hulani, Alla di faren jaabi. Alla hay ga ra ku tiga tira, Alla di faren ya jaabi. Ama xenpendi ti, ŋi tigana i ga ri n ke jaabi. Ke biren ŋa, awa, na mundu komu ma xa ra Alla di faren jaabi. Xa ra Alla di faren ɲimi. Xa ra Alla di faren ɲamariyen batu. A koni moxon ni ke. Daiman Alla ga nda koni Qur'ana di, a na tini Alla di fare. Ay ga ra ku tiga, himminu ga ra Alla di faren jaabi. Faren koni ye kappa Allahu Taala ye hinundi, ken ni Alla faren darontaxu ɲi. A xanuye ɲa ni, a kallankaxu ɲa ni, ken ni Alla yime ga konni kappiya. Hari Alla ntarno silamaxun di ti la ilaha illallah bane. Ma ŋa na yigo ke toxon ka hay. Alla ra daro. A toxon konne ka ba Alla toxon ŋa, ken bita an da ho ka ho Alla yi de. Ay, a li Alla ra kundu ɲi, ken na ŋa ra ke ɲa. Ken palle, a xa li be sura, a ɲi me toxon ŋa ra ke place, an ta li ko da. Be suwa munda i toxon ŋa ra ke place, ma ŋe na ko na hema. A sorno. Donc, an ta sorno Alla faren palle de. An ta sorno Alla. An ga ti fare bane, kamani ganka xun xate. Alla renma xun xate. Alla kappalle ma xun xate. An ga ti Alla fare bane ɲi me. A ga ni himbe, an be ga ra ke ɲa koni. Uhudi, ken tahillandi ya yi, jaman boxe boxe halle baka me ya. Aywa, ke biren ŋa, i bugu i do Madina naxa kilonu 8 takriban. Ke biren ŋa himbe go ɲaana ke ɲa, o ti noxo ke da ti Hamra al-Asad. Ke biren ŋa gemmalle maxun lagari ɲaana Alla faren do Abu Sufyana naxa no ɲi, o na lenki xallen sigindi, waga o na sage na me ɲi xadi. Abu Sufyana yani kahirnun kure yinme ken kota ŋa. I gemu minna ti Badri, wodi gana ti Badri tuguni. Bira kebe Abu Sufyana gara wucce teri a di seru, Alla faren da bito ɲa, awa Hamra al-Asad ke, na wutu alhadi, parce que Uhudi gajaŋen po gabe ɲa sibitin kota ɲa. Na wutu alhadi, tenenŋe, tarata, araba, alhamisa, juma, Alla faren da ko su ɲa i dingira ke ya. Parce que kahiri lahidun tay. O ga gemare, o ga nda sage maro do halleya. A ra ke su ɲa sikkino a ro jama. Ke biren ŋa, Alla hay, awa, islaminun ti gana, i ga ɲi ga wuru tahana ŋa. Xa lenki, xa lenki alhadin kota, ken da ɲi be su sabatinten ŋo xari, be su moxo soronten ŋo xari. O ke biren ŋa, Alla hay ti gana, a ga be gara Alla di fare ɲimi, ken da worni tiga. Daru be gunden palle. Bismillah. A ti alladhina, a ti yemmu benu i ga jaabindi, lillahi, Alla dangani, a do faren dangani, i jaabindi hon palle. Aywa, jogi ngare kita daru. A ti baraji xore wo yemmun dangani, i ga ra jaabi moxon surundi, gilli ke jamai. I ga kanu faren soxoyen ŋa lenki. Wala haygari tigi tiga. Honta xorono ya hayda. An ga ra hubure ɲa moxo moxo, aw konnanda. An ga ra ho sire be xa ɲa, aw konni. Donc, ho bure ŋa na gabo moxo moxo, ho sire ŋa na loxo moxo moxo, ho sire la ho bure ŋa. A ti yahe. A lenki xalli na butin dexe ma ho kapay. Bismillah. الذين A ti yemmu benu. قال لهم الناس Serun xa ga ti dangani. إن الناس Aywa, kinni koy. Aywa, إن الناس ti, aywa, serun ŋa. قد جمعوا I hay ga ɲa ka huma hoya. لكم A ga dangani ti wa ga tara ɲamana, xa kaniya de, xa maxa sigini dugunde. فزادهم Allahu Taala ra, aywa, ke digame konnanun jidi. إيمانا Awa tongunde. وقالوا حسبنا ku wasanŋa. الله Kinni Allahu Taala. ونعم الوكيل. Be si honsuro, kinga ɲa Allah. فانقلبوا Ambiringa, i hay ga sage. بنعمة Ti awa nema xoreya. من الله Illi Allahu Taala. وفضل A ro fasanguntaxu xoreya. لم يمسسهم سوء Hari bone mi memi, hari jogi, hari hore ma jogi. واتبعوا I bati maya, رضوان الله I bati Allahu Taala dunga killunga. والله Alla ga ti n bugu, faren ga ti n bugu, i bugu. Allahu Taala, ذو فضل fasanguntaxun tunka ɲani. عظيم. Ken a xoren ni. Bismillah. إنما إنما ذلكم، annama ke digame konnananga. الشيطان Ti a ga n kanu serunga. A di shaytani yani de. يخوف أولياءه. Shaytani wo kanundini i be sanunga. فلا تخافوهم. Xa maxa kanu shaytani ni i be sanunga de. وخافون. A kanin ke ayi ɲamariyen toxendi de. إن كنتم A ga nda ɲi mu'minina. Tongundani. Wala kira kenda walle. O ti Allah fa sallama. A ro Abu Sufyana gemu, awa Hamra al-Asadi, nan di waga, i na me ɲi Badri tugune, i na gajaŋen toxono lenki kundu. Ke wase. I gemu kendi. Ke birenga, aywa, ke hijiran sine naxatandi, mina xasondi. Aywa. Gemu kota, ba yeru xalle ɲa mina xaso ɲa di, bo yiri, a waga xalle ŋa ye gemu himbe ga ti waga, a ga ɲaana waga mina xaso ɲa di. Aywa, ken baxati ŋa Abu Sufyana do i soron bugu Makka. A di kuna lemu Makka tatu ŋa. I kiɲe dingira be o xili Marra Zahran. Allah subhanahu wa ta'ala a ra kanu yi ŋa ra Abu Sufyana sondomen di, parce que Allah ra ko daru, "Sanulqi fi qulubihim ar-ru'ba." O wa riini kanu yi ŋa ri sondomen di. A ra ko yeru, o yiri ga na hayirna ɲa. I kanu. Ken non koso, Nu'aymu bun Mas'ud al-Ashja'i, awa, a do ken be ga ra me ɲi. Abu Sufyan a ti Nu'aymu, aywa, n ke ra lahidun kini Muhammadu ya de, nanti, awa, waga, a ɲa yeruwa, ti waga, o na me ɲi Badri. Awa, yiri ga ɲi me watu, kamme mari. Awa, kamme ga mari, ken di wure so me, n ke xoni wa munda sa, lahidu soxe na n giri Muhammadu ya di, amma ga giri ŋa. Ke biren ŋa Nu'aymu, an ŋa ra Madina, an ŋa here ɲaana i ga nta baka moxo be. An ga nda katta ke ɲaana, ŋoni ko mu tammi kinna ŋa. Nu'aymu hay ga ri moxon surondi, a diga Madina. A ra Allah faaren do sahabanun ŋo kamani moxon surondi. A ti dangani, a ga ra mina. I ti lahidu ɲaana do Abu Sufyana naxa. A ti a ga watu n ke ti islamiya de. Nxa. Awa, a ga ra ntiya de, n ke bunu. Makkanko Abu Sufyana, i da jama ka huma me, xa kaniya de, a du n ke mini ya di. A tungu tungu himbi ga i ma kata ga i. Nta munda na kita. An ga ri kallun ko nan tila waxati ke be, Allah faaren ti wallahi, ma di sere tana. N ke xoni wo digana, hari sere ga ma kahi. Allah faaren bugu, a do 1500 kurlema. I diga Badrin konte ke ya. Badri, awa, saxa ɲugo ɲi no, o ti gere a toxoni, yugo a na soxa toxoni ti Badri, bo saxa ɲi no, parce que ken paxati jimpi ta kundu ŋa. Jinno kunu ko ani honu ŋa. O saxa ŋuno, sine o sine, Arabunu ŋorni koy bane ɲa no, i worni saxa londi. Be su di honsu worni. Ke ŋureni hoho nta kiɲene hoho ya. Gimmi xanne ɲani, sere nta xenne sere yi. An da ɲo ke ɲa gande ŋorni Badri ya, sere nta xenne ŋa. Na xa toxo saxa ke ri, sere nta ni xenu me. An ga na buguno xa ma an ga kiɲan kara, sere nta xenne ŋa. Parce que Arabunu golle ni jagunde ɲi. Soxen ta ɲani bange. Bon, i ga diga Badri, a gemu ti ke koy ya, sinen koy ke ya. Jagu be ga ni sahabanu maxa, i ra tonon kita di. Aw gilli tono kitayen ŋa, i ga n xabana gore bane kita hoho di, i ra goro hilli kita ken di. Kamen po, i ra kamu hilli kita di. Wujinen po, wuni hilli kita di. Allah ra ken ɲi da. Wa Makkanko ŋa ku mari. Emiren ŋa koye ɲeme, lahidun timme, i do tonon pay ga sage, a xore, i do barajen pay ga sage, a xore. Wa himbe ga mo ken su xay, Allah faren di sahabanu 1500 sere. Kungo jama be di koy bane. A, kinna han xore ni de. Sere gabe ɲa silami ŋa. O kuma ya muku kundu, o kuma ya tu kundu, ɲi ga ra ko kuda kundo a. Allah faren di sahabanu 1500 sere, a do 500, an do kumu me kama koy bane. Kabila gabe tubi, jama gabe tubi. A ya ken xa sabu ŋa hadi. Ke biren kin Allah ga ti, aywa, a kona koda, a ra a yalliti. Sirunti, a wara koy Nu'aym bun Mas'ud al-Ashja'i. A ti Abu Sufyana sirun ka huma me a ga ra ka kaniya de. Allah ra sahabanu a ri maxa gemundi. I ti a di jaman gaboyen su, hasbunallahu wa ni'mal wakil. O wasanni Allah yayi, ken ŋorno o da naxa, o sembe hon suro, ken ŋa ɲa Allah yi. I diga, i sage, i do nema, a do fasamuntaxu, har bane mi kita. Aha, goren kite, barajen kite, silamaxun jidi jaman gabello. Manna ke kiniya, wattaba'u ridwanallah. Allah dunga kille, i ra ken ɲa batu. Ma gillan kara nda kanda, maxa diga de, non sire. An ŋa tumene. Allah faren ga ti ay haranda ke be gi xoni ŋo digana. Ya xati Allah faren ga digana ko be xorana. Kibe Allah dunga kille ra ken batu. Ki ya ga ra duna xerin kita, da laxara xerin kita. Alla to dangani. Ke men konnanu ni seytaane ya yi. Fo ga na sabu yi, na seren na lo an do Alla n pinnaxa, na lo an do Alla lunŋun naxa, na lo an do Alla munduyen naxa. إنما ذلكم الشيطان. A ɲa sere ya wo seytaane ɲa ni, a ɲa lemme ya wo seytaane ya ni, a ɲa ɲaxen ŋa wo seytaane ɲa ni, a ɲa naburen ɲa wo seytaane ya ni. Fo ga na sabu yi na lo an do Alla n pinnaxa, إنما ذلكم الشيطان. Daiman seytaan, Alla wa moxon konno la. A ni be sanu, an na gamundi, a ni kanundiniya. Alla to da, الشيطان يعدكم الفقر. An ga na tanga an kitol nan jubandi, a wa an simmandini nan kanundi korinŋa. ويأمركم بالفحشاء. A wa ɲamarina ti baxila gundo kutu ngana kuma. An ga tanga ho ɲana bane, يخوف أولياءه. Ura ara ken ka gore, wona ken ka to. An ga nde xeeri ɲana, an ga simme ho ho himbe ga hiti a ɲi. A tu Iblisa ya. Ho ga ni husri. Alli na ɲawo, ma alli ni digawo, ma alli na koniyawo. An ga simme ho ho ken no kunga himbe ga hiti ya, mare ga ya, a go an ga lana ma ɲa. An na tu seytaan ya. Ke biran, فلا تخافوهم وخافون. A go ho ho yanqan nan noxondi maxa kanay de. Kanu ho sire ke ga nda toxono ŋa ɲaana Alla be sabura kanu ke Alla. Iman Qur'an o walla gilli ke moxo ya ni. Ho sire ŋa yanqan noxondi. Ho ho ga sikkanda na Alla ti an na tu seytaan ya ni. Iblisa konna wo adamarenmen ŋa, Alla ma moxondi de, wa sana konno da. Ke Nu'aym lenki a ɲi ɲaana sabu bure, Alla kappen palle sahabanu. Nga Lahazabi, a ya ɲa sabu sire ŋa no, na kahirinu jaman sanqi bakka Madina. Ken da ɲi a tubinta kurumba ɲeni. Kafirun da tubiye tu ina. A ra heren kutu na jaman sanqi. Wa serunu wono wono woti ra من دهاة العرب. Arabun pakere xora gumu. A ken ta xaw kundi. An di heren katanga, an ba ken tala de. Ya keren xore ni. I ra wo jama ko manten sanqini. I ra wo sanqinten kapami. A ta xani kundi. Nukta be ga wo yere moxo siri, moxo siri, moxo siri. Ke kota Abu Sufyan ni kahiriŋe. Kahiriŋe. A do Alla di fare ɲa wo me sisa. Minen ga wo ke su ko manten ŋa hore ɲeni. A ya ga ra ɲogomu tamme a lawara. Maxa sigi lahidu timmaye. Ŋa munda ɲaana lahidu timmandi, Muhammadu ya lahidu soxi. A kanuwa, Alla tira kanundi a kanu. Nxa bari na ko Alla xendi hore, o to na me ɲere waga, amma diga kenŋa. A hay ɲogomu tammi ya buguni sisa, ko sabura ken naro i do lahidu gurje naxa. Ɲogomen biti hinne har lenki de, ken kotan be har lenki. Ɲogome bane sisa kondo, ɲogome laga ŋuɲaranke ɲeni 70000 ya. Ɲogome be go hagi sorno, a ŋuɲaranke 70000. A kamuranke wara 180000, 170000, har lenki soxoba ke. Ken ta muni manime. Ay ke ɲa rono i do lahidu gurje naxa. An koni nanti Muhammadu yana gurje ke he. Islami hewo. Nga hore ɲani. Ken Islam wo. Hora wo ɲani. Allah sallallahu alaihi wa sallam, بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. I ri n jekki ku sabuda na jukku suru ɲa timmandi. Silamaxun kaani hore nta garana, an nta jambene, an nta dolominni, an nta fayini, an nta jenene. Silamaxun kaani hore. An ke nta ni silami ŋa, o to ni hore ŋa, lahidun do har bane, ar funsu banu ŋa. Digan xannen xoni ken taxano xari. O xa digan xase ɲani, ti horen siti kacen ni a nene ɲi. Horen nta siti. Xa an ga na himbe ko de, ke ɲaana an siti. Ŋo ke ɲaana. I da ken kacen ŋa de. O na ke ɲa, ken kacen ŋa de. Ti horen siti kacen ni a nene. Ken zawri. Horaxun, horaxu. Silamaxun ni horaxu. An ke nta ni silamiya, digan xanni do funsu bana maxa. Silamaxun xarina horaxu ke a timmandi. Allah ti o dangani, إن العهد كان مسؤولا. Lahidu, silami an na tu. Dinan di, laxaranŋu tirindini de. إن العهد كان مسؤولا. Ibra ono haqile toxo lahidunun di. Ke sawra aya gabe worono Qur'ana di, aw lahidu timmandanun tigana. Lahidu timmam, aw himini wana lahidun timmandi na wi bexunu. Nxa ken da ɲi horu ŋo lahidun timmandi. Kin haranga ma ya islamiya ɲa hore ya sa. Bismillah. ولا يحزنك الذين Allah haygara kilima be wori ra xendi ke. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah toxo xore ɲugani. Allah ko mugu, o gen ko naga da anan pakara to da qaidan ni. Allah go ho masala no da ke waxati hulani ti kunduya ke waxati ira ke ko. Allah ko mu xoru annabi ɲimmo xifaru sahabanu ken pay ken me nga nan kitade. An ta bana ho ko nan dangi kendi. حسبنا الله ونعم الوكيل. Allah toxo xore ɲugani. Allah hin konne xore ɲugani. Sere be ga na dumiya kamma حسبنا الله ونعم الوكيل ko tasu kamuna atu do tankarage. An ŋundi an tarono an kaɲa hidi. An ŋundi an tarono an kaɲa hidi. Ko tasu, ko tabane hede, ko tasu kamun naxati ado tankarage ta. حسبنا الله ونعم الوكيل. Nxa tilenŋu de. Islami ŋoni himbe ko islami na tilenŋu ta. بسم الله. ولا يحزنك الذين Ya Rasulullah, limun na maxan sunondi. يسارعون Kun ŋa go kiɲeŋunu. في الكفر. Kafiraxun sabunun di de. Allah far sallallahu alaihi wasallam. Parce que ke yanqa na bute mura. Seru wono Allah farin ga ti maxa ke ɲa bane, ay kun koni na ke ɲa ɲana saw. Nga ti xara ke ɲa, hari ginde i go kuma na ɲa, i na killa ke walla ke ta. Allah farin ga yamaren soxiye, ken ni kafiraxu ni. Ken ga nda ɲa, ken wa Allah farin torono. An da butuni ɲimera de, ay Allah nta na maxa ɲa, an da ɲa, ken ta laga. Allah nta a ɲa, an da toxono, ken ta laga. Allah la bute mura, Allah fare ken na maxan sunondi. Sere benu go kusa gana kurumana kafiraxun sabuɲa. Tanken tinga, ay, ken na maxan sunondi Allah fare. Ken ta hari bane ɲa nanga. إنهم, an na tu kun ɲemmuya, لن يضروا الله, i nta Allah Taala torono. شيئا. Hari bane ya, hari bane. Allah sallallahu alaihi wasallam, a ti be su ga nda ɲa. Koy sere, sere be ga wono, be su ɲa ken moxon di. Na Allah batu, ken batu moxon di, an ta hari bane kapa Allah tunka xunŋa. O su kahunten ga wono ndi hulanin koni xallen ni Allah konnaxun do kahiraxun ken baga. O su ga nda ɲa ken xana moxon ŋa, an ta hari bane baka Allah tunka xunŋa, hari bane. Komen suro ŋa ɲime da, an bono ŋa ɲime kamma. إنهم لن يضروا الله شيئا إنما يضرون أنفسهم. An torana ɲime kamma. بسم الله. يريد الله. Allahu Taala wa lamurunu. ألا يجعل. I maxa taqe ɲa. لهم. Kun dangani. في الآخرة. Awa laxara di. ولهم عذاب. Yangan xate wi da laxara. عظيم. Ken xoren ni. Ba Allah di xata. An ga na ti an ga woni an na Allah fare ɲa yaxaru xoxono. Ke biren ŋa Allah ran xata. Allah ga na sere be xata Allah fare. Ke bire gangunda na ranta ken, awa, ken xilli, an ta ɲimini. Ke bire komun ni hillo ay. Allah ga na kome be xata. Ta ken ta da laxara de. Arna wala ngin tawo. بسم الله. إن الذين. Yemmu benu. اشتروا. I ga na. الكفر. Kafiraxun paraxu. بالإيمان. Tonŋunden ŋa ga. لن يضروا الله. Allah Taala torono. شيئا. Hari bane ya. ولهم عذاب. Yangan xate wi dangani. أليم. Ken toronten ni. Gongonden ga worni xara ke ɲa, xa maxa ke ɲa. Allah hinne ɲeni. Allah na xifaron xi katoya. A su ni Allah hinne ɲeni. Ama wajibi Allah kamma na ho ho ɲa. A ro taga. A ga lunŋara na himbe rondi yimbendi kuɲallono. Alla nto ka hukunga. A ga lunŋara na himbe no rondi arjanna kuɲallono. Arno ka hukunga. Gilla ga ma harun xi, a ga wa maxa moxo be, harun ga xi xa na hiɲana nan gemu ti ke laxeya. Alla na hanta a toranta. A ke ɲeni na handana ŋa, a yani torandana ŋa. Ke yani haqiqa ŋa. Bismillah. ولا يحسبن الذين Yemmun nan maxa gi, كفروا kun ga kafiraxu. أنما نملي Annama o ku dugundenŋa. لهم Awa bonondi, awa, lahum bonondindanun dangani. خير I maxa simma ken ni xeeriya. لأنفسهم I dangani de. إنما نملي Annama o ku wa dugundini. لهم Bonondindanun da. ليزدادوا Ku sabura bonondindanu kuna jidi. إثما Awa junubuya. ولهم عذاب Yangan kate na ɲi dangani. مهين Muhini kingani logonta ko dunkeya. Ya sere wo sere. An ga nta Alla sago ɲaana. Kahiraxu sabuda, ma fasixaxu sabuda, ma tuɲaŋunde sabuda, a silamin do, a munahaxin do, a kahiri. Alla xa wo kuma nan dugu, an da an bonoye, a ra kuma na wun kinaŋa, a kuma na sahan kinaŋa, a kuma na naburen kinaŋa, a kuma na semben kinaŋa, an ga an sagondi, an da an bonoye. Alla ti ken kamana maxa simma ken sireni de. I kamana ho a ka ha kaman junubu ŋa. Wala an ken sire he, moxo dambe suri. An sago ŋa maxa. Ken ŋure xoni ho an ka pamore ŋa da de, an tuɲaŋunde ŋa da de, an fasixaxu ŋa da de, Alla kute ŋa da de. Parce que an sagon su gemunte ŋa maxa. An ga taŋa ho ɲaana, Alla wa ɲaana kuteya. Maxa sima Alla ŋa de. Kina munda na ho ka ha junubu ɲi. Ibrahima, ke kama mundu honni mani, wurgintaxu, kallankaxu, nangare be su kamundi. A ti, ولهم عذاب مهين. Alla garu yangan xate wo kiɲene, himbe ga wa loxono. Alla konnen ta kalla darontaxu di abadan. A darontaxu ta toxo a kamma, hara kara halle, worna ko hamugay. Janka hulani yani kundu, ja ke ga ɲana hulani yani. Aw tarixun tirindini, se su ga ni Alla konne ɲime, yime, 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 ni sago ɲa ma go kalla. Haranda ya kara halle yayi, logontaxu ŋira mo bakay. Taxu ya mo bakay. Yes, ke aya sabuda. Alla dungonu ɲi kanna. Ɲi kanna. Ke sunna Alla faren butte mura. Maxa simma, o wo kuma na kahirunun dugu ti wunŋa, yo kuma na Alla warjaxen ɲiga, i wo an ken do Alla xananun gajana. I maxa simma ken ni xeeri de. Aya bane ŋutini, ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. Maxa simma Alla mungunten ŋutu, ŋundana ku gollenŋa de, ama mungay. بسم الله. ما كان الله Allahu taala ma ɲa ليذر المؤمنين nan ta wo tonŋundaanu ŋallini toxo على ما toxo kamma أنتم axa ga wo عليه kamma de. Na hay na xa toxo kundunŋa, aw ga ti آمنا، أحسب الناس أن يقولوا آمنا. O ga ti wo tonŋundi baane, i wo toxo kundunŋa. Ay, Alla da ken ko da aya gabe di, o maxa ken simma de. Nanti o ga ti wo tonŋundi baane, i wo toxono, o maxa ken simma de, ken ta ɲaana de. Jarabinu ɲa worni. حتى يميز الخبيث. Mi ga ra silaami bure ɲa fatanpanci. من الطيب. Bakka silaami sennen di. Munahaxen bugu, fasixin bugu, a to xalasi yemme, mumina. Ken ta ɲaana bada ma hinu ɲa gari. Hinu ɲa gari. Ina silaamaxun diga moxo, a ra joppe wa an ta ɲimene. O be ga ti o ni silaamin ŋa, daiman masibanu ɲa worni. A woyo ŋa na ri, an da sabatinte toxo, ke biren ŋa ɲamu xilisu ya. A ra ŋa na diga, ke biren ŋa ɲime. An ga ni himbe ken tunteni. Do seren na ke wari haqiren di, an na ke tu. Ke ra ken ta walle de. Biren su di hi, biren su di hi, biren su di hi. Himbe ga nda ri, siga nan toxo silamiya, siga nan toxo horeya. Bismillah. وما كان الله, baka Allahu Taala ma ɲa, kuda i nan kun ɲingindi, i muxunten kamma de, nan tan kun na kusara munahaxintu, na ɲi jarabi ummari, a ga na xalasi yimmentu, na ɲi jarabi ummari, ay. ولكن الله, Allahu Taala, Alla wo yemmen xa sugandini, i harundi, a ga ra ken xanu, a na ken tuyindi hi muxuntonŋa, koy ma ho lamin. Alla fa sallam, a ra ken tuyindi munahaxinun ŋa, na ɲi hari jarabi yumma ɲa. Aha. Ke biren ŋa, qaidan ŋa, Alla ga ra hoho ɲa annabi ɲimme do ke fare da mu'jiza yi. A ma ɲa muhaliya, a na ken me ɲa i walinun da karama yi. Alla ko musulmi ɲugoro kitene, Alla wo kun xa tuyindini munahaxinun da, a yi tuyindini munahaxinun ŋa, na ɲi hari jarabi mari, ken se wo Alla da. A seren ŋuna ŋa ni himbe, a be su watu. Bismillah. فآمنوا. Ke biren ŋa, xa dume tonŋunden ŋa, بالله, Alla baanaaxun ŋa, ورسله, a di faarun ŋa, وإن تؤمنوا, a ga nda tonŋundi, وتتقوا, a ga kanu nafiqaaxun ŋa, فلكم أجر, baraajen ŋo a ga danŋa ni, عظيم, ke xooren ŋa ni. ولا يحسبن الذين Yemmun na maxa gigi, يبخلون, kun ga xutunganaaxunu, بما, i hon ŋa, آتاهم الله, Allahu Taala ga ra ken kini i ya, من فضله, gilli fasanŋontaaxun ŋa, هو, i xutunganaaxu ke, خيرا, maxa ken simma xeeriya, لهم, i danŋa ni de. بل, a wara, هو, xutunganaaxun ŋa, شر, bone xoore, لهم, i danŋa ni. سيطوقون ما, wajibi i wo, aywa, xutungananu ku baxa gankaxunu, ما, ti hon ŋa, بخلوا, i ga xutunganaaxu, به, ti ken ŋa, يوم القيامة. Baxila wo hobure. Baxili, Alla da baxili mbexu. Kitiran xote. N ga na gongonden ko nan ka hay, o ra tu yere nanti a woro ke biren ŋa, fardan baxilaxun ɲa, kini mani jakka. I da jakka kinin bali, a wo do kini. Jakka kinin bali, gongonde be ga kamanen kane laxara, a ga ra kiɲa moxon ko da. Ke biren ŋa, baxila, awa himbe ga hiti, awa, fardan nafaxay, ken ɲambalaxu gongonden ta kendi. Xeeri be ga wadi, ken ɲantanda. Ila honnan siraxu, ar honnan buraxu, a wo no ɲi. Amma jakkan kinnen da kinin balaxu, ken piti honnan siraxu, ar honnan buraxu de. Ay. An ga ma jakkan kini, o nta ti nan da ti an honnan bure. An ga na jakkan kini, o nta ti nan honnan sire. Jakkan kini halle an go himbe ɲaana. Ma himbe ga wa maxa an ta jakkan baka, an go himbe ɲaana, keni honnan siraxu ndo honnan buraxu. Silamaxun di jakkan xonni an tigayen tariya, da sorona halliya. Ken an tigayen tariya. Ken ni hoye, Alla da farlandi. Soxo hondi, mara hondi, a ro juban nuxuru hondi. Ken kinin balaxu, Alla haygada ken ɲa pexu ke ya. Ti jakka kinin bali na maxa simma, jakka kinin balaxun ni xeeriya de. Ti bone xoore ɲa ni. Mani bone ndambe ni. An ga bara himbe jakkan kini laxara kota, i wa ɲaana baxan ŋa. Na melekan xannen ŋa. Baxa, maxa simma ti haten baxa ɲa ni, walma awa an na ke amundi, maxa ɲeten baxa ɲa ni de, ken pe de. Alla faren da baxa ke wure ko la, sallallahu alaihi wasallam. يمثل مال مانع الزكاة بشجاع أقرع له زبيبتان يأخذ بلهمزتيه ويقول: أنا كنزك، أنا مالك. A ti baxandanbe be ga ni, i wa naabure be a ga bara jakkan kinni, i wa ɲaana samaxe ɲa yi na meleke xannen ŋa. Samaxe be ga ni, toxe moxo buru maxa, ma yonkolan nan Qur'ana tele muga yonkolandi. A xoxo moxo buru ma linxonu pili o bakay, komi gamma linxonu pili o ɲaana moxo be de, a wa ɲaana kundu. A na meleke jakka kinin balin xannen ŋa. A wo toxa purti purti ni laxanta tun piliya. A wo sehena da. A wo tini an ga min ketu. An ga ra himbe ka huma me nan bara Alla xallen bakare de, n ke yani ke ŋa. Sama ke ɲi me melege seren xanne ŋa ken bane. Ken ŋa se kan tahiya. Sama ke nan sehanda ken bane, ken ŋa se kan tahiya. A da xinen xoni ken tuyindini. Laxara sama ken da ɲanto, a do duna xalen tabana. Laxara sama ken ŋa ndan xini tabane. Ma ɲanto ŋa ndan an bunu tabane. Taɲere xaxo. Taɲere xaxo a baxanta ɲimene. An da ɲanto ŋo sere be xonni, an ŋa tu a wutine toxe be ga way. Sama ken ga ra sere xiɲa ɲondi, a ga toxo yi ma a ga giri, toxe be ga way an ŋa tu. Nanti an nan toxo kunu ŋa taɲere xaxo. Sere nan kanu ke ŋure de. Sere nan kanu ke ŋure. Alla ga na hunde be kina, an da jakambuwa. A jakambu ni de. Jakambu ni de. Bal Hussein tan. Ide araboni gundu. Aya bani ŋorni. Awa be ŋuti maniya, يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم هكذا ken ŋorni kani. Bismillah. ولله ميراث السماوات. Ke birinŋa, ke na xomi a ga ra digame be ko, ken dalle ɲa hayke. Yani, jakka kinin bala ko manantay sa, kutungana ko manantay. Alla ra kinanga, allungu Alla ra na kinanga. A ga tanna honne be bugari moxo be, ke ɲa kundunga. An ga to an ta toxo, yara ŋo kalla na toxo. An ga nda kara, an ŋo ti lemun ni xiye ŋutu. Kun ga nda kara, kisibaru ni xiye ŋutu. O na toxo kundu ɲime sa. An toxo an bor la xenga. O na ya kundu ɲime. Nga be sorni kara de. O nda kara ko honi. Donc, ke ni Alla ho, Alla ni ke wutana. Ke ni an toxono. Ken bale hungumu mani meni. I ga kara ho ga ma ware. Hungumu mani mani i kare halal na wurenga bono. O nga bay. O na ɲa a ga lo da moxo be a toxo bor la xenga diga na ma duna ga giri. Ngo su ga na kara ɲa na ga mo. Alla ya toxo alwaris. En dalle mani Alla ya yi. A ra kinanga tanni ku. A ra kinanga, awa, tanni xallen bugadi. Ken da xallen bugadi. Ken bala an ga nta yere ko nan xeyen ŋutu. Alla ni mu'ti, a ya ni waris. A ra kinanga, awa, tla xara wutu nan balle. A tanna kiɲari kusa wura i nan tuga. Zabara sugananti, وما المال والأهلون إلا ودائع، ولا بد يوما أن ترد الودائع. Nabure, lemu, a ma ɲa ho ma xareha. Xareha ngoni koto ga wo sagini kamanga de. Bismillah. ولله. A di kan badun xiyen ŋo Alla dangani, a ro ŋuɲen xiyen ŋo Alla dangani. والله. Allahu taala. خبير. Tuwana ɲani. بما. I ho ŋa تعملون. O ken gollini, a yani yingana ŋa. A ga tanna ro laxe be, an ga waro nayi, Allah khabir. An ga nta ro nayi, Allah khabir. Bismillah. لقد سمع الله. Allah wa sallallahu alaihi wasallam. A ra wo Yahudiyanu ɲamari ti lo silamaxun di, in salli, i na jakka kini. Aywa, ken ŋa bono, an ga mu i na Allah sumu. Yahudiyan xirisu ɲi no, Huyay bun Akhtabi, Ka'ab bun Lashrafi, Fanhasa bun A, i ti Abubakari, a ke biren ŋa ɲa golle ŋa sa de. Allah fare na ŋuɲa wara ni ke koni ti yaho. Aywa, Allah to koni su. Ke bira honda Allah maxa. O ko ani hungumu ŋa. Ken ta Qur'an kama honda ya maxa moy no koni su mu de. I da ke wa ko Allah faren parunda. Konde Allah maxa moy no koni su. Yahudiya, komo buru. Allah ni jaabi. Ti wallahi, Allahu Taala mugi. قول الذين Yemmun digamen ŋa. قالوا Kun ga ti إن الله Allahu Taala فقير hatagi honye, hatagi yemme ɲa ni. ونحن I kun ŋa. أغنياء. I kun ɲa ni bannanun ŋa. Kirangen digamen, Alla ra mugu de. سنكتب ما Alla ra mugu. Ti wajibi wona hon saha. قالوا. I ga ra ken ko, o ti malikanu na ke digamen saha i go, i ga pundi. وقتلهم O na i karinden xa saha kappaye. الأنبياء Annabi ɲimmun ŋa. بغير حق. Ti tonŋun tana i kun ma ɲa wo. A di kun na xa bungu jine sine. Xa bari dungante ŋo tay, alli da, o gen xa na kapay. ونقول O na ti, ذوقوا ya an kun nan temi, عذاب الحريق. Yangan xatayen ŋa, ذلك dange yangan xataye, بما a sabu ɲa ni ho ŋa, قدمت أيديكم i kittun ga ra ken kanda, وأن الله an na to Allahu Taala, ليس Alla ma ɲa, بظلام i tuɲongunde tunka ya, للعبيد. للعبيد, i komun na de. الذين I saguntaxu ɲi. An ga ra saguntaxu ɲi Alla yi baane, ma an da ɲa faaren ŋa baane, Alla wa an jaabini. Allah subhanahu wa ta'ala, a ra ke digaame ko, hinne digaame ɲa ni. Na ɲanka, na gemu ti adamarenmun pakaren ŋa, ken digaame ɲa ni. A na koni kundu. Alla hiti korinde, Alla ga tini an ke nda n sumu. N ga na tugana n ho kapay. N ga n xallen tugana n ho kahay. Kin Alla yanqa na gemu ti an pakaren ŋa. Mani li hungumen da n sumu. Mani la ra dina ken, an ga na tugana n ho kapay. Idi moxo be ga landa, a ra ken kanda. An ga wa munda na awa, an pune ŋari moxo be yanqaye ndo maxa yanqaye, a yinme ɲa ken moxo di. Alla ra n xanu na maxa yanqanda a ri tunkaxu ndi kallankaxu, a be ga ra kinaŋa tanni sumu. An nan xana famu kunduŋa. N xa sondon bure daiman, a ken na hon banbure ɲa famu. Hon ta maxa, hon da ya maxa, ma ti no kun su. Ken xullen bitiya, ho xa nta maxa. An ŋundi Alla ni banna, ken ni manna maxa. وأن الله ليس بظلام للعبيد. Alla hiti tuɲangunde tunga i komunda. An ga na famu, famu, an wa ti Alla hiti, awa, a tuɲangunda ɲaŋi tonŋun. Aha, Alla hiti tuɲangunda ɲaŋi komunda. Nxa a honne xoni ɲaana. Ay kempe. Aram xannen koni moxo, a koni moxo sire ɲaani ke. Nanta an ta ho gabe a ɲaana, a honne ɲaana, ay kempe. Parce que ke xaja moxo, keni dambinde ɲi, xempange ɲi be. هذا السياق للنسبة لا للمبالغة. Koy tamaro gagana anti tamaru. Garante, garante anti kazabu. Na dambi kata honga. Kiyeni. Kempange ɲen wasini kempe. Ibn Maliki a sarfunda ke koni. ومع فاعل وفعال فعل في النسب أغنى من الياء قبل. فاعل وزني، فعل وزني، فعال. N ga na fa'ali bane, an ta kiɲene ya illa di. Bismillah. الذين A ti yemmu benu, قالوا kun ga ti Mahamadu Lamini dangani, إن الله Allahu Taala, عهد a ra lahidu ɲa kato ko Tawreta di. ألا نؤمن Ti o maxa tonŋundi برسول hare su dangani, حتى i ma ken يأتينا fare gandari o kuya, بقربان ti awa tinto hoya, تأكله yimbe النار. Na ken ɲiga. قل. Ibrahim ni gara ken koni, a xa ni ko Yahudiyanu ɲeni. I ti Alla faren da an ken to kun Islamiya. I ti Harun da hina, Alla yimeni korintenŋa. I ti o ran pare mugu, a wo ku Tawretan di, sere be ga mare ti tinto ho yimbe na yiga, o maxa tonŋundi ken da. Tinto ho ni maniya, gannindi, na hon tonŋunda garen koy, an ŋotini ke hay ke Alla nda kinanŋa. A ɲa sugoye wo, a ɲa jaxeye wo, a ɲa naye wo, a ɲa ɲogome wo, an ga ro himbe an ŋo ke ɲaana. Tonŋu ŋa nda yi, yimbe ŋo baka kamundi be su jondi. A warni ho ke wutu a ra wo segene, walma wa bini. A warni kane, adama de mun pili, إذ قربا قربانا. I ti, a wo Tawreta di, ti hare be ndare, o ku ya tini hare, a tanna ke me ɲa. Yimbe ŋa na bugu kamundi waxati be, awa na bi mana sege tay, ke bire ŋa tona tonŋundi. Naam, tonŋu ɲa na wadi. Ŋa digamen kuten ŋono de. إلا في المسيح ومحمد. Ma ganta Isa a do Muhammadu. Kun xoni ga ndari. Ke bire ŋa xa tonŋundi tu kun ŋa. Sikanta kun xallen di. Seranta kun xallen gare kutu. Do Yahudiyan jukundi ke daiman at-taslikh. Aha, na ho kutu baka, masala ŋa na kuten toxono. Na ho kutu baka masala ŋa na kuten toxono. A sante ŋa de, xa maxa tonŋundi sere da ma ganta himbe ganda tinto ho kini yimbe na bi. Nxa a kanini maniya ma ganta Isa a do Muhammadu, kisino ni mangi maxa. Yo, an ga na bane ŋo, an ga ma ke ko xa, an digamen su koni. Wa Yahudiyan jukundi ke, wa tuwana buren su jukundi ke. Ho ga koni Yahudiyanun da, a yiran kampe ŋo xirini islaminun tuwana burun kamma. Yo, dare ŋutunu ta, himbe go yi concerné ne, ken bane konni. Na ɲaŋana digara kane, i xalle ke a xose ŋono. Allah no gisindi torama. Bismillah. قل. An wotuni dangani. قد جاءكم رسل. Aywa, a gara ken be ko hare gaberi an kunŋa. من قبلي. Nke Muhammadu Lamini kane. بالبينات. A do dalli banganten gabelli. وبالذي. A do ho ɲimmeri. قلتم. A gara ken ko, komi Zakariya, komi Yahya. فلم. Nxa ke su ka humande mani sabuda. قتلتموهم. A gara kun kari. إن كنتم. A ga nda ɲi. صادقين. Tonŋundoya, nan tan ŋo do kitabun batte. Aywa, ho gabe xaro ke melli de. A ga bara bane hede, ma gari karime. Ke bire ŋa, an kun tonŋun na mina, nanti oro kitaben digamen batte. Awo mina. Bismillah. فإن كذبوك. Ya Rasulullah, inda an garankutu. فقد كذب. I da hare gabe garankutu, من قبلك, an ke Mawla mini kane. جاءوا. Kun paruri, بالبينات, ti dalli bangantonŋa, والزبر, i do gapulli, والكتاب, i do kitabulli, المنير, kun banganten ga ni, Tawretanu, Injilinu. Ke bire ŋa Allah fara an butte mura. I xannun xotaxu, a ma joppa ŋa de. Ku ga sabari moxo be, an ŋo sabarini ke moxo di. Bismillah. كل نفس. Ɲonki wo ɲonki. ذائقة الموت. Kallen te manani ke ɲonki ya de. وإنما توفون. Annama i wo ɲonkinun wi fugundini, أجوركم, kinwureni, wi kenceneni, timmandi i barajunŋa. يوم القيامة. Sigen kotanŋa. فمن. Ɲonki so kalla. Ɲonki ɲaw kalla. A to hate ɲaw kalla. Aha. Ŋa ti Arabu ŋa ti ɲonki. Ŋa ti kompe kene yere. Ɲonki mani wo yere. Wo de yimme ɲe, yimme so kalla. Mais ruh, keni ɲonki. Arabu ŋa ti nafs, qatlu nafs. Arabu yimme ɲa keli nafs. Ɲa di la Arabu ta do ya nafsi, ya nafsi. Woti mani no, woti do ɲimme, ɲimme, ɲimme. Wa sere yimme ɲa nafsi. Arabu kanne ni. Qatlu nafs na yimme gari. Kibira yimme wo yimme gani, a so kallente mu. Amma ɲonki ɲimme, ɲonki ɲani himbe ga wo hatin sigindini, na saxundi, na taxundi, na girindi, na terendi, na sehendi, na mugundi, na ŋarindi, na dullundi, na yigandi, ken ɲa toxoni ɲonki. Ruh, ken toxoni ruh. Ke biren ŋa, ken nta kalla de. Yimme su kalla, nxa ɲonki ɲimme nta kalla de. Be su n bana ken di, kahiri ɲonki do silami ɲonki, kutanan do mumina, xalasi yemmen do fasixi, ɲonki nta kalla, yimme ɲa n kalla. Ɲonkin karanbalaxu ɲa sabuni, ɲonkin bugu halle yimmen di, bo ke biren ŋa a na ga mundi, a kama ŋa nde xeeri dunkeyi, yonki ke wo nemeni, a na xeeri, an de bone dunkeyi, yonki ke wo toreni. Ko wure ɲonki nta kalla de, ɲonki ŋo bakka hate ɲa di. A ro noqu be ga n xaba Alla maxa, a wono. Laxaran kota xari, Alla wo hatu ku tagana, a worona di. A ro noqu be ga n xaba xari, a ri hate ke worano. Ke biren ŋa, an na tu yimme wo yimme ga wono, hatiye hate ga wono, aw kallente munu de. Xa ŋa ba. Ruhu ɲa ni ɲonki. Ke biren ŋa o ke moxo di. Bismillah. فمن A di yemmen be. زحزح I ga nda ke ligana latondi. عن النار Baka yimben ŋa laxara kota. وأدخل الجنة I ga na rondi arjanna. فقد فاز Ken yimmi da taqe kita. وما الحياة Ken da taqe kita de. Ken da taqe kita. Arna ke ɲo da. Ma kallen koni, kini horobani. An gari kono an di gana. Laxara kota be so kapami, nan kallen kuten ci na timanten kina. O ken kota sa an ga na lato yimben ŋa. Na lo arjanna, an da taqe kita. Bane ke koni, le haraga ma ken koni, ken wase. Arno kusindi ken ŋa. Bismillah. وما الحياة A di ŋarintaxu ma ɲa. الدنيا Ken deppe ga ni. إلا متاع الغرور Ta marasanden daxamen baane. A ɲeme. Ke be ŋa duna koni ŋarintaxu ke. Ken bita har baane. Aw komi i nda nigi na lalunŋu. Ŋa ti lemine nda. Diga jin ka sotni ŋo bonbon kinanga. A na xusa wuru digana. An da ri mi a mugunu bonbon binga. هذا متاع الغرور. A ra marasa, o na lalunŋo tiginga. A di duna ŋarintaxu ni ke moxo ɲi. Komi xenxente, an ga na kuyi. An xenxe, an kuyi noxondi, moxo be ga landa, an da an du wari ken su ka humanten di. An na ɲaxali xonxo ke di. An ga na giri, an ga na an du wari, jange di moxo ke ya di. Aramani suranda. Arbani. Ke biren ŋa ken ni متاع الغرور. Duna ke moxo ya di. Sere na wujune sine kita. An sagon su ka humanten nan xebo an ŋa. Aywa. Kallen ga na ri ga, a wo ɲiminandi de. Ya sawoni, duna ɲa mo a wo ɲimini, an ga ma ɲimandi, a wo ɲiminandi. A na ɲimandi, ken ni an sagonu kuna ɲime, nan toxo taxunu. An na ɲimandi, an diga na toxo a su an maxa. A go kunnu yani, Alla ti i ke komo suru, an ta kun kuyi baka. O ga kalla, ke biren ŋa, o ga na diga no ŋa, no ŋa nta ɲimine, ke biren i ke komo suru kallen ŋa lana non. Komo sire ga ra ho kita duna di yere, ay Alla de, ken bita muso yi de. Parce que kahiri ŋo ke men kitana, fasiki ŋa kitana, sere bure ŋa men kitana. An da ɲa kini kuye, ken da xa sumbana. Kulla ga ra kuye ni kuye. Islami lo ho su kitana duna di. Nga Alla ti, ke man kuye bagadi. Ke men ŋo kahirun maxa, ma honi maxa yime himbe an xotan xalle ke. Daiman Alla ga na duna koni, a koni ke moxo ya di. Imam Shafi radiyallahu anhu a ti, إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا. نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Imam Shafi radiyallahu anhu a ti, komu ɲi gonu Alla maxa, a ti kun gotonten ni de. A ti mani sabare ga goto, i da duna yaxun kutu. Parce que duna, Alla dunkunu go duna misali ni, ti yaxarin xase dabari bure. Hayzabuni ilkin. Yaxarin xase be dabarin bure ŋa ni. Alla dunkonu ŋo duna ma kutu na ke moxo ɲa de. An da yaxare wutu, an xasa mamay. An ga tu ken xoni ga na ti na here ɲa xoni, ken ŋo i ga be tu nan tanga de. Wa duna ni kuɲe. Duna xasinne a di kaman kurumba. An gi ŋa na ari, an gi ŋa simana joppe lenkiya. Awa ŋa na himbe ɲaŋa an ta tu. A ti ke ɲa sabuni, kunda duna yaxun kutu. I kanu fitina ŋa. I hayindi duna di na hayi ti haxere ŋa i ra tu, nanti yere. Yere ti, taxura ti yere. Parce que yaxo ko tasu a karani. Ko tasu a fati. Saxo ŋo sallini ke, turo ŋo sallini ke, lajiri ŋo sallini ke, ko tasu a karani, ko ta, i ra tu yere ti taxura. I ra ken tu. Ke sabu i ra mani ɲa, i kunda duna xoni jaate ke ta, hanŋe ɲani, o na kutana. Noron kutiye, i kunti hanŋe ɲani ke ta, o na kutana. Ke biren ŋa, manni a huren ŋa, golli sire. Noron kutiye, a hanŋen kuta ho sire, ken ni golli sire. N bala ŋo toxo a di de. La budda ma ŋa ra hanŋen kuta, ken wori la budda mo ga kara. Kime nan kisi kallen palle, nan kata awa halle, walli halle sire, n da toxo jigadi, ken ni golli sire. Honsu wire me munda ma duna. Duna buren tire me ŋa de. A bale. Honsu wire me laxiya munda ma duna. No are men da laxiya na abada. Bismillah. لتبلون. A ti wallahi mi ga ra xa jarabi. في أموالكم. Axa naburun di. وأنفسكم. Axa yimmenu di. ولتسمعن أذى. Ma axa ga ra toora gabe mugu. من الذين. Yimmun ŋa. أوتوا الكتاب. I ra kitaaben kini kun ŋa. من قبلكم. Axa kaane Yahudu a do Nasara. وأذى. Ma axa ga ra toora gabe mugu. من الذين. Yimmun xa yi. أشركوا. Kun ga hilla kahi. Aha, kiyan. Allah kuna kan ni ɲeni. Ma ga jarabi axa naburun di. Naburen bonu. An ŋo jaka mugun nan talanda. Ma ga jarabi axa yimmenu di. Allah mbatti. Giran nan salli. Sumu. Aywa. Diga xeeri ɲaŋaranun ŋa. Diga batiranun ŋa. Balawunun ŋorni. Nta ɲeni ŋa ta. Nkiti ɲeni ŋa ta. Ɲaxi ɲena ŋa ta. An duro nta toxo de. Problème ŋa da an batte an naburen di, a wa da an batte an ɲime haten di. Allah ti ma ga ɲa. Wa ma ɲime de. Yahudun do Nasara, a do kafirinu, islaminu, i wo da xa batte. I na xa toro no a ti nenen ŋa, hoho. O hay lenki dunari, hoho ga nda ɲa, islaminu ɲeni. Hoho ga nda ɲa, islaminu ko a na ke konni. Hoho ga nda ɲa, i yani. Hi kurumba hede. Daiman i no torona, an ga tan islamiya. Bo Allah ti ma ken ga ɲa, an ŋa tangu ke laxe walla. Ar ke walle wa. Na ɲin koni an islamin ŋa. Kebire an do ken kayinde wo me, an do ken bexunde wo me, an do ken, an do ken sohande wo me. I ya ntarni hokoni himbe ga nan taro lungu mine. Ay, i ntarna ntiga abadan, haranga nda makiniya, an tar bane soro. Sere ŋo di yimme ŋa, go sere be yaxala, i wo kahirunun xanuyen xobono ti goren ŋa. I wi xanuyen xobono ti kuyen ŋa. An ŋo da ɲimme ŋa. An na Qur'ana wutuna hay, an ga ni islamin koni, Allah ti ma ga ɲa, ma ga ra mugu, i wa xa kana, ma ga ra mugu, i wa xa bote burunu, ma ga ra mugu, i wa xa torno. An ga na tango hi hoy go ɲaana ke laxe ŋore, ke lo ɲaana wa, Allah ti ma ke ɲa ga ɲa. Ke bire ŋa tilenŋuta, islamin koni himbe ga na tilenŋuta. An nan sabari. Bismillah. وإن تصبروا. Axa na sabari ko koninto maxa. وتتقوا. Axa kanu Allah yi na ɲa komi Allah ga taxa na ɲa moxo be. فإن ذلك. An na tu nan sabari nan kanu Allah yi. من عزم الأمور. Ke ɲa ni hin sobe ŋa de, sobe su ga wono ke baane ya ni. A kuten su sangi. An ga tanga ho ɲaana di himbe ga di sabari ŋa, a ro na ɲeɲa moxo sirendi ya an sangana. A sobe ni ke baane. Bismillah. وإذ. Ya Rasulullah, an ken na biren simma. أخذ الله. Allahu Taala ga rigandi. ميثاق الذين. Yemmun lahidu xoten ŋa. أوتوا الكتاب. I ga kitaabin kini kun ŋa Tawreta di. Lahidun bi ga kini ken pay. I ra himbe koni. Ay. Himbe ga kida a hage. لتبيننه. Ke ya sabuni, Alla ga ti masibanu ku goni ɲaana, o n sabari, o n kanu Alla yi. Mo ke ya sabuni, an na gamuni Alla dunkonu, an ni ku ɲa wali kundun ŋa. Parce que Alla ra ko ya aya ke limanankaxun ta ko man ɲeni sabari ŋa a do Alla n kanne. An ke na Alla xanu yan xiri, an ke sabarinte he Alla kitun kamma, ay, ken xoni ti digan parampare de. تدعى مذهب الهوى ثم تشكو، أين دعواك في الهوى يا معنى؟ لو وجدناك صابرا لبلانا لأعطيناك كل ما تتمنى. Alla dunkonun ti, an ke ŋo Alla xanuyen xilli, ken palle himbe nda an ken kitana ngiri Alla yi, an na giri moxon konne ŋa. An ŋen ta ŋo Alla munda ke biren ŋa, o na ken tono xa moxo, ya mu'anna, ya du tampana ke. Moxon konnen do buguran do lora, an kamana du tampindi, Alla xa ti wa ɲaana, a na ɲaana de. Sabari tan. O ga na ɲi sabara na yi, o balawunda, an ga ho na tana, duna do laxara wa kinna. Ba Alla ga na watten ko, a wa saharen konni. Ŋo ke wateri tini, a saharen ni ke. Sabari, an nan kanu Alla yi. Bismillah. لتبيننه. O ti lahidu be wuti dangani kinni ke yi. O ti dangani maxa ga ra a bangandi. للناس. Serunda, kitabi maxa ga ra a bangandi serunda. ولا تكتمونه. A ga nta mugundini. فنبذوه. O ra ke ya kida, ke ya ni lahidu ŋa. I ra ke lahidu sere. وراء ظهورهم. I halle maxa. واشتروا ثمنا. I ra jonko harawo, به, ti ga lahidu haragaren ŋa, قليلا, hari ken gabe he, duna. فبئس ما. A ti hon bono. يشترون. I ga ra ken parawo. لا يحسبن الذين. Yemmun na maxa gigi, يفرحون, kun yemmu ga ɲaxalini, بما, ti hon ŋa. أتوا. Alla ga ra ken kini ya, walma أتوا, i me go ken ɲaana. ويحبون. I wa xanu. أن يحمدوا. I ni tiga. بما لم يفعلوا. I ga nta ken gollini, ke biren ŋa, kun na maxa ɲaxalini. فلا تحسبنهم. Ko himmini ko ke golle bure ɲaana na hokkoninte mugondi, na yamariyen soxi. I wa munda xa serun ni tiga ti hoyi ga ma ke be ɲa, ti kun na maxa ɲaxali ti ke golle, ken golle bure ɲi. Alla fare maxa kun kamanu simma. بمفازة. Ti wo kisiye gunne di de. من العذاب. Yanga ŋa te ŋa de, kuma kisi. ولهم عذاب. Yanga ŋa te wo i dangani, أليم, ken torantenni. ولله ملك السماوات. Kammu maranden ŋo Alla dangani. والأرض. A ro ŋuɲen maranden ŋa da, a wi sago ɲaana, kammun do ŋuɲen di, moxo be ga nda lunŋa da. والله. Aha, bosindanan tay, futu futundanan tay. Allahu taala. قدير. Lani ya na ɲani. على كل شيء. Su kamma. Adama ho lamini ɲa harenŋa, na haso be su ya. Amma bugu Bani Israila ri, an pasu Musa yi a Qur'ana, an pasu a ta. Ke Tawreta xa na yi. Alla honi kamunŋa, a ya honi ŋuɲenŋa. Bismillah. إن لآيات. Anna tu ka hi game mo. في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل. Allah subhanahu wa ta'ala. Ti kamun do ŋuɲeni Alla wa sago ɲaana di. Wa kay hi gabe wono kamun do ŋuɲen di. An ga na haytan pakarenŋa, mo Alla lani yen tunu, ŋa baane na gon tunu. A hiddanta no wutu yere ni jate. Serenŋa taxa sikkendi. Alla wo tuyini tay. Parce que Alla tuyini ti ayanu ku ya yi. Alla tuyini ti ayanu ku ya yi. A taga wono ku. A kallankaxu. Alla ni ye, a baane naxu. A xirantonŋa tunu ti Alla taga wono ku ya yi. A ti kahi gabe wo kammun di a do ŋuɲen di. A yugo ni mani, sane ŋa ndo kammuɲe naxa, an ke na haya mani. Kiye ŋa ndo kammuɲe naxa, xaso ŋa ndo kammuɲe naxa, tabulle ŋa ndo kammuɲe naxa, kuni kaba ko ŋa de. Ŋuɲen pay, hanŋe ŋa ŋuɲe ke di, gidu ŋa di, waralaxu ŋa di, yittu ŋa di, funti honu ŋa di, ko ŋarinto be ga wa di, kampi hondo, jimmanpo ndo, digammanpo ndo, sellammanpo, kaba ko ɲan de. An ga na funti honun pay. A ɲaxen ŋa ra gunnen di, yitte ro yitte toxon nta bana, i darun nta bana, i hatun nta bana. Soken pay ŋuɲen di, a gabe horo horo nta bana. Ŋa na kampi honun pay, himbe go kampini, himbe go terni tanga horo horo nta bana. I su xa na ji bane ɲamini. I su xa na dari bane ɲa yigana. I senundeŋo ŋuɲe bane ɲa kamma. Ji bane ɲa na su minindi. Ɲimun koloɲe conteŋo me di. Lemun nta bana, darun nta bana, hoyinun nta bana. Dabanun pay, adamaremun pay. Wa hakaranten ŋa tunu. Ku tagandana lani ŋu kenda de. A timmante. Wa a bane yani, hillo gandey, i me soxen hoy godi. Hankanun pilli ndarni gem honsu di. Bismillah. واختلاف الليل. Kayi gabe ŋo wuron soxiyen ni. والنهار. A ro kiyen soxiye, kiyen xullen ni, wuron binnen ni, i wo digana na me ke worni, ke wora, bire ɲugonu ŋa kena gilo, bire ɲugonu ŋa kena dehu. A xarante ŋa tunu ke ɲaŋundana, laniye ŋa da de, wa bane ani hillo gande ke bire da me soxi. Bismillah. يا أولي الألباب. Hakare siren dun konu. A ti tagumancen ŋo tuyini gudi Allah hinunga kodangani hakare sire dun konu. الذين. Hakare sire dun konu. Allah ganda ko daimu. A ti tuwanunda. Hakare sire dun konunda. Hakarantunda. وكأين من آية يمرون عليها وهم عنها غافلون. An ken ko kane. Ayanu mani me, mani, a go Allah koyini serenga, a go Allah tuyindi, a go seren tuyindi Allah. Nga hakaran bali nu dangine, hari hakaren tadi. Inta tu ken hoy me. Himbe go kayine, i maxa ken ko mane ni me yonkola sere, ken ko mane xawi ni mai. Ken ɲan ka ko ntasu. Ayanu mani meni wo dangine, وهم عنها غافلون. I mungunde ɲimini. Bismillah. الذين. A ti hakare sire dun kono, kuɲen na hinete, kunni koyi, ma Allah ganda hon kono, ntanto xa bitendi de. Kunni yemmu ɲeyi. يذكرون الله Taala hinkoni, قياما i sigintenga, وقعودا i na taxuntanpinko, وعلى جنوبهم. I na saxuntanpinko, yani, walla hala sudi, i katu dangen kempa, Allah hinkonni ɲani nenen kamma. Kun konum pakaren xoreni. Nan toxo ke ɲana, an sondomen ŋo norono. An sondomen ŋa noro, an ɲaxe ŋa na saxo hohoya, an ŋo Allah laniyen tunu kendi, an ŋa ba naxun tunu kendi. Zikiri ɲa wo ɲana sabuyi, ko min go ke xeye kitana. وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد. Ho su gono, Allah bane naxun ŋo tuyinadi. Nga an na ken tunu kamma wo, zikirin dumaye nenen kamma. Ken kiye ɲeni ken. An ga ne ken ɲana, an sondomen ŋo norona wo Qur'ana. Ken ga Qur'ana noro bane, ke biren ŋa ɲime. An na Allah tu hon su di. Bismillah. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. An kiɲa timmantenni, Allah ni en timmantenni. Senna o ŋa ndangani. فقنا Wa ɲagana an no ku tanga. عذاب النار. Wa yimbe ɲanga ngatayenga. ربنا. Wani hakira sire dun konu. Wotini yawo kama. إنك An ke Allah. من إنك yemme be. تدخل النار. An ga na ke londi yimben ni. فقد أخزيته. An da wo dumena di. Allah an da ken kamani ɲagundi de, an da ken logo de. وما من أنصار Demandana ma ɲa. للظالمين. An no kusini ken Allah. ربنا Wotini yawo kama. إننا Aw awa. إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن Kini koy maholamin adi Qur'ana. Ke a na gangundi xannenga, آمنوا a wotini xa tonŋundi, بربكم xa kamanga, فآمنا. Saga tonŋundi. ربنا Ya o kama. فاغفر ذنوبنا An na o dangane o junubununga. وكفر سيئاتنا An na o golli burun suturi o dangane. وتوفنا An na o ɲonkinun liga. مع الأبرار. Allah komo surunga. Battanu. ربنا Ya o kama. وآتنا ما Wa ɲaagana an na hon kinoya. وعدتنا. An ga ra ken ɲinan kinoya. على رسلك. An parun silaken kamma. Yani an parun nenen kamma. ولا تخزنا. Wa ɲaagana an na moxo ku yagundi. يوم القيامة. Sigen kotanga. إنك. An ke Alla. لا تخلف. An ɲa nta awa lahidun soxini de. Nta ɲinan soxini de. Wakin Alla ko musu. Ku benu ngan hakira sira dun kono, kini la halanga haygara sero dangani. Alla hin konni, i siginte, i taxunte, i saxunte. Daiman Alla hin konni ɲeni kambar sarenga. Kini tagumance sire, tagumance sire. A go sere suyi, hakire xoren tagumance ɲini, hakire suren tagumance ɲini. Hakirante, daiman a ra keɲeni Alla hin konnen killenŋa. Ken ɲa sabu yi, aw sonne men surondini. Ke kabani an ta kawani duyi, aw Alla ɲaagana yahayenŋa, aw Alla ɲaagana suturanŋa, aw Alla ɲaagana xafariyenŋa. Aw Alla ɲaagana arjanna yi, na Alla ɲaaga in kisi yimbenŋa. Alla ɲaaga yi, laxara kisiyen da, ken kan hakira siren tagumancenŋa. Bal o su natiya, o na Alla ɲaagana mani duna, an na kiɲinda, an nin kisindi ke yi, an na kiɲinda, an nin kisindi ke yi. An ga na tammu koni, an ga ɲi na su duna xallen baane. Laxara xallen ga nta di, hakira ma timme. Hakira ma timme. Alla ga ra ho ho ɲa sere da, a ga kempe duna yi, amma hari baane kita. Sere ga kumi ho ho ya, laxara an ga ra kita, hawo ma bonanda. Mira ho timmante, an na Alla ɲaaga duna xeeri, a do laxara xeeri. Ina hakira timmantaxundu. اللهم صل على محمد. An ga na ayanu ko hay, a ga da hakira sirun do a wunu benu koni, ربنا، ربنا، ربنا, ta karagwani. Kini laxaru xase ɲi, nan du loxondi. Kinga koni nde Alla ɲaagana, laxaru xase nan gaba. I du loxoye nan gaba, i du a wunundi. On xa yere, a tuyi xa Alla dunkonu maxa Jafara wa kono, Jafara Sadiqo. Aywa, sere be an ga nde Alla ɲaagana, duwawu jaabiye, an new sabu ɲugoni, an na ko ta karago, ربنا، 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 ربنا, ta karago. Himbe ga wa maxa na mundu Alla yi, an na Alla ɲaaga yi. A na kinanga ma nan kisinda yi. Ti sere be ga na ke ɲa, Alla wa n duwawu jaabi. Na ko ta karago, na muradu mundu Alla maxa. Xeeri mundu ye, walma bone kisiye. Anta ربنا، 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 ربنا. An na ke ɲinda, walma an nin kisindi ke. Alla wo ke ɲaananda, kisiye gandi Alla wa n kisinda. Jafar wa koni, Jafar Sadiq radiyallahu anhu. I ti Jafar an gende ke dallen bugu mina. Ar aya ke koni. Jinda dallen bugu yeda. Aw gilli Alla komo suru i wurun na hilanga. I wo ke ayanu xarana, إن في خلق السماوات ke. Katta sora lagar inda wundi xonxondi. Sere be ga nda dume ken kamma, an ga nda wundi xonxondi, an ga wo ko ayanu xarana. Ayanu ku go himbe konni, Alla wa ɲaananda. An wo ɲaana zikiri konnana ŋa, an siginte, an taxunte, an saxunte. Duwawunu ku ga ra himbe mundu Alla maxa, kisiye, a ro kiteye, Alla wa ɲaananda. Wuron su sikken barajen xa hana, Alla wa kinna. إن في خلق السماوات, daga sora ke. An ga na wundi baane na batu. Bismillah. فاستجاب ربهم. I kaman jaabindi. لهم. I danŋa ni. أني. Aha, i kaman jaabindi. Rabbi ga ɲa kundu, Alla ɲa ga kundu. I kaman jaabindi i danŋa ni. I duwawun ŋa. أني, a ti n ke Alla. لا أضيع. N ke nta yebendini. عمل عامل. Gollana golle ya. منكم. An kundi. من ذكر. Awa, i sere be go kundu. An ga na kebe ɲa Alla ti. Awa, i nta n duwawu, awa, i nta n golle ɲebene, golle ɲa na yugo yi wa. أو أنثى. Yaxare wa. بعضكم. Yugo do yaxare. من بعض. Awa, ku me di. فالذين. Tawkid. Alla ga ti xara ke ɲa, awa do yugo, awa do yaxare. Xara ke toxono, awa do yugo, awa do yaxare. Ko sire be nda ko, himbe ga nda ɲa, awa do yugo, awa do yaxare. Yugo maxa ti, ken yaxaru ɲa xalle, silamaxun gollen di. Yaxare maxa ti, ken yugo ɲa xalle. Alla wa tini silaminu ɲa ra xara ke ɲa, xara ke toxono. Awa do yugun ŋa, awa do yaxarun ŋa. Hay ga ra himbe ko, Alla hin konne, yugo a do yaxare. An saxunte, an taxunte, an siginte. Na Alla ɲaaga, nan kisinda an bonun ŋa, na laxara xeeren kini, awa do yugo yi, awa do yaxare. Nan taxasi kammun do ŋuɲen kay hinundi, wuron do kiyen di, awa do yugo yi, awa do yaxare. Bismillah. فالذين. A ti yemmu benu. هاجروا. Ku ŋa bagan bagana wono bugu Makka katta Madina. وأخرجوا. I ga ri bugundi. من ديارهم. I kanun di. وأوذوا. I ri ri ga ni toro. في سبيلي. Ya Allahu Taala diinan killen di. وقاتلوا. I ga ra ayo i ra kafirinun gaja. وقتلوا. Kafirinun ga ri gaja. لأكفرن سيئاتهم. Kafarindi kun golli burun ŋa. عنهم. Bakka i ya. ولأدخلنهم جنات تجري الأنهار من تحتها ثوابا من عند الله. Allahu Taala kati ya. والله. Allahu Taala. عنده حسن الثواب. Baraje ko siri sire ŋo Alla ndini ne. Ke biren ŋa, ya ko ni muhajirun. Alla hegra su ko tukuma ban, الذين هاجروا. الذين هاجروا. Ayu wonda yaxare. Nan bugan kara diinan sabura, nan toro diinan sabura. An da no ŋara. I ra n gaja an mira jihadi ɲa. Alla ti mi ga ra muhajirin su. Ken maxan kudo ga tonŋu sere su kamma. I wa soxo bure ɲa hana. I wa sorono arjanna. Aywa, sere be muhajiraxu ŋa na sabati. An ke ɲeni zuzi ŋa yere, arbitre ŋa yere, an ŋa wotini hulani wo kundu, hulani nta kundu. O ti honu wono, sahaba be toxo liŋe ŋa wi maxa. Aw jaatene dorome ŋa. Muhajiri ho ŋa bay, himbe ga bugu Makka katta Madina ho ŋa bay. I go himbe wutuna suka, sahaba ɲime suka humantendi, a muhajirin do a lansari, a gabe. An ga wo do Alla yi, an ga wo do Alla faren xanu yi, Alla ga ti Qur'ana di. Ke maxan kutu ganda tumu sere be kamma. لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات. An xalle ma ɲi. Alla ti wi junubu ɲa hana. An ga ra himbe kosa tira ken ko ira ken ɲa, ken ɲa tonŋu yimme sa. Alla ga ti wa ya hana. Wona mani munnu arjanna. Alla ga ti worno no ga. Ke bire an xalle ni hotana yi. Ke bire an حب المهاجرين والأنصار. Na muhajirunun xanu, na ansarunun xanu. Kere kere maxa sahabanun di. Arna sahaban su xanu. Ini aqida al-ash'ariyyin. Sunna dun konu aqidan kiɲe. Sunna dun konu aqidan kiɲe. Na muhajirunun do ansarunun xanu. Kere kere maxa na sahabanun su xanu. Ammatan. N ga na n taxu ni batiri, ni triye, na dammandu wutari, ken bala kuten su. Ken na ken xalle. Ne siɲa wono sahaban su, Alla ya hanten ŋa maxa, ansarin su, Alla ya hanten ŋa maxa, muhajirin su, Alla ya hanten ŋa maxa. I xa xilafu ŋo himbe di, na wutu 10000 katta 120000, awa ken noxon di, Alla faren sahaba. Na wutu 10000 katta 120000, digamu kuna kiɲa noxon di. An ke ŋo himbe jaatene, a wo jaatene dorome ga. In an ke ŋo minna jamandi. Ke itiqadi, ke bidi sunna dunkonu itiqadiya, wa jaman xa na itiqadi tiŋa. Digamen ŋo Alla faren sahabani soromani me, na wutu 10000 katta 120000. Sehe ŋo ke ɲa noxondi. O na 12, o na 30000, o na 70000, o na 50000, o na de 100000, wa hakada. Bakke suni, ala takhmin, wa zanni, wa taqrib. Aw tin doro ke, ŋo na xarendi ke yani, an ga na kero ke kama, o ɲaana ke, ke bire ŋa ke yani. Ŋa himbe xoni ga kiɲe xoni, 10000 xoni ya. Ken na ma ken bangi xoni maxa, aw ga te doro me ŋa yi. Ken ta ken ta di. Aqaidu ahli sunna wal jamaa. Ay, ken ta ken di. Sahaba xoni, o ni daruna, o ni daruna. Alla ga ni toxo ŋo no kusu Qur'ana ke di, a na yahay ɲa ko ni yahi maxa, a sini yahi worno arjanna. Ibn ŋa ɲime. Bismillah. لا يغرنك تقلب الذين Yaxa seni yemmu ɲillanan kupay na maxan ke marasa. كفروا Ku ŋa kafiraxu. في البلاد. I ga degundi de, ŋora doru, ŋorni doru. O gollen sirenni, digana saga moxo na new. Kahirin ŋa nay, Alla fare ke na maxa marasa de. متاع. Kahirin digana saga yendo illa lungo, a ti ken ni lungo yi. قليل. Illa lungundi be ga ni wucce tugunani, wuccinni, an ga ma kontadi, aw kontonadi. ثم. A ti ken palle, مأواهم. I taxu dingiran ŋa, جهنم. Ken ni jahannama ya yi. وبئس المهاد. Lagari noxon bono, ken ŋa ya yimben ŋa. لكن. Ken do bono ya yimben ŋa. Nxa. الذين. Yemmu benu ga. اتقوا ربهم. Ku ŋa kanu i kaman ŋa. لهم جنات. Ku ŋa nda ɲa, i ga wo digana, i ga worni, jagun sirenni, diganan sagayen sirenni, gollen sirenni. Ke biren ŋa diganan sagayen do jagun do lonan baken ta kun bexunu de. Ya kani kaman ŋa bane. لهم جنات, arjannan kan ŋo kun dangani. تجري الأنهار من تحتها. Aywa, a sankan surun do a yittun de. خالدين. Dumanu ni ya, فيها. Arjanna keni. نزلا. Keni i mukkin basen ŋa. من عند الله. Dangiri Alla ndini. وما عند الله. Ken do Alla ni baraje ya. خير. Ken ɲan pasan. للأبرار. Wa batanu dangani. Ni na duna xallim. Alla da ke sey jongoy koyi. Alla fare sallallahu alaihi wasallam, ara sey jongoy koyi. Ba hi xoten su ga wono, Alla na jongoy ni Alla fare ni. Alla fare ni ya wa bakaro sere. La. Ga wure ni islami, an ga tan islamiya. Kahiri ŋa na ya moxo moxo di, a ga wo lungo lungo di, a ga wo sago sago di duna di, a ɲaxe ma buda bate. Ɲaxe ma buda bate. Dugu cinani. Nxa ken sago me ga nda ɲa silami nda xa. Ken ta bexu. Ken lungu me ga nda ɲa silami nda xa, silami ŋa ni bane, a ga wo kanna Alla yi, ay ken piti bexunde ya. Himbe kini kahiri ŋa o, a du ke bira xo, hinta ŋu silami nda de. Sere na ken xa na famu. Sere na maxa simma lungun do, xeerin do, honsu kamanten xa ni kahirun ba ari a xalle la. Aya ŋorna kono dangani. Islaminu ɲa honi, kahirunu ɲambu islaminu numa. Iya sabun ati lakin. Arabu xanni lakin lil istidrak. Digamen kon moxo bane, sere maxa simma duna lungun da, xeerin da, diganan sage, an ga lungun di ken su bexunten ni ati lakin. An paxaren ŋa ra himbe gina ŋa ken toxono. Maxa simma duna bexunten ni, a lunŋeyen bexunten ni moxon suru de. Islamin do kafirin da kempe. Ken ara mani koni, hari islamin gollen ŋa nday, diganan sagay ŋa, jagun do xobe ŋa, aywa, ken ta torono koy, a laxara ŋa kane. Duna bexuye, a do a bira moxon bexuye, ken na kahiri ŋa da xere xere maxa. Amma islamin da, ay, Alla to nanti, ما أحسن الدين والدنيا إذا اجتمعا، لا بارك الله في دنيا بلا دين. A di ho haramparen ni ko, sere be ga nda katta dinan do duna kappa me ya, ho nta harampara ke ŋa. Nga barke, Alla ma barke ro duna di, duna be xalle ŋa ni, duna baane ya yi, diina nta di, kun xoni xalle barke nta di. Alla fa sallama ay mera xoni kunu ye. نعم المال الصالح للرجل الصالح. Gore siren siren ni a ga komo siren maxa. المدار هو التقوى. Ho buren tano, hon kaman bure ɲa wono. Hon ga wo kaman siren maxa bane, a siren. Wala siren ni du xoto mani Alla n kanne, Alla ga na himbe ɲanda. An ga n xabana ken ɲa moxo be, ken koninten ŋo. An ga na ɲa ken moxo di bane, ke bira be xoyen tano. A ga na ŋara yo ke be di tan, ken moxon tu, ken kufanden moxo, a gollen moxo, an na ken dabari. Bismillah. Mari a ti ke biren ŋa kun kamanu. A ti arjanna wi da, i wo dumine no ŋa, a ti nuzulan. Ken ni mukin basen ŋa. Ken ŋure duna di, i go yanqara su yi, i go base su ya, i go noqu linŋe su ya, hasa ken bita hari bane. I nda kara, i base xoore ŋo kinni ya laxara ya. Amma to an ken tampi duna di. Parce que a worini kata gane, sere be gollen ŋa ni duna gollen ŋa yi, an ta taxu noqu bane, an ŋora, an ŋorni, an ŋo jagundini halalen di, an ŋo diganan sageni halalen di. Ken kamanen baraje, a do himbe wo kone jihadi ɲa fi sabilillahi, a do lagondo marha ŋomi, a do kahirinu, ta so an bana. A ti himbe ga na toxo awa jihadin di, ken kamane, a ra ken moxon koni. Bon, sere be xa na gollen ŋa ni halale mundiyen ŋa, an ta taxu noqu bane, an ŋoro duna ya, an ŋora ɲimen ŋa, a kaman ŋa nda kara mani wono, an nuzul, Alla holo an basunu hina. An pay ga tumme sisa. Duna da ŋa ɲi lunŋe su di, base su di, ayi, an me ga ra ho ɲa hina. Nke yani an jatigiya, an basen pay. Alla ga na kome be basu. Bonin tagin kane de. Yo, a seren an ŋo ho ɲaana duna di, a na ɲa ŋo do kille, a na ɲa ŋa moxo siren di. Tumay ni laxara yi. Bira naburun golle a bexunte he, a xanunten ni, a wo ma jihadi laxen ŋa, i na ŋa wa ɲaana Qur'an taxun kamma. Bisimilahi. وإن من أهل الكتاب A ti yemmu wo kitaabi dunkonun ŋa, يؤمن kun wo tonŋundini, بالله Alla baaninaxun ŋa, وما i wo tonŋundini ti hon ŋa, أنزل i ga na ken ɲankandi, إليكم katta an go mawlaminu ya, وما i wo tonŋundini ti hon ŋa, أنزل i ga na ken ɲankandi, إليهم katti yimmenu ya, i Tawratan di, Injili, Tawreta, Abdallah bun Salam ni Madina, ken di menu. Injili, Najasi ni Habsha, kun di menu. خاشعين, i kunni maxa yanqanu ya, لله, ma kannanu ni ya Alla danŋa ni. لا يشترون Kun koni ma ثمنا haraxundi jonko ya, بآيات Alla ayanu الله ŋa de. قليلا. Ken tunani ŋa ni de. Najasi be ga ni tunkan ŋa. A ma kanu, i nda toki do Alla faren batte, i jamanŋa wo boxene bakadiya. A ma kanu. A ra tu nanti Alla faren xalle ga ni tonŋun ŋa, o kuma nan taxuna ke ya dugu, a ri hankandi jihidi, ruwa ɲimeni, ruwa nehe de. Ken kotan ŋa Habsha, a ya na Yamani koloni. Sere be go paki jamane ni, nan diga jamane, na ga riga, na ga bini, na ga ɲi sagon, hankan ŋo ken di de. Donc, jamanu benu go no hankan ga widi duna di, i da ken kita waxati ya. Ken di moxo su, a bugi xallen di, a toki do Alla faren batte. Ken Alla wotini, a mi jonkonne riga. Nan dingana bugi n panka ke di, nan toxo do Alla faren palle, n panka ŋa bono, yo balle ŋa wena hallanke, ay, a ma sema kundu. Abdullah bun Salam, Madinanko, i nda konno xosa toxo ŋo konnino. Xaramoxonun di, tuwanun di, Alla dunkonun di. A kutu ŋa ra famu moxo be, o nda toki do ke halle, o ya ni xaramoxonun ŋa, o ya ni tuwanun ŋa, o ya ni xarlemun ŋa, o ya ni hallankon ŋa, a ma famu. Musa da ke a ko alayhi salam, o n toki da bate. Be su to, ke toxi hankandi, ke toxi xaramoxon di. Alla faren pamminta sere hankayi, a hamminta sere place ya. A ti خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام. Kahiraxun di, himbe ga na xa sere sugandinten ŋa, a ga nda tuubi xa na, a yan pasa xa yi. Ken kuma pamme nta sere place de. Bismillah. أولئك. A ti ku maxan kutu suru. لهم أجرهم. Ku barajun ŋi dangani. عند ربهم. I kaman di. إن الله سريع الحساب. Laxara kota be, mun so me ɲini. Ke jama gabe. Maxa hayti ke moxon dambe. Allah hinnan tawde. A wo tilana su ka humanten ŋa nan gemuti na wutu soxoba ŋa kata midi. Ha, duna eri ɲime me. An ga ne mufattisu. An ga ne daga idara bane. An de siga siga na, an de golla bane, an gina non pin siga siga ni. Yille karaye, document bane ga na saxa ŋure a ma tila yina. Xasu ko sigi, sere bane ga ni papier ŋara ŋure, n gira ke a ɲa, n ke golle ɲa kunduwa, an na yaxe tu nanti a ɲa, a ma ɲa, a suro, a ma suro, yille karaye a ma tila sere bane xalle ŋa yina. Allah subhanahu wa ta'ala, ke taga hondi gaboye. Na wutu soxoba ŋa kata kiyen taxande me, a wo tilana su. Ke Allah wa kono da سريع الحساب، سريع الحساب. O maxa ra waro yonkolandi, o ga ra himbe ko sisa. Ke bire a ga tankarage wujunu sine, ke na holla tenga, ke ɲimen ta ɲimana. Parce que sere nga taw moxo wo moxo, hi yaxa sege sege ndi, an ga ne sere bane ɲime xalle ɲana, a gabe ni. Kina koni, ay, i ga ti wa ɲani, wa ɲana win taw. Allah faren to dangani tawoye ke, a wo tilana su ka montenga nange muti kota bane taxande meya. Su. A su taga hon su. Na wutu taga hon ga joppe. Ay, Adama ga hi taga hana. Adama ni écrit. Mo siri, Adama ni, Adama ren bana, are mun bonno kuya. Ken pale taga hon goni, ayan lagare. Taga hon su nga sa Adama ni. Laxara kota bila Adama ren bane, taga hon su. Taga hon su. Be su jaten wori gene. Da ba an ga ra nta ndambu di himbiri, a ga ma ya, ya, yi ta ndambu ne nandi. An ga ra himbe turki, a wan turkini. An ga ra himbe xini, a wan xini. A su. Inda tila waxati ke be o ɲana sejura. يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. Kafiri ŋotini, a, o yimme ga tila sa, o nta ɲana sejura ŋa. Allah tini ay, an ko ra yimme ɲani. Bismillah. يا أيها Ya yemmo, الذين yemmo benu, آمنوا umma tongonni, اصبروا. Da sabari de, a ga na batiyen dumandi, a ga na sabari, a ga na kuten tono na dumandi. وصابروا. Ke biren ŋa, xa ra kahirunu, xa ri xelebu sabari yendi, xa ma sigi kahirunu ga sabari nta xa ma ke ɲa. ورابطوا. A ga n, ke bire, a ga n sitindi jihadin kamma, nan sitinda kamma ni maniya. I ga nda ti xumbani n ke ti lenki. والرباط. I ga nda ti xumbani, a yi n ke ti lenki. Ken wa rini an moxon soroni na dugu. Sinpin paxati, an sin siti. An go waxati be de, a ga nta sorono himbe halle, a na ɲa moxo soronte ŋo ti ken ŋa, ken ni rabitu. Na wutu an sondomen siti, an na an paten siti, an na soronŋaden siti. Ken murabata. Ken ɲa sawuni. Sere benu ga wono. I ga silamin jamaane naxa, silamin frontière naxa, ro kahiri frontière naxa. I ga wono, kahirinu ga na ti wo xenne silaminu ŋa minna dangi, o ku holo hurenŋa, i da kun giri al murabitin. Abe ken kan baje mundu ho ɲugo yayi. Alaihi wasallam, a ta ŋa na wuru baane ro ki baane ɲa no. An pasanda, sine batiya. Ko sabura Allah ko mungirano, wara bito singano, o kasungano, o sinano. Ko tasu o kono sine baraja o saynanda. Bandi ga yimini maniya. An ga ta moxon soro moxo, o ku moxon na soro taga. Kata mila dangi kutunga, an ga na tulo ku waxati kebe. Al murabata. Alla muradu, a ga taxan silaminun ŋa, xa sabari. Na kutayen toxo, xa sabari, a na batiyen dumani. Xa ra kahirunun kelebu sabariyen di. Xa ra ga du siti jihadin ŋa. Waxati su, a moxo soronten ŋa a kane maxa. واتقوا الله, xa kanu Alla ya ga lalan su ko mantendi. لعلكم A wo sinan kun ŋa. تفلحون. An da ken ɲa a na taqe kita. سورة النساء. Alla ga ti la'alla, ken ni haqiqa ni, sere be ga na yi kundun ŋa, taqe ŋa maxa. بسم الله. سورة النساء. سورة النساء, yaxarun sura. Yaxarun sura, Madina sura gillu ɲugane. A tagantenŋo kiitu ɲa kamma. A tagantenŋo kiitu ɲa kamma, i ŋa ni saran kiitu ŋa. Kan noxon xibaru. Koren noxo, kan noxon di xibaru benu gono, awa ku ɲaxe konni. Aro amana ko sella ŋa kana kundandi, debendi, taxendi, awa ku ɲaxe konni. Ke zabura sariya dabaren ko gabe o tugunu ke sora kamma, silamaxun sariya. Parce que Madina soran ko gabe golle ni kiɲe. Awo hinu ɲogonun konni i haminte ni moxo siri. Mini go jongini yaxaren ŋa, a do konpen ŋa, a do koren ŋa, a do taxuraxen ŋa, a do jama ɲime. Nxa a kiite gabe xoni, himmenu ga wa noxondi, a jagandini baka yaxaren tatte ɲa maxa. Kiɲa sabuni da xiriti yaxarun sora. Bima, parce que yaxaren ɲani koren taxanden ŋa. Yugondi kagu ɲaxare, lemmu 10 gande ya ga maxa. Haben do lemmu kusuni taxande baane ŋa, man baane taxande ya. Basa ban xote na ke ɲa maxa, koren suroyendi, a ra bonoyendi. I haxarendindendi, a do i haxaren balaxundi. Ibrahima yaxaraxun ni hi xoore ɲa, hi xoore ɲa ni. Ke sabura, yaxarun pakke be xa ga yugun ŋa, awa ken konni, awa yatiminun pakken konni, xere xereye maxa yatime yaxaru. I ga wi gidanu maxa, a di hawatugunu maxa, a do wosinu maxa. Sora ke xusa gara yatime yaxarun do awa yaxi yaxun i haqqe be go kendi, awa ken konni. A do gollendi, a do yaxundi, awa ken konni. Digan bana be gara yaxarun kisindi. Aywa, moxo xasen ŋa, komaxun ŋa, ntaxen ta hodi, ken koni sora ke yani. Nanti taxe wo yaxaren da, Alla ho tugande nda ho xoore. Le ɲaxare ŋa ni, walla ma yaqe, walla yaqe ŋa ni. Sura ke hurana ken koni. Ke biren ŋa, o yaxaren pi konni na karaman tanga, na yaxaraxu ɲimme na gomi. A wo xilli o n telenŋu o do yaxarun naxa, Alla ga da haqe be ɲi da, o na kiniya. Xoy hutanpo, xoy xiye, xoy kinen na i daro me naxa ɲamille maxon sorondi. Awa ke ɲaxe konno da. Kinda wo kiyen walangalana moxo di Alla yimme halle ko horanta kenga. Parce que kiɲeni telenŋuntaxun kanpanŋa. Na ɲuro lemaxu litadi na walangala a ke ɲimme halle kume me kata kenga. Kebira yaxaru be ga nta xabana ɲaxi xa awa kun konno da. Damben sabuda, ma sugunden sabuda, ma kallu yaxaraxun sabuda. An ta xabana ke yaxi, na sabu ɲa ke, awa kun yaxaru konno da. Sora ke a na konno da, n kinani ke, n ɲaxen ni ke, o haten bane yani me xallenŋa, ayi, a ti kempe. Hadamaren maxu tana lono yugo do yaqe naxa, ken ni i duranpiya. Sora ke a na konno da, yugo nga hutanpo boy kinni, ay kome he an ga ra xobo de. Ay darontaxu ɲani, a do kuye ɲani, na xanuyen sabatindi a ga ro me naxa, nanti keni ho dumante ɲi a toxoni yaxu. Awa sondomu sitini meya. Ken palle, kome yaxare he, an ga ra gore be lari, ti kiye keni awa, ti hutanpo na jonko ŋa de, ayi. O sora ke, ke ɲaxa konno da. Ke biren ŋa, yugon xa haqe be ga wo i yaqen ŋa, awa ken konni. Yaxaren xa haqe be ga wo kine, awa ken konni. Ke biren ŋa, a wo a konni yaxare, a wo honu konni yaxaren da, an pakke ɲani ke de. Nxa pour an da an kina naxa nan toxo moxo yugo di, awa ke biren ŋa, an ga na wari moxo yugo di yaxare, an pakku yugo nun toxo an kina da. An pakke ɲani de, toxo ɲani. Nxa an ga na wari hingo moxo yugo di yaxare, an pakku yugo nun toxo an kina da. Ken palle hingo birsene de. Nxa wotlana ko kin noxo su, haqe ŋa nda toxo ɲani. Nxa an na tu yugo ɲa siginten na tanga. Yo ke a siginten ŋo tanga. Ke ŋure hiti xati yugon komeni, walma an ga togana golle ɲeyi, walma an xidimandana ɲeni, ay kempe. Qawamatu nushin wa ta'dibin. An nan noxon Qur'an di an ɲaxen da na jukundi, komi Alla ga ra juku be munda maxa. Di ken sigi moxo yani. Ke biren ŋa worni katoya, korendi, an go himbe ɲana, an na ɲana surondi. Suronden di mana ŋo me. O be go korendi, yugondo yaxare lemine xirise. Be su na ɲa na surondi. An ga hoho ɲana, a ɲa na surondi. Na surondi, na surondi, ke ɲa ɲana sabuya, attakaful wa tarahum, o hindini meya, o me demana, o noxon Qur'an ni mera, o yahene meda, o sakka me, o tileŋunu meda. Ande ɲana nan suro, o kore ŋo ɲana kundu. O koren su ga nda ɲa kundu, ke biren ŋa kundan so surono, deben so surono, taxuraxen so surono. Bon, a ga buguno, a worni katta debun do debu, jamanu do jamanu, o katta ken xane. Parce que Madina hay islamin jamani kurumban dabarinte ɲani. Awa ken ɲaxe konni. Jamani hilloy. Jamanu an do himbe go me xannen konni. Awa ken ɲaxe konni. Konnaxu nga an do himbe naxa, an ta munda naxa warno, awa munda naxa buguno. Awa ken xa hana mara moxon konni. Ke biren ŋa, awo jihadin konni ken sabura. A ro diga ngabe worni jihadin di, nan sege munahaxinun kamma. Na koyi nanti munahaxi, a ro munahaxu, bone be ga wono, a ga wo senunu jama sirendi, na sanqi, na bonondi, kini munahaxu ni. Ke biren ŋa, ta wajibini o no du moxo tu munahaxinun ŋa, a ro munahaxu ŋa. Awa ken ɲaxe konni, i ga ra dabaru be dabari, i go here be dabarini gilli ken kotan ŋa, awa ken konni. Ken noxondi, a ma mungu, kitabe dunkonu masiba. I Go himbe wutu na silaminu suguta. Xere xere ya maxa Yahudiyanu. I ga sigira be Alla harundi, Alla sere xorundi, ama mungu na ken xa yaxe koda. Wono mbotu kun xay. Kibina a worni sora ga timmandi, Nasaranu nga wo samuntaxu be wutunu na Nabillahi Isa a di ma Maryama suguta tay, aw ken ɲaxe konno dangani. Himbenu gara xanu, mi ga wa batunu kamane, aw ken ɲaxe konno da. An ken ti kamane ɲeni xari, an ken ɲime di tanda siti na kari. I ra siti na kari. Ke birenga, an ɲimena ken pay de, aw ken ɲaxe konno da. Awa konno da nanti ke birenga, kitabiya, i do hilla kapanan suwamba na himbe go borin batu. Ke birenga, ayanu ŋorni, ni xiri baga ken samuntaxu di, ni wara katta aqida sirenga, Alla bane naxu, harun ni hare ɲeyi, komundi place ɲa wono, kome hiti Alla remme, a hillandi he, a kapallema he. Aw ken konno da. ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خير لكم إنما الله إله واحد. Xa maxa ti sikko ani Alla isa xara ken toxono. An ga ti Alla xoni bane ani. A worini ti kun ayani. Sura ke kini a moxon konne ŋa tawye maxa. Suratul Nisa. Qur'an, Alaihi wasallam, a ti wo Alla kitaben toxo maxa. Na to o da bate, o nta sankunu de. Kore nga soro bane, kanu ŋo sorono. Kanu nga na soro bane, kunda ŋo sorono. Kundanu nga na soro, degu ŋo sorono. Degu nga na soro, jamanen soro. Bone ŋo jopene mani kore. Koru nga bono, kanu ŋo bono de. Kanu nga na bono, kundanu ŋo bono de. Kundanu nga na bono, degu ŋo bono de. Degu nga bono, jamanen tano de. A soxore hana, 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 hana. Kinni kori ɲi. A na ko maxa hina, yaxare. Nxa koni haqen kiniya de, haqen ga na kiniyane no, kula ŋo ɲana mede hinu ŋo sorono. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس. يا أيها الناس. Ya Makkanko. اتقوا ربكم. Kanu axa kaman ŋa. الذي Axa kaman be. خلقكم A ra an kun taga. من نفس Ɲonkiya. واحدة. Ŋa ni ɲonki bane. وخلق زوجها. A ra ki ɲonki bane yaxille man taga. منها. Aya. Ke bire ŋa hayde. Alla gande yan xilli, a wan xilli xiri moxo ɲeni haqirante. A ri ni kore ɲa hi ko da. Yugondi yaxendi remu. A ri ni kunda ɲa hi ko na digun ko na taxen ko. Ke bire ŋa, hadamaren me an ga nda tu, hulani ni n xati dunke ɲeyi, n xabila dunke ɲeni, n debe dunke ɲeni, ma Alla tu yimme, o na kadi, o na mayi, o na habe ayi, o saxe habe. A sunu fayi, a wo tintoye litini, a wo me xanuye litini. A ku sagara wutu, adamaren me, adamaren me. Hana hina xa kanu Alla yi de. Ken palle, a ga na tu xari, Allah subhanahu wa ta'ala, a ra xa suwa taga, a xa su bugumandi, yugu bane, a do yaxari bane. Ken yaxari yimme xa bugu, ken yugu bane ya di. A xo sa Alla ga to da, ŋorni himbe ka ga dangani, xara a muguna ɲa de, a xa suna ma bane, a do haba bane. Digame ga na lungi ŋa ŋutina a xa su bugu yugu bane ya di, parce que a xa ma xa bugu ken yugo ya di. Parce que sere ŋa nda tu nanti, tintoye ŋi ndo sere be naxa dadayi. Ken kaman domi yendo a xanuye, ken ŋo tawnu dadayi. O nda bugere sisa. An ke ni tubanke ɲi, an ke ni tubanke ɲi. An da ɲi a xo moxo wori, ke moxo gili bakano. A kundanu ŋa na ɲa bane, hotono wala ŋa ni bakay. A xa jamu ŋa na ɲa bane, ho wala ŋa ni bakay. An da tuyi taxa sugu ka bane, ho wala ŋa ni bakay. Tintoye ŋa jidi dade su, dome ŋo jidi dade. Ke ŋa ma ɲa, a wosun debu ɲerin koɲe. Ke ŋa ma ɲa, o kusu baka Maliya, wala Kulikoro région ɲa di. An ke na Mali ɲa, n ke na Sénégal ya, na ɲi xoni hoy go waxaro me naxa, a xo domin dade. Mago digana, o suna Afrique ɲi. Alla ra himbe ko da kiɲantinta. من نفس واحدة وخلق منها زوجها. O ga nda ke tu baane, o su bugu ho baanen di, ke biren ŋa ɲimi. O yi miɲa ke mani, o su ŋuno ŋa ci baane. Ke biren ŋa soxe ŋo mina. Mais xonnaxu na mani soxo. Na Alla ga ti no da, ti sere be ga nda ɲonki baane kari, a wa ŋa ra be su kari. An ga nda ɲonki baane birandi, a wa ŋa ra be su birandi. Bismillah. وبث رجالا, Alla ya na yugu gabe sanqi. منهما. Baka awa Adama do Hawa di. كثيرا. Aw kin gabe ŋa ni. ونساء. A ra yaxarin gabe sanqi bakki di كثيرا, kin gabe ŋa ni. واتقوا الله. Alla be ga ra ke ɲa, xa kanu ke Alla yi de. الذي. Alla be. تساءلون. A ga me ɲaga ɲagana. به. Ti ke Alla yi, xa kanu ke ŋa de. Allah. والأرحام. Alla nto xilli tondomi ti hatayen ŋa. Alla xirini moxo kaba ko. Bo ke mayno. Ŋa sisa ŋa wali serunŋo me xilli kata domiye ŋa, kata kappe ŋa ti hataye. Ho xere xeren tan na kun ŋutu na kun on ka huti ke ŋa. Parce que himbe ga logon ta go o sugo me ɲini kende, an na me xiri ti ke ŋa. An na me ɲimi kendi de, ke ɲa logon dindi. Alla ga ndo xilli Qur'ana di su, a no xilli a ti logoye ɲe. A xa so me ɲini ke, a ga ɲa moxo wo moxo, a xo me ɲini ke, ken bira xara Amerika ti ke ligande ya. Bismillah. إن الله. Allahu ta'ala. كان رقيبا. والأرحام. والأرحام. Xaranme, awa, a xa kanu xatin kay, a xa maxa kutu. إن الله, Allahu ta'ala, كان, Alla ma giri, رقيبا, tangindaana ga ni, عليكم, a xa kamma de, a wa tu de. المراقبة, Alla wa be su batte, a wa an tangini. Da hinni ke yi, a xa su bugu yugu baane di. Ke biren ŋa, xa kanu Alla yi, a go me ɲaagana ti Alla be ya, an da xoto, ŋa ɲaagana ti Alla yi, an na ɲa, ŋa ɲaagana ti Alla yi, an na ke toxo, an na toxo do. Ke biren ŋa, ke Alla kanu ke ŋa, xa ta na himbe ɲa, an na ɲa, xa ta na himbe toxo, an na toxo do. Xa kanu xati ŋa, a maxa kutu de. Hadamaren maxon xati, kene xati logonte ŋa. Musulmaxun xati, ke biren ŋa, aywa, sumpu, o na kisime yi, o na xoxo yi, n pa wara hawani, xa kanu xati ŋa, a maxa kutu. Xati. Alla taga o xoore ɲugane. Alla ra daro, ke biren ŋa n xawa nan daro. Xati kutuyen tali Alla da, xati kutanan tali Alla da. Xati sonne, ke ɲa li Alla da. Alla fare sallallahu alaihi wasallam a wa tini, ti awa sumpu xati a jonginten ŋo la arsiya. A duwawu ɲeni, sere be ndi n ke tokki, a ra na ken kamanen soni, sere be ndi n ke kutu, a ra na kamanen kutu. Xati jonginten ɲa la arsiya, ke na duwawu ŋa. Himbe ndi n ke soni, a ra na soni, himbe ndi n ke kutu, a ra na kutu. Wala xati sonne, serun xati soni moxon ta bana. Hungume di xati soni moxo, korinte di xati soni moxo. Hungumen xati soni moxo, an nan xati dunkon ku ni naha na digan sire kida. Ni ku ni naha na digan siren kida. Korinten xa xati soni moxo, an ga ro himbe ɲaana an xati dunkon da tan patenŋa, an na ke ɲa. Alla golliniya, an na ken dabari. Alla suwana na kiniya, an na ke ɲa. Alla widiye mana na noxun sapiya, an na ke ɲa. Ke su ga na dangi, Alla wa an ta ɲa wutunu katay, an na an ta wutu kata meya. Ini korinten xati soni moxo ŋa. Nga howange maxa, a na diga si kota su, awa, laxa kuɲa, libuwaxa ya, an ta ho kiniya. Amma ngolle ɲa de, ti take a xoteni, na bureni mukeyi. كلمة حق أراد به باطلا. Kara to ngoni, na bureni mukeyi. Nga muke be ga na gatunu ngir ni bakano de. An ko be sudi xalle moxo ɲeni. Wa an ŋo kinne xa nta digan sire konni. Bon, ken xa barajen tanda de. Ken biri haran ken bane. Soro su go sorun na hana an ga wi torno. Na hay ke an tar bane sornanda. An ni naha na digan sire kida. Ken ɲa na an xallenŋa, na lunŋa na maxa kiɲi kara yime. An ga ne kati hilli ŋa na ken timmanten di. Xa hungumen xati sonnen biti, awa nin tan sigini bane de. Ay. Be suru xalle yani. Wa xati sonne, لا فرق بين الأحياء والأموات. Danfaranta xati dunken kallen naxa, walma ŋarintaxun naxa de. Kuni digamu ay be su ganda ɲa bane, hon so sorono. N pulani ya ɲere, an ŋarinte, an ɲi kiɲana, walma an ɲi sikkino. Alla ra ɲa ken digi digaye. Maxa ra ke wara nanti ken pulani ntaxa no xari. An ga ɲi himbe ɲana no harsa ke ɲa. Ho ga ma ya maxa ɲira sigiya, harsa diga sigiya. Nga Iblisa worno hon su di. An ke an, awa, an ke an xasaxa ye, ke birenŋa nga yirini di pulani ya batte, kinga nta yere, ke birenŋa awa a ɲime. Migara tawo ɲana ke digame ɲime koni. Iblisa de sagon kita. An na ina Alla sabura. An na mugu xari ti, ta bane nta killen bugundini. Nga worni, awa, a xanan diginŋa. Naam, a mundo su maxa o su na ɲa. Nxa maxa ra ke wara tigen ta ɲana de. An ga nda ke ɲa bani Iblisa de sagon kita. An wara an xati dunkenŋa. A ga ntara ŋa. An xabana ndiga. An xabana ndiga. Nga ga ma diga maxa ra ke mara tantara de. N xaso lanta xara, n kondo lanta xara. Aha, ke ŋa di. Hon taxi maxa xari na ɲa. Aha, ke ŋa di. Nga maxa ra ke wara, fulani ntano, maxa ra ke wara, tintar nanga, an go himbe ɲana, an na ina Alla sabura. Sere ganda ho ɲa Alla sabura, an ŋuna hene tay. بسم الله. وآتوا اليتامى. لا إله إلا الله. Xara yatimun ku. أموالهم. Xara yatimun ku i naburun ŋa. Ani yatime nabure, yatime nduranta xenta de koy. A ɲi ken paxatinŋa, sere ga nda kara, sikkane be go huren palle, hon sunu ke ɲa xalle. Ho suru benu ga nda ri, a wi sagon sugurana kundi. Ho buru benu ga nda ri, a wa kun toxono. Ay me xalli buru benu ga nda yi no, a na ku ɲime na haraxu yimme. A na xalli suru kutu, a na xalli buru ŋa ra batendi. I ken dabarini. Bismillah. ولا تتبدلوا الخبيث. A ti xa maxa, aywa, ho buren paraxu. بالطيب. O sirenŋa de, xa maxa ke ɲa de. Haramin do halali. An xalle ke be an ba wala batendi harami ɲa ni, an da xalle ke be o du ke ni halalen. An da na bu sirenŋo to na ho buren ŋa ra batendi, an da tayyibun do khabisun paraxu me. Xa maxa ke ɲa. Bismillah. ولا تأكلوا. Maxa yige yatimun naburenŋa. إلى أموالكم. Na kahu a ga xallenŋa na suka huma me ni haraxu me ken ta gemme. Ho buren do sire. Wa na sugu to xa na su yiga maxa ken xana ɲa. إنه. A ti yatimen naburen ɲigayenŋa. كان. A ti ke ɲa. حوبا. Ke ɲa junubu ya. كبيرا. كبيرا. Ken xorenŋa ni de. وإن خفتم. Bismillah. وإن خفتم Illa ga nda kan. ألا تقسطوا Aywa, nanti a ga ra nta katta tiliŋunu. في اليتامى. Awa yatimun di, bira ke be, awa yatime gumun ɲonkira lixi. Parce que an ga ɲini sere baane, yatimu 10 wa maxa, segu wa maxa. Aywa, serun ŋura jihadi ŋa, wo kallani re musun toxo. An ga na kanu nan ta Alla nta tiliŋunu i ro me naxa. فانكحوا ما. Ken moxo, awa, baane yani xa, an ga mundi, awa, yatimu ŋo wa maxa. Aywa. An ga munda na ho yaxidi. An pawatu ŋe lemu ɲani. Walma silami be yime xa. Ni ga mundi silami yugo, aw gidi gananda, an na yaxaren yaxi ma naxato. Ndey a sega wanda. An ga ra wo sikkiti a haqen. Ba basa, wo digame sikki, a ye ke wo kusu jaabini. Yatimu ɲana maxa, tileŋuye i do me naxa. Manga mone na ho yaxidi, tileŋuye i do me naxa. Ma yaxaru ɲani, aw gemme an ni yaxi, an ga xawa na kebe ɲa, aw ken konanda. Bismillahi, a ga nda kanu, ألا تقسطوا, a ga nta katta ɲorondini. في اليتامى. Yatimun di. فانكحوا ما. Ibire ŋa xara ho ɲaxi. طاب لكم. Gilli ho ŋa ken ga awa lunŋa a ga dangani. من النساء. Gilli yaxarun ŋa. مثنى. Hillo hillo. وثلاث. A do sikko sikko. ورباع. Naxato naxato. وإن خفتم. Hillo hillo. Ken ni naxatoy. Sikko sikko. Ken ni tumuy. Tumu do naxato 10. Naxato naxato. Ken ni seguy. 18. Ay ken pede. Walma hillo a do sikko, ken ni karagoy. An ga na naxato ko hay, a wa ɲaana kabuy. Ay ken xa na hay. A wa riini hillo baane, an ga na kanu. Walma sikko baane, walma naxato baane. Maxa ho ka ho ken ŋa. Arab xannen kon moxo ken pankente ɲugo yani. Kon moxo be ga ngaba moxo siri a wure go ɲaana ken ŋa, a wara ma 18 ya, walma kabuya, ay ke kon moxo wure hiti ken ŋa. A hillo baane wutu, man na sikko baane wutu, man ken panni naxatoy. A wure ni kini. Ibra aya ŋa koyini, xa maxa yetimi yaxarun ɲaxi i naburen sabuda. A maxa ke ɲa. Aha. Yetimi yaxare gande ho maxa, naburen ŋa maxa, a ken pawatu ŋa renme ɲani. Ma gida be renme ŋa ni a yaxun ma kabay. A na wutu, a nabure ke sabuda. An da muna na yaxini sere tana. I go kuma nabure be gomi, a do i nabure ŋo kini ken kama. Ama ya wutunu ho ho sabuda, ma nabure ke sabuda, a na nabure ke yiga. A na ɲime waxati ke be, a na wara. Walla xa, a ni gabe ɲaxe ti ɲatimenu ɲani, ŋo kanna ŋa ni gini sere, a maxa ri konto sikiti haxe ŋa ɲimme xoxonu ɲani. Na ɲi himbe ga wi maxa, mana ɲa kiɲa sabura. Lati ay. Maxa wutu di nabure ke na yiga na ɲima, na ɲi yatimen pihi. Wa yatime, awa, marayen do yatimen pinne xa nta digandi nanda an nan gabo yaxarun naxatiya. Ko aya nori na yatimun pakke ɲa kiniya, ni kisi moxon ko, ni tanga moxon ko, aywa, hin kamanu burun marandi moxo buren ŋa. Yo hoy go konni na ɲi i na ro nabure ɲi, i maxa ken dabari. A ri kuɲa di, nga wo ho gani na ɲaxi ya xoni, naxato ken na ken baŋa, gindey an ga ra wa sortunda. An ga na ro xannen buguni moxo moxo, na ken wanda. Mais nanti dangi nta ɲaana naxatori, a dallen ŋo Alla faren digamun da gollu ɲeri. Ba ne sintano. A dallen ŋo Alla faren digamun da gollu ɲeri. Soro benu ga tubi, i yaqen ŋa, ŋa wa naxatoyi. Alla faren ŋo tini, i dangani naxato sugandi, an na kuttu patalle maxo. Naxato sugandi, an na kuttu patalle maxo. A ra ken ko seren gaben da. Ken da tuyino nanti silami yaqen daga wa hunu naxato. Ina ŋo naxato be sugandini, wa in kunna awakhira, hari kuma na lagaru ɲa ken di basiya. Naxato yogoni, honu maxa wara de himminu gan taxa banan ko me yugo bane maxa. Komi an da ho wutu, an da hillo wutu. Bane kiro bane ma wo habe. Ma bane kiro bane mpawa wo habe. Kunta kapani. Ma bane kiro bane ke i wo mai, wala me wo habe, wala me wo sare habe. Kunta kapani. An wo naxato be wutunu, a na ɲi, aw gemme in kama me silamaxu. Ken bale madhabi ɲugono az-zahiriya. Kum maxa ŋo yaxaru yaxini ma yaxaru kabi. Kumo gara kono moxo be. Hillo a do sikko karago. Naxato ganda ka hay kabu. بسم الله. فإن خفتم Illa ganda kanu. ألا تعدلوا Nan taxaranta katta telenŋunu. فواحدة. Yaxarun do me naxa nafaxandi, a do taxandinten di. Ke bire xa waseti bani, a ga na ke ɲaxi. أو ما Maxa ŋa seti ho ŋa. ملكت أيمانكم. Axa tungara ke mara. An nan toxo ti tumbare ŋa. Tumbare haqe ŋa ra de, ŋa tumbare haqe. A do hori yaxare haqe. Inta bana de. Duna munde, a duna xa du munde ɲani. Bismillah. ذلك. Ti naxato yaxu, walma bane yaxu, walma tumbare mutuye. أدنى. An ga watu Allah himbe de. Kiɲantinta. ألا تعولوا. Axa maxa ɲa kore ŋa, walma axa maxa ɲenge, axa ɲa ken su. An ga watu Allah bane a wure, ken koren din noxoro samunu, ke biren a toxo ke ŋa. Law tumbare ɲa wure, ken di koren din noxoro samunu, law hillo a wure, sikko a wure, naxato a wure, ken di koren di, an ga ro himbe yi, أدنى ألا تعولوا. Kiɲantinta an ga nta ɲaana kore, walma an ga ro himbe yi, kiɲantinta an ga nta ɲengene. An sen dama ira. Allah subhanahu wa ta'ala, a ra yaxaru naxati yaxun digandi yugon da, nxa mati moxo su ga nda lunŋa nda de. Ay. A ti an ga ra wo. An ga ra wo. إن خفتم ألا, an ga watu na, an ga na kanu xa. Ke biren ŋa. An go kanna ho ya wari de. An go kanna ho ya wari. An ga na kanu, ke biren ŋa gaten tawoni de. An ga ro himbe, an na ke. Awo diganan da, an ke ma de moxo su ga landa de, an ga sabu himbe ke ɲa. Sabu ni mani, an do Allah naxa. An ga ro, an do Allah naxa, an Qur'an ni ti himbe ken dabari. An ga ra nta ke dabari himbe ken toxo. بسم الله. وآتوا النساء. Keni Islam a wunda kono kundu. O kiyani horaxun ŋa, kiyani hesentaxun ŋa. Horaxun na kiyadi, hesentaxun na kiyadi. An ga watu an do Allah naxa, Allah himbe ɲa na sorondi, ke be na tu bane, tumbare ŋa, hori yaxari bane, kata naxato ken diganda. An do Allah naxa, Allah nta a ɲaana kundu, an ga ro himbe, a dabari ke moxo di. Amma ti an na ɲa moxo be ga nda lunŋa nda de. Silamaxun pinsu ke moxo ya di. Ke wo da nda ke moxo di, ke wo ra nda ke moxo di. Nxa ma na laqqen soxo. Awa yaxaru hilli yaxu ɲimen nta gemme. Walma killa mage sikko, killa mage naxatoyi. Ay ken xane silamaxun xalle biti xane. A ra ŋara an da an poraxu, an da an dina. Silamaxu ni dina yi wayi, dina kurumba ɲani, dina lagare ɲani. An da himbe ko moxo be, an ga na toxo ke ŋa. Yumatunu laxiya ŋa di, o hinso ke ɲa di. Xotanan tarne xadi. An ta ko yimme nanti silamaxun bane a liti yaxarin gaba yaxun ŋa. Ayi, an wo tarixun tirindi. Silamaxun da yaxarin gaba yaxun ŋa. Nxa silamaxun da xenpa ɲugarayi naxato wala maxa dangi kende. Ibrahim be ga da xenparayi. Ken xenpa yimme ga a ra ɲa moxo konay. A ro himbe ga da kaccen kutu xenpantay. Walma himbe ga ti maxa dangi bane di, horaxu ŋo kan xadi. Aw silamaxun xalle ke ya di. O silamaxun sariya mo ke moxo di hinsu ka manten di hinsu. Basa ke moxo be hay ke sahare ɲugani lahala gabe da, lahala be jama ŋa nta sorona halle. Yaxare ɲaxi katta naxatoyi, i nda sega wanda, silaminu nan xona waso ta ya, waso hiɲani. Basa ke sariya, a katta problème ŋo girindini, ɲamiye xore ɲugono, xota xore ɲugono, a ra wo ken girindini. Ken xota xore, hi ɲaxaminta xore yani, hi xoti xore yani. Lenki lenki o go kota be duna di. Jamanu su hakarlangani, yaxarin bane ya ɲaxi, hillanta kapay. Ken ga ni ho wo diga moxo ŋa, ken ga ni ho hakarlanga. Yaxarin gaba yaxun problème, yaxarin gabi yaxin balaxun problème, a problème ya. I ma katta moxo su kitana i ga bakano moxo be. Moxo su. An ga na ɲi, an ta new de. An ta new de. Jamane ŋa na taxu, ke xota wo jamane ŋa, a ga na moxo yugo koni. Mais yaxarin bane go yaxini noxu wo noxu, hillandi nta kapay. Lakke ɲimbira nta katini ke problème ya, wa xawno. A tuyinten ŋo yaxarun nan ponŋo yugun ŋa. Ta gabe. O yimme maxa yere jamane ke. Yugon su ga nda yaxaru segi segi yaxi. Segu segu. Har sa xo no toxo. Ke biren ŋa, yaxarun ga n puŋo yugun ŋa haqqe be ya. A problème na girindi bakano. Yaxarin gaba yaxun ga na diga. Yugun na ɲi moxon di, ken bane ra honne bakay. Xota sugono, hadamaren ba ŋo sahare mundunay. Bo ke sahare, ke bo ke sahare suntayi, maga diga, yaxarin gaba yaxun ŋo diga na serunda. Ken ga na ya waxati be, ken na sahare ɲugoy. Parce que ken ni moxo yogo ya yi, a wo yaxaren danben sagana yi, na koren sennaxun saga yi, na jaman kisindi watte buri gabe ya. Guerre mondiale hillandi n dagi halle. Alman jamanen di, yaxarun lige nan puŋu yugun ŋa, ni double, ni double, ni double, ma tagabe. Ken kotan ŋa, a ɲa kabako ŋa, yugon soro ɲi kata yaxaru sikki yaxini na toxo i ma ɲeme, na sabu yugun karana ɲeme. Bon, i ɲa xa moxo. O yimbenu ŋa ma yaxu kita, i ɲa xa moxo. Bon, ken ni misali ŋa, o di sugo himbe tu. Bale ke min ga dungo taxuran suya. O ke biren ŋa, silaminu nan xaba nan ŋasuwa, nanti o dinan da digandi, o ro yaxaren gabe ɲaxini, o ga nda katana. I nta xaba na ɲexu ken di, i nta xaba na ke ɲa hi hallankeya. Ay, xota ɲugo jamandi, ho nta yaxe bundi, ma ke ga nda diga. O wanda dinanun koni, an ŋo chrétien yaxun pay. I ma kata ho konni ke di, har bane. I ga nda diga, i wo sagene, i nda sage, i wo digana. An ga na yahudiya yaxun pay, ke moxo bane ya di. An ga na diga hatan kujara misali, an ŋo sere ŋali yugo. A dinan ta digandina da, a na yaxaru hilli yaxi janko siko. Nga yimme wa digandini yimme da, a ro jamane luwa nga digandina da, minja ɲaxare haqe be ga na lunŋa nda, an na ken kutu. An ɲaxe nga an do yaxare ŋalli do me, keni mani ya, an ga ti minja ŋene wana ɲime. An ga le ɲaxare ŋalli, a ro kame yugo worni, an ga ti keni ko, an di minja ŋene wana ɲime. An ta gemantiya kenin kine, ke xanin kine. Wala ke ɲa nta gemana. A ke ni mi ɲeŋe ɲi, hari a kame ho nta di. A ɲaxen xa wo ke moxo, yaxaren xa wo ke moxo di. Aha. Yugo ŋo tini ke ni ɲaxe ɲi, a ɲi me ke ni baane. Yaxare ŋa na no kame yaxare wari do me, a ga ra worni kandi, ya wari hos. Ke na mani mi ɲeŋe ɲi. Aywa, to maxa hillo ya, ŋe woti ɲaxen ni mi ɲeŋe ɲi. Ken do silaamaxun be ga wotini, yaxaren an ga ra wo baane ya da, a ɲaana ɲaxe ɲi. An ga ra wo hillo sikko naxa, a ɲaana ɲaxe ɲi. Min ja ɲaxare ɲi ni, ken do silaamaxun di. An ga na koni yere min ja ɲaxare, mana be go a tuntini, ken do silaamaxun di. Mais himmenu ga ti yaxarin gaba yaxun ta gemme, min ja ɲaxare bi maxa ho nta kende. Ke biren ŋa, ko na gote ke sutu, ko na wuyi. Nda silaamaxu ɲi na gote ke sutu. Na ke moxo ya di. Allah subhanahu wa ta'ala, silaamaxu dina, a ga ra himbe kini a yi, daiman a ya sirendi, daiman a ya sirendi. An ga silaamaxun payi, yaxarin gabe yugu baane maxa halalen di, a ra ke ɲa digandi. Mini wara ken sutu, kun ti yaxarin gabe yugu baane maxa haramen di hontayi. Ken di yaxaren ni mani i ku maxa sa. Yaxaren ni marchandise ɲa ni. Gore nga wa maxa a ɲa honi. Ɲaxe ni baane ya, n gore lo kami yaxare kiɲani ŋa. A ro kamu li yaxare kiɲani ŋa har bantay. Ku ɲa ro be haya n gore ko kun kiɲana ŋa. Ke bira kun ni an xobo ho ɲi, an marchandise ɲa ni. A ɲi me moxo be ga na lunŋa nda ke ɲa ni. I dambe saganten ti ya, i horaxu saganten ti ya, lemme be ga nda kite haben ti ya, a ra nta koni tanke lemme ɲa ni. Parce que an ɲaxe be ga wono, i ga ti ken baane na ɲaxe ŋa, ken lemu wa na lemme ŋa. Bira ku lemu haqen bono, yaxaren paqen bono, i darontaxun bono. Yo n xa harsa o yaxa bunte ŋo do ke moxo na me yayi. Ka hin ke baŋini. Ke yelo wa wala ngala na honni. Himbe ni yagunta hinŋa. Silaamaxu ɲi men toxono. Sere ɲaxa bakaro ke ɲa xamo. Ke moxo an ke ɲi me dambe ŋo bonno. Lemu be o kitene damben ti ya. An darontaxu ŋo bonno, ku lemu darontaxun ti ya. Hari kahirinu ku yime maxa, hatanxolu ku yime maxa, hawe ga nta lemme ŋa, an ga ma kiɲeno, an ga nta to ani. An ta ɲaana har baane. Ho ho sobe an ta ɲaana. Ma awo sahiya nan ka hayi, a renme ɲaani den xa yaxu renme he. A me ɲa yaxare lemme ɲaani. Mani go ken saha nan ka hayi. Ko yaxare be go yaxu ŋa, ke ŋo kuma na koya ya, i ke a xalle ni ho ɲini manga. A ga nta sahene, a ga nta sono ale ta, awo sahene, wula ni renme ɲaani, awo sahene, a yaxe lemme hene, a me ɲa yaxare lemme ɲaani. A hawani hulani yayi. Yonka ama ya ɲa me ɲaŋi. Ke ŋo sahene nan ka hayi. An ta sahene tare men ni kunu ŋa de. Ayi. Ke ni maniya, parce que nta bana hari ku maxa. O ku Mali maxa ŋen dagi halle ke moxo ndambe di. Espagne nu do, Suisse nu do, kumbe ni chrétien on sondo menga. I sura me maxa ŋe girindi, ti i ma dunŋe tay na lemmen su ko man tin yoroni. I ma dunŋe tay. Yaxu lemmen do miɲaŋe lemme i ma dunŋe tay. Kumbe nu gani a sondo menga. I ma dunŋe tay. Halale nta dungene kenga, hore nta dungene kenga. رب إن الهدى هداك وآياتك حق تهدي بها من تشاء. Allah kande ngeni kande nga, Allah ayanu ngeni tumunga. Nga Allah ga nan kanu nan go kande ni. Arno gondi sawaba. Arno gondi sawaba. بسم الله. وآتوا النساء. Xara yaxarun ku. صدقاتهن. I hutanpon ŋa de. نحلة. Ku yi xalasinte. yugun kinu, xa ra yaxarun kuta pon kidiya na xalasindi. فإن طبن نفسا. Gelli yaxarun ɲimme nda senu ɲonkiya. لكم. Axa danŋa ni. عن شيء. Ya honne kina axa yi. منه. Gelli hu tanpon ŋa. فكلوه. Ke biren xa ra ken ɲiga. هنيئا. Ken ɲiga yi. Ken na li axa danŋa ni. مريئا. An ta balana an xannen di. A tonne na li. Aha, nga ken palle. Ken ɲiga en tali de. Laxara kota balana an xannen di de. Yaxaren putanpo wajibi ɲeni an na kine. Putanpo ɲeni, an ga ta ŋu yaxare ŋa munena yaxi, sharia nga ta na himbe tuka. Hukuma habindi a holloxe, dinar bane taxandi naxatandi. An xalli bane taxandi naxatandi takriban. Hukuma ga anta sorno ke ɲa halle. Ari yaxare ŋa ni du kinanŋa, a mara kinanŋa, hawara kinanŋa, Alla sabura, maxa ho bundi, kinan kamma wajibi. Hari yaxare ɲimme ga na kinanŋa, an na sagiya, ma hawa ga na kinanŋa, an na sagaya, an ke woni bundi. Mais Shafi'i mazhabin di, ho ga na bur lampoy, hala ga nda ɲa mexen binden doromani, a wasani. Kiɲa toxoni hutampo. A holloxen kempanni ke, a ho gabe kempantay. A hutampon po gabe kempantay. An taxa wa yanqana haqqen go xoni wure. Mazhabinun di. Kanandi an taxa bana dangi ke di, ay kempantay. Hutampo, yaxaren xobo gore he. Tarontaxu ɲeni, a ro saxuraxu. A ro na xanuyen koy, ken bane yani. Ken sabuda, an ta gemme, an nan bara kini. Hutampo yigayen paramutendi. Yaxare ɲimme ga nda lunŋa da, a ra ho saganŋa hutampondi. Ke birenŋa, a ga na himbe kinanŋa, a ɲa honi kenŋa. A ga gemu halle a di, keni hutamponŋa, a ti ke toxono. Ma an ga ra kine waxati be, a ra ho saganŋa. Ma an da su kine waxati ke be, a ra saganŋa, o ke ho ti basi. Alla ti ken toniye na li, i nti basiya. O hutampo a su, a wo timmene ti hinu hilliya. Tahunden palle, kallen ga na ɲa yugon kara, ou bien yaxaren kara, hari ɲaxan ga ma ɲa, a ga gemu himbe da sokini. Walma ɲaxan ɲa, ke biren ŋa gemme ga ɲa himbe da sokini. Bismillah. ولا تؤتوا السفهاء. Jaxa seni xa maxa, aywa, lemu, jaxa seni xa maxa xaw yunkun. أموالكم. Axa naburun ŋa. التي. Naburen be. جعل الله قيما. Alla ga ra sigi maxa de ɲa an kun dangani. لكم. Alla ga ra ke ɲa an kun dangani sigi maxa de xa maxa ke ɲa de. Aha, koni xaw yunŋa. Lemunu, yaxaru, bonondindanu, koni xaw yunŋa. في الاقتصاد. Ewa, xaw ye ɲeni sere be go naburen bonondi. A do lemine, a do yaxaru. Bonondindana, hari balixu ŋa ndey, hari yugo ŋa ndey, yire xaw ye ɲeni. Himbe ga nta maxa, a se ga nta nda, an ŋo tina ko ɲana tan naburen ŋa. هذا تبذير، هذا سفاهة. Ken ŋa toxon ti bonondindana. Na yimbe lay, na ro doloni, na mini, na zuyeta, ken pete. Bononde ɲani yere ki في هذا الفن. Aywa, sere be himbe se ga nta da, himbe ga nta toxono, an kitayen di, an ŋo tini, an ŋo ke ɲana tay. Ken ŋa toxon ni yere ti bonondindana. Ken ŋa toxon ni xa ti xawi. Ke biran ken ga walle minen, hinga wono maxa naburen toxo a kiten di. Lemunu maxa toxo kiten di, yaxaru maxa toxo kiten di. Ti naburen ni wayi, Alla ra ya ɲa sigi maxa de ŋa de. Honsu sikiti naburen ŋa, honsu. Ke biran ŋa sigi maxa de, ken biti hinne de. Daiman Alla no walla kille o xeringo himbe di, a na ke ɲa kono da. Bismillah. وارزقوهم. Nxa, xari warjaxa. فيها. Naburen ni. واكسوهم. Axa ni heto hata naburen ni. وقولوا. Axa na digame ki dangani. لهم معروفا. Digame be xa na a tuyinten ŋa ni, xara digan sire ki da. Lemunu do yaxaru, a do bondanu binu ga waxadi. Xa maxa naburen toxo kitinin xa. Aywa. Maxa bari haqen xa na kinniya de. A ri yiganda di, a ga ni heto xata di, a ga ni mininda di. Naburen go haqe be bakka, o go toxo halle nan golli. Aywa, golle ŋo ɲaana ke moxo di. Wa nan kahu xara digan siren kida, xara digan siren kida. Amma digan bude kida di, hara ngande ho sorno siren na digan sire konni. Awa golle ma timme. Xara digan siren kida. Aha, adi ke kinu ŋa, aha, nda mugu. Ngi tangi ne ke kini ŋa gilli ken wota, aye nda mugu sa nda worni. A worni koy. Aywa. Ina sima goyin bige sisama, moxon tay de. An kitten xote ɲeni, ken pesa, n kamana kahuma me yanku imaro. N pakaren xoy goya kan daga bo. Woni buga kamuna, woni balandi. O digan sire konni. Lemunu ndu ya wara, o digan sire konni da, maxa digan bure kita. Inta to, tampiye be go kagumen kama, a go kurtu kurtu do himbe. Inta to, inta to de. An ganta himbe to, anta to de. Iya sabu na o digan siren konni da. Inta kabana to ka. Kagumen wo kene degere di. Limun do yaxaru ŋa na tu. Antar ne ɲino koy. Iso digana. Ja bawana kundo. Isora. Bismillah. وابتلوا اليتامى. وابتلوا اليتامى. Yatimen walinun xa, xara yatimu ŋure bagana hay. I naburun ga waga maxa, i habanu nabure, i giranu nabure. Aywa, a ga wa maxa, xari wure baga. A jagunde moxondi ti naburen ŋa. A go jagundini ti naburen ŋa, xa maxa sigi jakkanna ɲama. Ken xa na soro moxo ɲugoy. Nin jagundi ti yatimen naburen ŋa, mazhabi gumen su dunŋe ti ken ŋa. An ga nda saxundi, a ke ɲime musaxan ŋo bakadi, sine su jakkan ŋo bakadi, Alla ga ro a gabo moxo moxo, an da ni lemunu ŋo hillo sikko na xa to baka. I ho ho wuma dangi sino ɲeri segidi, nde kine tamuro ɲero tamuro seguyi, a wa ɲini ho baka naburen ŋa de. Sawura lemunu naburen ŋa maxa, an ga ni sikkana ŋa, an nan golli tay. A ga ni wure baga. Gilli gama balixaxo, i dinandi, a do i naburi golli moxondi, a ga ni wure baga. Bismillahi. حتى إذا بلغوا Ma biranbe i nda kiɲe النكاح. Yaxun ŋa, i nda yaxarun ga ni, i kiɲe yaxun ŋa. Kebe ŋa nan kiɲe yaxun ŋa. Bon. Balixaxu, i nda balixaxu waxati kebe. Shafi'i mazhabin di, sere ŋa nda kiɲe sino 15, an balixaxu. Imam Maliki maxa, a do Abi Hanifa maxa, sino 18. An ga nda kiɲe ken ŋa na ŋa balixaxu. Nxa tagumancu yogo no, kun ŋa na buwa ŋa ken kane, an balixaxu. Yaxare ŋa nda yi, a ra lada ŋari. Ma a konbon kutu nan, a wa nan daro ma simme xenne ɲime. Ma lada ɲintu ŋa na bugu sereya. Bon, ma hatan gulluku i nda wutiye i nuxu xare ke wo gili wo na goran bugundi. Wa a ga ra goran bugundi naxandi bane, ken wara na balixaxu. Yogo ga nda yi ma yaxare ga nda yi. Nuxun xare gillu. Ken wo ɲaana kun ŋa. Ke biren ŋa, ku tagumancu yugo ga nda sere kita, yugo yi be yaxare yi, hara wu ŋa ma kiɲe, 18, o ku mazhabin di a ɲa balixu ŋa. Be Shafi'i maxa, an nan kiɲe 15, walma a ŋurun kuyi, ken palle, walma na haydi ŋari. Ken palle, o ga ra himbenu koni, lala ɲinton bakke, ma nuxuni nan gora, aywa, ken maxa, ken ta ɲaana. O kibla kun bala on tak manje. Bismillah, فإن آنستم, gilla gandandini, lemunun ŋa, رشدا. Kande moxo ya i dinandi, i naburi kahuma moxondi. فادفعوا أموالهم Hari i naburu ɲonto, إليهم katiɲa de. ولا تأكلوها. An na honkine diga ki gaga. An da gagi men jonkon ŋa, an ŋa moxontu. An na gure kine diga ki honda me xorni. A menu ŋo xoben haqqe be saxandi. An da xoba wa xobo ne gen jonko ɲeyi. An ŋa ke moxon tunu. Gilla ga ma baligaxu, an ŋo toxo a walla ke ŋa hina. Diga ke xobo, diga ke gaga. A ma yi katta, an da wara kuma nan katta, Alla ga ro sisa, wa sorondini. Soso. Mais ke xoni nta kuma nan katta yi, mais an ta kuma an ga na goren kine, diga ke xobo, ko siren tarni, wa goren kutuna maxa. Diga ke gaga, an ta gagani me jonkoy. Amma katta katta na yi me ya, an ga tunu ken xani xawe ɲugoy. Ken di goren kini moxo, ken gore baligaxu nta ken goren kini de, arsa an ga to xa maxa. An na demati golle yi, an na golla di, awa an na musaxanun buga di. Bismillah, ولا تأكلوها, jaxaseni xa maxa yatimun naburen ɲigane. إسرافا. Awa kiɲe, a to. Dagaran xara sabu dangani. وبدارا. A ro kiɲe ŋuye sabu da. أن يكبروا. I maxa ri xoro na xa tirindai. An na mugu, i sallimini, an ga na hokini, a wo ɲi ta kute. Ken di, a ga ma kute ɲa yere ga. Na su yiga na ɲama, maxa ke ɲa de. Wal maxa nan dagaran xara, i tan وارزقوهم فيه, xari warjaxa di. Naam. A haba kiyen di. Bon, golle nga wi moxon di, hari habe nga ntano, golle nga no ŋuno, wo tugene, gore ki moxon di. Ke bire nga haben kiyen di. I ga ɲi himbe yigana, ke me kiniya. I ga ɲi himbe minni, ke me kiniya. I ga ɲi moxo be ta, an toxo ke moxo di. وارزقوهم فيها. Bon, ke nga nda kitana di xari hinu ɲille, i go waxati be moxo be, a bira moxo ɲa ke moxo ya. Maxa ɲa israfu ya. Himbe ga nta xa no xari, a ga nta ke me baka xari, maxa ti harsa. Nke ni toxo ke moxo di, yatimu ɲa ni. Ay maxa ke ɲa. Ken israfu ɲa. Maxa i dagaran xarandi, i warjaxe, i bira moxon di nabure ke ni, maxa su yiga xa na ɲama. A go geme moxo be ta, an go ke ɲa dabarini. An pakke, a di haqqe, golle nga wo ɲaana kuteni moxo be. Hini wajibi. Na ɲa hankallen di kini hosire. Bismillah. ومن كان, a ti yatimen woli be ga nda ɲa غنيا hungumeya, فليستعفف ken ni do tigi di banka yatimen lemmu nabure maxandini. ومن كان Yemme be ga nda ɲa فقيرا xorinte, فليأكل ken yatimen wali ɲige بالمعروف. Moxo tuyinte ga, serun ta bana. An seren ga kara ni renmun toxo an maxa, a di gore, ho ga nda ya maxa. Nabure ke golli, a musaxan buga yimme di, maxa ho ho wuta di. A ɲimme xoni maxa ho ho wuta di. Nga musaxanu benu ga woni, u baka di, golli ŋananu benu ga wono, ku muso ke ma baka di. Ho ga nta maxa, ke biran a ɲimme wara golli ŋana, a ɲimme wara xo mi golli ŋana ɲugo place. Sere ga nda gollini ke nabure me di, xaso ndi a kamantu gene mani me. A ɲimme wo saxandi, an ŋo debendi. Hontanke maxa, Alla nta di bitigi laxen texe nan taxu nabure ke wo ɲimene. An ke ɲimme hay walle golle ŋa sisa. Ma na lamana wara xa na ken tuga, ma ɲimme na golle ke ɲa, an men tugaru ŋa ni himbe ya, an na ken buga di. Bismillah. وإذا دفعتم أموالهم Biran ke be a ga nda kinindi nabure ŋa keta, إليهم Alla ra ɲi baligaxu keta na himbe toxono, a ga nda kinniya, awa ken xa na moxon konanda. فأشهدوا Ke bire ŋa xa seedendi عليهم i kamma de, maxa kina an banira bane de, awa lengira xalle, a ra himbe toxoni ke ayi, bo ora ke yigadi, a kuten pay. Wal man paxatugune gara na wure be toxo, aywa, kiyani, a xara ke yigadi a kuten pay, an baneri bane, maxa ke ɲa de. A seedan bugunday, seedan bugunday. Kin amru irshad. A seedan bugunday de. Bismillah, وكفى, a wase xoni de. بالله Allahu ya. حسيبا Tangandane de. Alla ni seedan kempanga. Jate gumen kempangene Alla. Nxa seedan bugunday de. Duna da ganda kuda ganda tahini. Seedan ɲanna hini. Ra sere buga sera, an ga nda yari gana, an ga nda kini. Allah subhanahu wa ta'ala, a ro wara kille Qur'ana de, amma ho ho toxono ŋa magara moxon koda, honso. Bismillah. نصيب. Silamaxun kane. Yaxare may xiye ŋutono. Yaxare may xiye ŋutono. Aws bun Sabit, a fatini yaxen toxo Ummu Kaha, liɲaxaro sikka ɲa maxa. A ga ni fatini, a ra wasinu hilli wara, awa, a hawa tuŋe lemu ɲeni kuŋa. Suwaidu a do Arjafa. A ra yaxe a do liɲaxaro sikki. Ken ɲa sabuni, hawa tuŋe lemu ku hilli ra nabure ŋutu. A su. Yaxare li kata Alla faren ŋa. A ti Alla faren ŋa, n ke kina Aws bun Sabiti a fati. A ra liɲaxaro sikki toxo a di n ke. Aywa, xonti maxa n ke, a n ga wa yigana de, n ke na yaxe ŋa liɲaxaro ku sikki wono. N bira dun ti maxa, lemu ku nafaxan ti maxa. A xa ra nabure toxo, nabure be an pasu moxo siri. Arjafatu do Suwaida kunda nabure ke wutu. I ma har bane kini ŋa, i ma har bane kini liɲaxarun ŋa. Alla faren di xiri. I ti Alla fare, a ri mun yaxarun ye. Yaxare, a nta sete siya. Hawa ŋa li ken ta kamma, a nta xonne sunundini. هكذا يقولون, i na ke ya koni ken paxati. Sin sete, a nta sete si, yani, i na ri xenu debe ŋa sisa. Yaxare ta xewari wa. O kalla i ya da, i seye ke wurendi ke ɲi. Hawa ŋa li ken ta kamma. An da koni, hulani do hulani wono, o ni dema ti ke yi, walma o na ke ɲi da, walma o ni wurgi hawa yaxare ta xenta di. I nta xonne sunundini. بالنسبة إليه, i ku maxa, i nda ti hulani kara. Xona lemun toxo de. I ga ti yaxaru ɲa ni bane, ke be a ta xonu ni sagon kita. Tama ka toxo, a ra wandi kaɲa toxo. Ke ɲi hakarla. Ti ke sabuda. An ga ne yaxare, yan paxa ga na karna himbe toxo, an ta kinanga. O ku be ga ni yugu ŋa halle, hawa sune le ɲuŋa, kinno koy, o kan sikki. O ke ɲi hakarla. I da ke ya ko Alla fare صلى الله عليه وسلم. Ti ke ya no ga mo kiniya. Bo ayanu binu hayrni ke aya yanqa. Ke ŋa bangandini ti, an kundan ke hede. Kiyen piti yugon bane aro yugon bane xalle de. Kiyen piti yugon bane xalle. Aya go ken konno da. Ha, yugu bale gon bane xalle ti kiyen ŋa. A ko ken be kamma ken be. Ke biren ŋa, Alla farna na bure ke riga na sigindi. Himbe dugo kapi, Alla ma ken koni hinawo. A gonda koy, yugu bale gonum bane hohe, koy ken ga ni serum bakar langa moxo be. بسم الله. للرجال نصيب التي yawa, takke wo yugun dangani. مما Gilli honga, ترك الوالدان saranun pilli gara ken toxo, والأقربون a do maren tintun gara ken toxo. Sere. Amma dan bawa kiyen koni, an ta xasene kendi. Na ɲani hore, an islami, amma ni satenga. I karankane, kun kiyen kona worno kendi. بسم الله. والأقربون, a do maren tintun xa. وللنساء An na نصيب takke wo yaxarun xa dangani, مما gilli honga, ترك e saranun الوالدان pilli gara ken toxo, والأقربون a di mare mun gara ken toxo. Liɲaxaru ko ke moxo di, i mari hawa ke worno kendi de. Na ɲi islaminun ni, horun ni, i ya gami madi hawanu kari. Mando hawenga kari kane, i worno kendi. مما gilli naburen be, قل a ga loxo منه naburunga, أو كثر ma gabo yimme ga, نصيبا keni takkeya. مفروضا. A kutuntenŋo Alla maxa de, a kutuntenŋo Alla maxa, farida ɲeni, farida ɲeni na kutu. An ga na hate xayin saxundi, nan ta ŋara kamma na kutu na gemundey, kiɲa toxoni المفروض, Arabu xannen di. O bira kebe silamaxun gollunga be ga bugu Alla maxa, a kuti nan gema ya. Parce que Arabu xannen hinu ku jonginte ɲo Arabu xannen dabari moxo. Sali hana laxasara hoto saxo misalle o tuguni fardan ma. I kuti nan gemu ya, parce que i di arakan da maɲani, i di waxati ɲani. O ti sunxaso ni farida ŋa. Parce que a kutina ŋema ya, xaso be ga na lunŋa nda ken be, xaso ɲugani, a safati moxo ɲaana di. Jakkan ni farida ŋa, kuyinde su kuyinde, sadaxa su sadaxa, mais ke di moxo ɲaani. A waxati ɲaana di, a jaate moxo ɲaana di, a kini moxo ɲaana di, a kini hono ay. Hijjun xa ni farida, Alkaba wono kota su. Safa do Marwa wono, Arafa wono. Ŋa himbe toxo ŋa ni hijju, a duran paxati ɲaana di, a duran moxo ɲaana di. O ke sawura, Alla ga ra himbinu xa duran ko, o kusa tikinda ti farida. Parce que o ga watu moxo be farida ɲaani nan tan saxo hon kama na kutuna gemunde. Ke xonni ŋe te hunŋe ni ma nin tan saxa kama na kutuna gemunde gilla xaye. Ibra ko xana xiri ke moxo. Alla ga ra kona walaŋala sere ga nda kara. Haqqe ɲugo wono, lem ɲugo nda, a do len ɲaxare nda, sartinu ku ga nda timme. Alla i bana kutuna gemunde. Digan pana be ga ko nanti taxe wo yaxaren da, len ɲaxaren da, len ɲugon da, na koni wara me raxen ŋa, tara xundi ke yani. Ken palle yaxaru ma simene ke yimme. I ɲi wutunu i naburu ku sabura, ginde i ga ra i wutunu i na naburu ku i ga a ɲime. Ken na yaxarun kini du yi. Silamaxun pulana ke ɲa. Na kiye kiniya. Silamaxun pulana ke ɲa. Yaxare sugande an go hotu, an go tarixun tu. Sere suganda kona ɲondi ti silamaxun da yaxarun ŋa ra halle, mara yaxarun dukatu, mara yaxarun ɲa kompenu ro ni raxen texe. A ken be ga kona koni an ta silamaxun tu, walma wato a kuma ni sago ɲa. An go na da silamaxun polo ya na yaxarun bugundi. A hula na yaxarun laxe ŋuɲi, na taxe kiniya, ni bugu komaxundi, ni ro kiyendi, na hutanpon wajibindi da, nanti serenti wutunu koy moxo be ga landa, a ɲaana gem xannen wa kama. Bale ke mayno. بسم الله. وإذا حضر أولو القربى. A ra sehen toxo kundu ina. A ra sehe tana wutu. A ti maarenmun kini biran be a ga ra yatimun pakken ko, na yaxarun pakken ko, na lemunun pakken ko, a wa riini kata maarenmun xa na haqqen ŋa. Maarenmun pakke. A ti maarenmun ga nda hadari. القسمة. Awa xiye taxandiran ŋa. واليتامى. A ro yatiminun padari. والمساكين. A ro miskinun padari. فارزقوهم. Ke biren ŋa xa ri warjaxa. منه. Xiye ke yugo di, من للتبعيض, xa ra yugo kini ya, kata bila ga taxandi. وقولوا قولا. A na digame koni, لهم, i danŋa ni, معروفا, ken ŋa ni digan sire ya, ken ɲa sire ni. Aha, ke taxande ŋa ne gene, i na maarenmun xiri. Aywa, i ga na maarenmun xiri. Awa, jama ke me, jama bingo no kube, an ga walli taxura ke ni misikinu ŋo digana. Ke me jama bingo no kube, taxura ke ŋa, an ga walli yatiminu ŋo digana. Aywa, ke biren ŋa, xa ra ho kini ya. Parce que maaren tintu ɲugo no, kiye wutiyen do maaren tintaxu nta bana. Sere maaren tinti tinten ŋo no, an ga ɲi nan tarno xiyen di. Misali, a ga soro yille, a ga saxe habe. A ga hinsu ni bane. Bane ŋa na kara. Har liɲugu bane ga nda ya halle. Har kisimare yugu bane ga nda ya halle. Har xoxorge yugu bane ga nda ya halle. Bane be ga wono a taxen taxiyeni. Liɲugu bane go kalla nan palle bane a ɲime. Gire mare min soxenu. A do himbe go habe yawo, a do himbe go ma yawo, a do himbe go saxe habe yawo. Mani mare min dangini kudi. Ke biren ŋa ma seren fati. A hawa tugune ya wono, a da niga. Ke da mana saxe habe, ke da haba wo saxe habe. Ma ke da ma wo habe, ke da haba wo saxe, ke da haba wo habe. Tinto indi ngedi su ta bana. Tinto indi su bana. Bo sere tana ga ntano, a habaro himbe go habe, a kene kenta lemanga de. Nanti hawatu gen do nigen su bana, naam, tinto indi su bana. Nga nigen taqiye wutunu. Seren niga taqen tan qiyendi, anta niga qiye wutunu, an diga tan qiye wutunu. Anda an pawatuguno me qiye wutunu moxo yugo di, anda an pawatuguno remu me qiye wutunu moxo yugo di. Bo ke sabura, tintoyen ken pampayi, ngi taqen taqiye ke di. Ida xara ho kiniya. Miskinun do yatime kutu, ken xalle, ken xurayen kamma. Ku xalle ni ku taqen taqiye ke di. Aro kiniya. Ira xara ho kiniya. Bo honu ti ke aya, a kiten tano. Honu ti ay a kiten wono de, sirunda wara di tanya i doron. Kebire anda ɲa sirunda wara di tanya i doron. Kebire o na ti ho xanun to ɲani kindi wajibi may. Anda wari gara wara di tanga mara xego walle kindi wajibi maya. Nga Ibn Abbas ko ni maxa wajibi ɲani. Kinda jate wajibi nundi. O ku maxa wajibi he, ho xanun to ɲani. O ku maxa, o ku ra hankallo wasiyeni. Wa sere ganda to. Aywa. Lemu ŋono. Mare mun pay ke o habe, walma o saxe habe, walma o na mayi, ho xayi maxa. Lemu ŋono, i taxanten xiyendi. Awa, an nan wasida. Wura hangallo ke yedi. Wa kuni mi ɲaŋu ɲe, indi o hin suɲa do mi har bane ndi maxa. Mare mun taxanten xiyendi o jangi mi ɲaŋu. An nan wasida. Ho kini ya kata an bila ga kara, walma an nan dinga nda kara, kara kini wulani. Ken ga na kata ɲaana, ken ɲa na hanta yimme, dina ken ta ni kota, himbe ga worni kini yayi. Nda kara, kara kini hulani. Yan na wuri muni a kara to ken di de. An do sere yugo mayi, a go habe, a go saxe habe. Liɲugo bane ga ma an ga nda kara. A ta kan ta xiyendi de. Wala pour butu na muro me wure. A kiyen de. A ndi pour butu na muro me wure. Ke wure nga hoy go ɲaada. Tampille kawa maxa, ka bane papier kinay. Aha, kinga xara bute murana. Tanjige kawa maxa, ka bane papier kinay, ana ka bane papier kinay, are minga har bane ganti maxa. Dar bane ɲananga. Ken palle, a na te ho modi kunu, a maxa nga beni de. I ho hede. Nga butu nda wuro me wuro de. Aw me xanu yan koto nin de. Mais sadaxa nde, n sire ni moxo siri, moxo siri, moxo siri. N ga na sadaxa mare men xa hanayi, a na hillo a soro. Aw xatin sonni, aw sadaxa nden bote sutu. Bala na mugu ti kaye ɲeni, an ta kenne yi ma wure ma wandi ma. Inda ken kanda so, an ga ɲini an sompunda, an xatinda, an po kitana. Wa ma an kutu sire he. An kutu sire he. Wula ni kaye ɲeyi, an ga ɲini an sumpunda an xati, intan po kitana, intan kuye kitana, intan sadaxa kitana. Bismillah. وليخش الذين. Allah ti, ken taxandiye ŋa na kiɲe. I ga ti na honne be kini mare munŋa. I maxa ni xayi de. Awa kun xa na wajibu. A ti yemmun nan kanu. لو تركوا ذرية. I ga xa, i ga na aywa diba ku toxo. من خلفهم. I kara halle. ضعافا. I lahunde ŋa ni xafu, i mini kanna. عليهم. I xallu ku kamma de. I maxa yebe de. Ke moxo bane ani. Ke diga ni xallun tugunanun toxo. Ke bira yetimen wali. An ke ŋo wajuni tikeya. Ke diga ni xallen tugunanen toxo. Ke en taxandi kodo a ti na honne kina kinga kuten limunu ko a hoyi. Ke mallungan kenda. A ɲimen sime de. Inda ɲime a ga, inda ɲime a ga kara. An ga diga nan xallu ku tugunanen toxo. Na bure suganda ya maxa andi hamingo kalla. Ke biya ŋa, ke xadi xalle ke hami ɲan kara. Illa do a ga ni sorondi wolinu. Honne be go kinni maremu be xa yi xara, ken ponne riga. Xa maxa yaxen dangindi kata hota. Bisimilahi, kini wajunden ken banga na ŋaju ta ɲime. A ɲime na ɲime, ay kene a ɲime, a ɲi xamo. Kene wajunden ken banga. A ɲime ga na kara na lem sanon to a ɲana xamo. Andi hamingo kalla de. Wa keme xallu ko hamin kara. Kolli ni sigida. Ke nabure be hayinga wa toxe ma koni de mana soronde. Aro ken pamin kara. Moxo siri. Moxo siri. Bisimilahi. فليتقوا الله. Aywa, i xa na in kanu Alla yi huren dangani. وليقولوا قولا Digame ko. سديدا. Digani sababan kayde. Aha, kene kan kay. Sere ganda hadari kallenga an jondi. Am xati dunke ɲani, am mare me ɲani, an nan kanu Alla yi a da. Sere wo kanna Alla yi me da, mais an wo kanna Alla yi sere tana da. Keni mani, an na yamari, tan sadaqandi. Keni hosiri, an wa to, ho wa kamane maxa. Piye ŋuno, a gabenni, lemunu ɲalli na wutu, komi ngara kone moxo be, a mare mu ŋuno, har banen ti maxa. Aywa, a gama hoyugo ko tina hoyugo ɲa, an tarni ɲa de. An na simmandi kenga, an na simmandi kenga, an na simmandi xa. Aywa, an go himbe ɲana na wuren taxandi sikandi, maxa siga an dangi kinga de. Ken palle, ken worni gollen xotoni da de. Ken da na wuren paketu, xa a ɲime watu. An go tini ina himbe ɲa, ina himbe ɲa, maxa siga an bugu ken noxondi de. An na simmandi kenga, na dema kenga. Alla wo, o walla kille ken xadi. Sere ganda yi fatina ɲondi, an na simmandi ke. Bismillah. إن الذين A ti yemmu benu, يأكلون ko ga yigene, أموال اليتامى ظلما ɲaŋunde sabu dangani. إنما يأكلون نارا Yigene yimbe ayi, في بطونهم. Nari noxondi, yimbe be ximbagantayi. وسيصلون Wajibi yatime nabure yiganu ŋorono. سعيرا. Yimbe kuma gibi gibintenni. Kibira yatime nabure. A haramtenni. Alla da hi ko na xotondi. Musulahantani. Be su xallen kada. A yigenni mani. Ko ganta maxa, an ga wa gomini na ho wutu himbe mugan, himbe mugan pakke. Na yiga na ɲima, an na mugini ndirna kutte. Nan dagaran xaradi, walasa inde xorono, ken na ɲi hogamen tano. Ki suna yige, ma ki hogo. Mana ho siren parawa an xalle burenga. Mana su tu tabane. Ara ku karagi tumi a jato da, to maxa kuɲa. Bismillah. يوصيكم الله Allahu taala wa ga wasini. في أولادكم. Kita ke aya ga yanqani sa. I ni gara na bure be sawno ŋa. Taxandi moxo no kuwa koni, kibira Alla faren da i taxandi. Wa na i xallen kiniya, na asibun xallen kiniya. Wa taxandi moxo ni haga joppe ke ya. O ɲi gara tu koni, Alla ti taxe wo lemunun da i saranu xeni, yugo ma yaxare. Nxa a ta ɲini xa moxo, a yere kine joppa. A ra joppa ti, يوصيكم الله. Alla wa ga yamarni. A ra kon ti ke xoti ya bil wasiya. Parce que huren xibare ŋa ni. Huren laxaru xanne, kiɲeni al wasiya. Sere ga na kalla ga na himbe ko, ma ti ŋa na kara, xara ke ɲa kundu, ke ɲa o xilli al wasiya. Gilli ke kota wasiye ŋuno. Sere ɲa moxo wo moxo, an wo ken bugundini ti yaxe ŋa. Sere ŋa ni kalla a ti kundu. Walma a ti ga na kara o na ɲa kundu. Lenkira ga he horo ŋo ken bugundini ti yaxe ŋa. Ke sabu Alla go xiyen konni, a ra koni bi hada lafz. A ra ko da ti farida ɲani. Be a na xa moxo wasiye ŋa wa ga maxa laqe be de. Ke bire ŋa xara wara ke laqe. A karante ma ko de, mingi Alla ya nta ga nda kara ɲa kundu. I ni wasiye ŋa na ko na ga taroni, a go kenne no ko be, xara ke diga ɲo xana kenu du. Saba, a da ko ko mori. يوصيكم الله. Alla wa ga yamarini. في أولادكم. A ga mundi. مثل حظ الأنثيين. A di yaxaru hilli taxe mi wo. للذكر. Gubane dangani. I nda me ɲi. Sere ga nda kara, leɲugo do leɲaxare, i na taxandi sikkoy. Hillo ŋo kini leɲugo ŋa, bane o kini leɲaxare ŋa. Daiman yaxare ŋa na gabo, awo jidini ke moxo ni. Ke lemu ɲaana kundu. A karaxa ni kisamari, yugo ni kisamari, yaxare ɲa toxo, hotanantano kun palle, wa ke moxo yani. Awo da ke moxo di gana. Leɲugun pilli ga nda yi, awo taxandini. Leɲugu banen taxandi, leɲugu banen taxandi. Leɲugu bane ga nda sere halle, a xallen naburen su. Wa ke leɲugun ke na taxandi yugu duru no me naxa, yugu duru ga nda yi. I do yaxarun ga nda yi, yugu hilli taxe me, yaxaru hilli taxe me o gini yugu bane. Yugu bane ga nda yi, leɲugun ŋa a wa sutu. Keni leɲugun ke moxo. A na sutu, mina taxani na ɲoroni leɲugu duru, ma i do yaxarun ga nda yi, yaxaru hilli taxe me yugu bane. Leɲugun ga nda no xa, kisimarun ŋo ke place bane. Bismillah. فإن كن. I lemmun ga nda ɲi. نساء. Yaxarun ɲa yi xa. فوق اثنتين. I xa n pugu hilloyi. فلهن ثلثا ما. Hon taxandi sikkandinun pilli wo kinni kulle ɲaxaru ya. ترك. I ga ra ken toxo. Sere kara, li ɲaxari bane toxo, o naburen taxanden kinne. A su nta kinne. Leɲugu bane ga nda yi, o ɲa su kinne. Nxa le ɲaxare ŋa nda hungu bane xa, hillo yani, ma kamere ɲaxare yani. O wa taxandini sikkoyi na hillon kiniya. Bane ken nta kiniya. 30000 yani, le ɲaxare bane, o 15 kinne. Le ɲaxare ŋa na hungu bane, na wutu hilloyi, kata haqe ga nta hibe ya, 30000, o 20000 kiniya. Kote ke nta kiniya. Xa leɲugu bane ga nda yi, a su ɲi kinne. Leɲugu hilli ga nda yi, a su ɲi taxandiniya. Le ɲaxari bane, leɲugu bane ga nda yi, leɲugo 20, le ɲaxari bane ga 10 kinne. O le ɲaxaro, o ke moxo di ga. Bismillah. فإن كانت واحدة. Aywa, ɲaxari ŋa nda yi bane xa. فلها النصف. Da taxandi ɲan kinne. Wala kon moxo be. Lemmu pokkitante xiyendi, keni al amo. Lemmu xalle be go saranu pilli xiyendi, kena moxo. Ibe iro na bure keri. Ma yaxaren xallen koni hina. Li ɲaxaron xallen koni, a ra ken kona di. Ma yaqen ŋa, ma ken koni hina. Bismillah. والسدس. A ti taxandi tumundi xa. لأبويه. Ke ɲa wo saranun pilli da. لكل واحد. Bane wo bane. منهما. Ti hilliya. مما. Nta kappa taxandi tumundi banen di de. Ay لكل واحد منهما السدس. Sere ga nda kara, a ma da haba wono. Ke biren ŋa, taxo taxani tumu, bane wo kinni a ma yi, bane wo kinni a haba yi. Tumu bane nta kinni, bane nta kinni, o kappa ke ni de. Ay. Parce que tumu xoni, an ga na taxandi so tumu ya. A wori ni be su baane baane, ken be. Ke biren ŋa baane wo kinni ma ŋa, baane wo kinni haare. Bismillah. مما Gilli ho ŋa. ترك. Wa lemmun xa ga ra ken toxo. إن كان له ولد. Lemmi ke xa nda lenyugo ŋa na kara ke moxo yani. Lenyaxare ŋa nda kara ke moxo yani. A ra himbe koni, a ra se moxo be ɲa sa aya ke di, woni ke albadel. A diga mun para woni. Ko moxo ra kono moxo be, lamuriyen piti, i soro hilli wo kappa taxani to ni baane. Ay. Ke biren ŋa, ke moxo baane yani, o ti lemme, lemme ŋo yanqana, lemme ɲanqaran ŋa, wa kisimen xa wo yanqana, habe ɲanqaran ŋa. Sere ga na diga ni kisima toxo habe ga nta no, a xa ni ke moxo yayi. Kisimaren ni yugo yi wa, kisimaren ni yaxare yi wa. Bismillah. فإن لم يكن ولد. A lemme ga ma ɲa. له. Kuren dangani. وورثه أبواه. A saranun bili ya ga nda ya xiye ŋutu no ga sere kara yugo ma yaxare lemmen ta xa. O ti lemmen ga nda yi no, o ra ke moxon ko. Mais lemmen ta no. Ke wutana liniya a ma da haba yayi. فلأمه السدس. Ke biren ŋa yere, o wa taxandi tumuyi, taxandi tumundi. Aywa, ke ŋo kini a ma yi. A kute. Awa, kinde kine ga nta no. Ke biren ŋa, ke ŋo kini a haba yi. Taxandi sikka, wa taxandi sikkoy. A taxandi sikkoy, baane wo kinni a ma yi, hillo wo kinni a haba yi. Qaida be gono. A ti للذكر مثل حظ الأنثيين. Kiyen di, yugo do yaxare wo yugo do yaxare. A su go daraja baane di. A na me ɲi no. A ra wo yene wa koni moxo ɲilla na kiten sabura. Ken bala wa ɲini a su ni ke yayi, مثل حظ الأنثيين ke yayi. Kiten sabura wo toxo ke yillana. Xabari, مثل حظ الأنثيين ke ɲa wono. Sere ga karani ma di hawa toxo, ho tana nta no kun palle. Taxandi sikkandi wo kinni ma ŋa. Parce que sere ma da an paba so daraja baane. Wa taxandi sikkoy baane wo kinni ma ŋa, hillo wo kinni habe ŋa. O mani ɲa sisa. Yaxaru hilli taxe me wo kinni yugu baane, seke ɲa sisa. Mais ya toxo ɲa ɲille, a ro golle moxo. Parce que sere nta ri karana hawu hilli do manu hilli toxo. O ga worini nanti manu ŋa nda hillo wa ɲaana kundu, habu ŋa nda hillo wa ɲaana kundu. Ay, daiman sere ŋoni ma da an paba xoni ken ni baane yayi. Ke sabura ken diga ke moxo di. Sere ga kara lemmen ta maxa. Kisimaren ta no. Ke wutana tana nta yi, a ma da hawa halle, ho ho nta no, kusu moxo dambe suri, ya ke nta no, ho ho nta no. A taxandi sukay. Ma baane, habe hillo. Ok, da hoy wo were, o diga tasalsul baqi. Na bure kutten taxandi sikkandi. O ken ŋo kinni man xa hanayi. Bira ke be sere ga nda kara, lemmen ta maxa. Xa yaqe ŋa yi, walma xa yugo wa maxa. Ke bire wa kappe ga ti sulusul baqi, yaqen xallen bu halle yani, a taxandi sikkandi, ken ŋo kinni ma ŋa. Kinen xallen bu halle yani, a taxandi sikkandi ŋo kinni ma ŋa. Xonu na xiri alxarrawayn. Ti negendanun pilli. Yani, man ŋo negene ti taxandi sikkandi kine, taxandi sikkandi ma kine de. Ay, kinen xallen bugu halle yani, ken ɲa taxandi sikkandi nan kinan ŋa. Yaqen xallen bugundi, han bugu halle yani, ne a kina ga kara, ken ɲa taxandi sikkandi nan kinan ŋa suyi. Alxarrawayn. Yen seren kara na i kina toxo, yaxare, ni ma toxo, ni haba toxo. Kinen xallen ni taxandi, wa taxandi tumuyi, Sikko kindi kinen ŋa. I ni mani men toxo? Sikko an toxo. Ke biren ŋa, ken sikko be ga toxo, ken taxandi sikkande ɲa wo kinni maxa. Na buren su hede, sulusul baqi. Kinen xallen bugu halle a di, himbe ga toxo, sikko be ga toxo, ken taxandi sikkande ɲa kine. Te yugon kara ni yaqqen ɲa toxo, lemmen tana. A yaqqen do a mara hawana ke ŋutu. Lemme ga nta kinen maxa, yaxaren xallen ni taxandi naxatani. Ke biren ŋa, o na yugo na buren taxandi naxatoy. Baane wo kinna yaqqen ŋa. Naxato, an ga na baane boy, a toxo mani me? A toxo sikko yi. Mira sikko be ga toxo, baane wo kinni maxa ŋa, a kuten pillen wo kinni habe. Ke biren harsa, ko toxonten taxandi sikkandi ɲa kini. Mira sere ga na kara, lemme ga ntano, lemme renme ntano, ho ga buwandi ken po ntano, a kuma mada haba wono, na buren taxandi sikkandi ni maxa ŋa, a kuten pilli ni habe ŋa. Yaxi lemma ɲa ga ne ga toxo halle, ken xallen bugu halle, himbe ga na toxo, ken taxandi sikkandi wo kinni maxa ŋa, a kuten kinni habe ŋa. Bismillah. فإن كان إخوة. Keta a xenu ɲa ga nda ɲi. له. Aywa, hure maxa xa, sere kara ni wa xenu ɲa toxo. A kara ni wa xenu ɲa toxo. Aywa, hillo, ma himbe ga nga bakenga. Yugu ɲa ni, walla xa yaxaru ɲa ni. فلأمه السدس. A di ma, a ri ma toxo, a di wa xenu. A xenu hilli, ma himbe ga nga bakenga. Kun a xenu yugu ɲa ni, walla ma yaxaru ɲa ni. An paxata toxo a di, ko ti a xenu hilli, walla ma himbe ga nga bay. A xi baane ga nda yi, o nta ro ken ŋa de. A ti ikhwatun, a xenu. A xi baane ga nda yi, ken moxon piti ke. O ma himbe kanda, a xenu. Na wutu hillo yi digana, a do ma. Ken di wa taxandi tumuya, na baane kini maxa ŋa, a kutte. Aywa, ken ŋo kinni habe ŋa. A xenu har baane nta kinniya. Sere ga karani haba toxo baane, har baane nta kinni a xenu. Sere ga karan na yire yugo toxo baane, har baane nta kinni a xenu. Ŋa yere, a xenu ɲa ga wo a do mando habe. Ke biren ŋa, ma o ɲi ga ra mani go a xabarendi, taxandi sikkandi. Ŋa a xenu ɲa ga wono a da ken do habe, a ken ŋo toxo taxandi tumundi ke ya. Na buren kutten ŋo kinni habe ŋa. O wa taxandi tumundi baane kini maxa ŋa, a kutten so wa kinni habe ŋa. Kirun taxen nta di, xoxonun taxen nta di, yaqqe ga nda yi no, ken xallen ŋo baka di, o ken moxo ya ni. A keta a xenun do mando habe ɲa ga wono ke ya ni. Ma taxandi tumundi a kutten ŋo ni habe. Mam place ni koya. Taxandi sikkandi, a do taxandi tumundi. Awen xa place, taxandi sikkandi nun pilli, awa ken kitana. Taxandi tumundi, awa ken kitana. A su xana wo kinne. Parce que yugo ɲa ni, yugo ŋa lawina asibu ŋa. Asibu ɲa wo ɲa takke kume ŋa, awa kuten ŋutunu. Bire ɲugonu ŋa xa, a ken duro ŋo toxo. A suna ke ɲa wo. Amma farda gume, kulla wo xatene, i duro nta baka. Wala nde no nta wo kitana. Bismillah. Min ba'di wasiyatin, aw ɲaana ke moxo di wasiya halle. يوصي Kurunga wasini, بها ti ken ŋa, أو دين. Tambo nga wono, tambon tuga halle. Aw ɲaana ke moxo di. آباؤكم An kun pawanu lemu. وأبناؤكم Abu agare ɲugo. لا تدرون An kun ta tuyini. أيهم I du banen be, أقرب dengantinta axa yi, nafa an na hay duna di a do laxara yi, axa nta ken tu de. An ŋa simana ndan gere me an hannan xorin kamma. An na tindin qiyen sukini hulaniya. Koy tahana ga ɲa. Ama ke ɲa de. A hawe na, awa, an ga na simma nan din pawa na hannan xorin kamma. Alle munguno, amma wono, an na xosati a karante ndi bon suginin pawai. Ay. A ga na hango noxu be, Alla wa tu. A do xara taxandi. Himbe ne lensire, ken ga na himbe ɲi xallen di, a na ken na hangita. Xara taxandi, aha, himbe nda ɲa awa, habe sire, ma sire, ken ga na himbe ɲi xallen di, a na ken na hangita. A na ɲi doro an ga na ti, an kini himbe ya ɲi, ta ɲi ti kundo. A ga ma ko, i na ɲi ladan, an da himbe ko, i na ɲa ke moxo di. Ke moxo he. Kina ta hananga. Nanti ho yaxarun da, nan tila xari na haqqen ko. Ko ani yaxarun, le ɲaxaru, a do yaxi yaxu. Nanti yugo kundunŋa, yugo bale xunu xeɲi kini kuɲa, mais yugo be kara yatime ɲani, a ma xoro hina, ay. Parce que man digame be gani, anta sete siya, anta xonne sunondini, hawa ngalli kenta kam. Silamaxun ti hari lemme nga wo ma noxondi, sere ga karani yaqen noxonten toxo, a ta xenŋo xendi. A do ɲonki ngari, aw kinne. A do ɲonki ngari, hari a ga ndari bane, a tila xare a sage. A do ɲonkin xoni gari, a ta xenŋo kinne. Yugo nday, a do gira ɲugo be ga wa kitana kisimare, i soignoro, i ta xen soignoro. Yaxare nday, gira ɲaxare be ga wono, i go habe, mi go maya, ga wa kitana kisimare, i soignoro. Allah timani. آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا. Axa renmun di, axa saranun di, axa nta tu himbe na hanganti laxa. O ken tuwa. Nungo ganta ken tu, ke birenga a kinna ya. Silamaxu ɲani hinne ndi danga, a ya kilen taxu. Ma ngiro bawa na gollen suɲa, ke birenga ke sare sisa, ke birenga ke ni nge ɲoro na kama. Ay, Allah di naha, naha yugo no an kunta ken tu. Allah na ken tu, kena gati na lemme ɲugo man su ɲorondi. Gire do xogonen tani. Ne yaxari man su ɲorondi, gire do xogonen tani. Mais naha yugo no, naha munde yugo no, Allah na ken tu. Ken naha munde pour ken na huren kita. An da ro kello yaqe, an da ro ken naha mboteri, ke birenga huren naha ngo himbe di. Ken naha ɲime fi haqiqa. An gun naha ke. Ke hujubu ŋa di xatande. Nan xata, nan bugari pelebu, ma nan xata bakkan noxu, xata noxu. Ayan pay gara kiɲa koro, nengi non sisa. Na seru ɲugo toxon koni, ti sere ganta karna, a xenun toxono. A do mando habi. Oti a xenun taxen tani. Mani taxani tumundinga, habe na kutenga. Kengureni i xate. Ka kintalemu yugundi, 15, kuna tona balangala. Yaxarundi soro 10, kuna tona balangala. Nxa bari a wure hiti kunga ndayno, tawo taxani ni suyide. Ay. Wulani gantano, wulani wawto. Wulani gantano, wulani wawto. O gabini kini. Walma hulani do hulani gandeno, kengo ke bakayine na wara yere. A wuren kini. Bale waxin ke wutan. A yire a taxa hege moore pilip. O ti lemmen ŋo, kisimaren ŋo sigi lemmen sigira ŋa. Kisimen ŋo sigi haben sigira ŋa. Bon, ken qaida ɲeni kini. Xa kulliya he, qaida kulliya he. Moxon su he. Sira ga na yi sisa, a ga karana i ma ya toxo a di kisima. Bon, Abi Hanifa xoni mazhabin di, ke moxo yani. Taxandi tumunde ŋo kinni maŋa, kisimen ŋa sugutunu, ti a xenin kenu. A ken toxo do qaidan batte. Nga ma kuten siko, kunti ay. Kisimen do an na ga mundi huren waxinu i kappa. Aha. Kisime, an da i kitentu, moxonu hilli sikko naxato wa da, moxo be ga lada, a taxen ŋa ga ba himbe di, a wo tini a taxandini kunda. Seren kara ni a xenu ɲa toxo, a di kisima, a di ma. Ken wure ni kisimarun di kisima na no haben tano. Abi Hanifa maxa, a xenun xenu, a sogeni kisiminŋa. Nga sikko kutte ke maxa, o ga madhabin taxe yimo kendi, ba, i na taxandini ya. A taxandi moxonu, ken ŋo fil furu'i. I wa taxandini wa kisimen sago. Taxandi moxonu sikki me wono, a na hay himbe da kenga liya, anti xara taxandi ke moxo di. Bismillah. A ti wasiyen palle. A do tambo palle. Naam. Ke moxo, sere ga na kara, o sotin xi. Nga hi wono wono kunya halle na himbe toxo. Kiɲe na xiyenŋa. Ma o ti tambo. Naam. Hi xote ɲa na xane. Nga hoy wono wono ɲon hari kunya na tambo ngane. A sere ga na kara, musaxanu be go jongini ti hure ɲime. Kun polo a ɲana hina. Ay yanqi musaxa, jin xobene ya, yanqi honu ŋa nde xobene ya, kasanku musaxanu, i nde xobene ya, kima surubinu ga wornay, i nde xobene ya, na wutura salliranŋa, musaxa ɲaga nda ya di, na wutu digana wa xaburunŋa, musaxa ɲaga nda ya di, xaburu ke me be a ga worona di, a ga xobene ya, ma a ga luyene ya. Donc, ken su musaxa hina, ko a ni wajibi hina sere ga nda kara hon su kani. O ku maxa yere kini danga mani ŋe seru ɲaxala. Parce que sere ga nda kara kasanke nga bella worni. Xara ke ɲa kasanke, xara ke ɲa kasanke. O ku maxa yere sere nta na kuɲa muso ŋa yime, anta tu ke ŋono yime. Yanqi muso, ma, aywa, xaburu soxo muso, wutu muso, anta kuntu yime. Kibira kungana buno waxati be sa. Kibira ona ki tambo. A baka a yimme nabure ke ya di. A baka a yimme nabure ŋa di. A nde gure ŋa nde baka, a baka a yimme nabure ŋa di. Ginda ga wasitay, a baka a yimme nabure ndi, a taxandi sikandi. A ga ma wasitay, kinta lemun dunŋe ŋa muni na di. A ga ma wasitay, kinta lemun dunŋe ŋa muni na di. Aywa. A ga talli, a gure ŋo gemme kiyayi, a baka na gure ŋa di. A ga taxa mo. Ina ga wasitay, i ŋa na kara xari tinŋa. Donc, wa hayni. Indi a musaxa ŋa kitene a taxandi sikandini. Digamu hillinta di. A ga nta kitene ken di, kinta lemun ŋa na dunŋe tay. Wala wana volontaire kita. Parce que silamaxu musaxa, silamaxu ma musaxa ŋa ra halle de, dépense nta halle de. Nta halle. O ku xawa su xotini to tando kite ɲa yere. La wa kalla. Ho yugo sirenni, a do ho yugo wajibintenni. Ku ɲa nta bakka me de, o ku golli gabe di. Ke sirenni, a ɲa yen sirenni. Ken fo gaba yille o ku maxa wajibi ŋa de. Nta bana. Bon, ke biren ŋa, o na ri kata tambo ŋa, ken di o na ri kata wasiye ŋa. Tambo ndo wasiye ŋa nda me ɲi, tambo n polan kandeni. Xara ke ɲa, i me ga n xamana ɲa, ke ŋa ma ɲa hina xa. Tambo ni wande haqe ɲi. Xara ke ɲa, ke na n baraje mundina. Ganda me ɲi, a su ga nta kitene, tambo n polo ya n tugene hina. Parce que tambo, ken baka rasul mal, na bure ɲin kola ɲa di. Wasiyan ga baka taxandi sikandi ɲeni, nda bana. Bismillah. فريضة. A ti ke ni fardalla kutunteya. من الله. A giri Allahu Taala yi. إن الله. Allahu Taala. كان. Alla ma giri. عليما. Tuwaana ti taga honun ŋa. حكيما. A ma giri gemundindaana yi de. Da xiyen ŋo ke moxo di. A gilli xiyen pincanen xoroyen ŋa. Allah subhanahu wa taala, a ma annabi ɲimme wara na taxandi, a ma malika tinte wara na taxandi, ay ma mbesi a taxandiyen ŋa. Ken ŋa ko ni hi xoore ŋeni. An da ɲi ɲa moxon di, a wo hi gabe sorono, a wo hi gabe nondini. Awa billahi, a hin xoren ŋa. I wotini xiyen tuwaxu ɲaana ti tuwaxun taxande. Silamaxun tuwaxu, an ga na taxandi hilloyi, dinan tuwaxu, xiyen banen taxandi bane, a kutin so gaba banen di. Awa billahi hin xoren ŋa. Allah wa sallam a tire, a ti, tuwaxu hana, hana, hana be go tara ɲimene ke yuma tunundi, a ti ke ni xiye. Kiite ɲugo worni tuwanan tay, hana, hana be go ɲaana, a ti ke ni xiye. An seren ŋo kalla, an ŋo bakka na xiye taxanda na mundu na dibi ɲima na jamanun karanta kitana. A ta holantunu. Inka a joppe de. Illi xiyen xa i da ɲa keta. Allo zeli ɲa wono, an ga ro nan téléphone di. An na kato waxati be ga na lunganta. An ta tangana xari, an killuntare xari, an ta moxotu xari. A joppa yere sasa na himini waxatu. Loseli haqe be ga bona maxa, a burunga maxa, an da a munda ma wari, an na wutana wutu, Alla ga ro ni mani. Ken ga burunga na ɲi tuwaxun ga be ga bane, inta hakkillu se. Tuwaxun su xoni ga wari ke ɲa kita. An ta xa tangene xari, an ta xa korosine xari, an ta xa durusine xari. Himinu ga yaxe, dugu ɲa ra wa yaxe ɲaana. A yaxe nta koni sere ta xari. Ken xoni tuwaxu su ga wari ke laxe. Ken ni ke ɲiminte. Wa ke ŋo ke moxo di. An ta ra xaralanu ŋa, tanŋa ɲini xaranŋanu, xaranŋe ni ke ɲime xari. I boy na ta al muamalat, ke wono kitab tan. Min da tila al ibadat, ke wono kitab tan. Min wa yaxe tu, ku na ɲaŋa ɲaana xa mo. A ga ta wo ɲaana, wo ɲaana de. A yi ŋo ga ta himbe wo ɲaana. Ke ɲaana de. Sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah. ولكم نصف ما. An kun dugu xa. Awa, hon taxande ŋa an kun dangani. ترك أزواجكم. A ga yaqqun ga ra ken toxo. Sine, awa, yaxaren karana yugon toxo. Nabure su ga nda yaxaren maxa, yugon xalli na taxande ŋa sarti. إن لم يكن ولد. Lemme ga ma ɲa, لهن. A yaqqu karanto ku dangani. Lemmen tanu, lemme remmen tanu. An ku ɲime remmen tanu, kine xase lemmen tanu. Ke biren ŋa, ken paxati ɲeni, yugon xalli ni taxande ŋa. Naam. Jeenare me yere, aw habe mbakka taxande ke di. Parce que mani sabura, jeenare me ينسب لأمه, ma ŋa yi habe anta yi. Silamaxun di ma ŋa yi. Ari ma wo me xiye ŋutu. Nga habe anta yi, taro ko me xiye ŋutu. Ke sabura yaxare ga na kara, o ti lemme ga nta maxa, kinen xallen ni taxande ŋa. Lemme be ga wa maxa, jeenare me ɲeni. Ke biren ŋa lensuru ŋa wo, awa himbe ɲaana de, a xaw ke me ɲaana. Ken ni mani na kinen bugu taxande di, ni ma kina bugu taxande di, aw ke ɲaana. Parce que ari ma wo me xiye ŋutu. Bismillah. فإن كان ولد. Alla ti lemme ga nda yi. لهن. Yaxaren karanto ku daga. فلكم الربع. Karanke be yaxu ŋa ɲare muni. Ma an ke ɲa kisimaruni, ma yugu bane ke ya remuni, ma ke ɲa kisimaruni. فلكم الربع. Ke biren ŋa taxandi naxatanden ŋa an kun danŋa ni. مما. Gilli ho ŋa. تركن. Yaxaru ga ra ken toxo. من بعد وصية. Wasiya halle. يوصين. Yaxaru ga wasini ti ken ŋa. بها أو دين. Kita yugo xalle yaqen kiyen di. Ku moxonu hilli yani. Soxore ga nta yi taxande. Soxore ga wa yi a ho sire ma a ho bure. Ke biren ŋa i na taxandi naxato yi na bane kini yugo. Yugo ŋo yimbe kitana yaqen kiyen di kinni ke. Bismillah. ولهن الربع. Yaxarun xa xalle yugo ŋa na karaga. Taxandi naxatan ni ɲangini yaxarun ŋa. مما. Gilli ho ŋa. تركتم. An kun ga ra ken toxo. إن لم يكن ولد. Lemme ga ma ɲa. لكم. An kun yugu danŋa ni. An ga karana yaxaru be toxo an maxa. Kun yugo remme. Ma yaxarin ŋaranto lemme, ma yaxarin karanto lemme. An ken xoni remme ŋa ni bane, ma lemme remmu ŋa ni bane, ke biren ŋa ken ŋo yaxaru bakka taxan naxatandi. A sere kara lemmen tano soxore su nta yi. Ke biren ŋa yaxarun xallen taxan naxatandi. Tanaxate wujunani. Kudu 10, yaxarin bane nda yi ke ɲan kinne. Hillo ga nda yi na ke ɲa taxandi. Sikko nda yi na ke ɲa taxandi. Naxato nda yi kudu 10 an taxandi na mena. Bismillah. فإن كان ولد. Lemme ga nda ɲi. لكم. Yaxaru ku danŋa ni. فلهن الثمن. Ke biren ŋa taxandi segunde ŋo yaxaru ku danŋa ni. مما. Gilli ho ŋa. تركتم. An kun yugu ga ra ken toxo. من بعد وصية. Wasiya halle. توصون بها. أو دين. Tanbo halle xa. Da sere kara. Na lemme toxo, a na soxore toxo. Lenyugun banŋe. Lenyugun banŋe. Imbira. Yaxarun ŋo bakka taxandi naxatandindi. Nabure be tanaxaten ŋa kine, a taxandi segundi ŋo kine, wa taxandi segu i na bane kine. Bane nda yi a na kiɲa wutunu. Hillo nda yi kappa ke ɲa di, naxato nda yi kappa ke ɲa di. Qur'ana wonde sindini lemme. Mina lemme, lemme ŋara, awa lemme place ndi, kini ijma'u. Sahabanu su gemu kendi, alimu su gemu kendi. Qur'ana mande sinda kam. Qur'ana sene. Lemme, lemme nda yi, lemme nda yi. Imam kata sitina kama kamo. Arabu kanne ni ɲana Qur'ana. Arabu kallen paxati na lempin koni. Lemme ŋa di, yani hoho ga bugandi. Ken suwa da yugo nda yaxare. Nka hoho ga walle ɲugo ŋa di. Kibira ken su ana wadi. An na muku xabila ŋa, o guni hulani re muɲi. Na ɲi do ken kisimero me naxa, i kisima tammundi, hulani re muɲi no ke. Arabu naxa. Kendi ari ɲugure, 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 ɲugure lemu, ken su wala do. Qur'ano faccan di Arabu kanne, Arabu maxa himbe gane, ke biren ŋa, be su ka ku. Kisimare, ke ŋo lemme place ŋutum lemme ŋa dano. بنونا، بنو أبنائنا وبناتنا، بنوهن أبناء الرجال الأباعد. Ŋa ti o renmu, ken o renmu, a do o renɲaxaru, a do o renɲugulemu. Ŋa o renɲaxaru lemu, a yi de, kun to renmu yi de. O do kun paxu nta me hari bane. Kun sere tana karunke. Alle ɲaxaru lemme. Kiri sere tana karunke. Alle ɲugunda alle ɲaxare, a ra alle ɲugulemu, kusuna alle muɲi. بسم الله. وإن كان رجل. A ti gilli yugo ga nda ɲi. يورث كلالة. Ken ga wo kiye ŋutunu, kiye xote ŋa ga. أو امرأة. Ɲani kiye be lemmen ta di, lemmere men ta di. Kiye wutanu ŋono, xa lempin ta di, lemmere men ta di. Ke alkalala. A xiye xote mani sabura. A xote ni ken kite. Mani sabura. Tonŋa ke xiye kamane hi xotera kita. An da ŋun su ɲa mundundini. Kallen kiɲaŋa. Lemmen tarran xiye ŋutu, lemme remmen tarran xiye ŋutu. Xiye xote. Tonŋu tonŋu ɲi me a taxani moxo xa nan xoto xiye gabe ya. Mirenga na xiri kalala tu mana gabe way a sunu xote ni. Awo wontanni ko. Ma xayidan xonni xiyo xiye. Lemme taxenta di. Lemme remme taxenta di. Ke yani a digan bangantenŋa. Bismillah. أو امرأة. A ti, aywa, ma yaxare yimme ga nda ɲi. يورث كلالة. A ga kiyen, a ga kini ke moxo de, kiye xote ke ya. وله أخ. Ay, ora ko sere ga nda lemme toxo, an xallen ni ke yi, lemmen xallen ni ke yi, an mara an pawa xallen ni ke yi. Awa, yaxaren xallen ni ke yi, me ke ta ke xiye lempinta di. Aywa, yaxare ya hay ga kara, a xiyen ŋo ke moxo di, ma yugo kara, a xiyen ŋo ke moxo di. A karana ko toxo, a karana axi yugo toxo baane. Aw xotun, walma axi yaxare baane. A ro ke ŋo mayi. Aywa. Ibn Mas'ud wo ke xarana kappa yime. Aw xotun min ummin. A ko ni gundu. Na xarana kay fi qira'ati. Qira'atu Ibn Mas'ud, xaran kitte koronto ɲugani. Mani sabuda, a ken baane ya riwayani. Sere baanin pillandi, inta dalle kinni tigenŋa. Ken bale, Ibn Mas'ud, sahaba kallanŋunte, tuwana xoore. Nga Qur'ana xaran riwaya, shazu a korondo, a korondini. Sere wa xarana na a tu. Nga wo ku mazhabin di me nan salli tay a xaran kitten ŋa ti makruh ɲeni. A ken ŋa xarana yede, وله أخ أو أخت من أم. Bismillah. فالسدس. Ke biren ŋa ke kama taxandi tumunde. لكل واحد. Ke ɲa kinni baane be su ya. منهما. Di axinu ku ya. Aha, a sere karana. A to ora ko doru, wuri sere gana karana axinun toxo. Himbe ga mpungu baane, ora moxon koni. Oti baane kite ŋorni. Sere gana karana axi baane toxo. Awa taxantumuni ɲankini. Axi lummi baane gande xa taxantumuni ɲankini. Bismillah. فإن كانوا. Axinun ga nda ɲi. أكثر. I ga ngabonta. من ذلك. Ina baane xa a karani axinun ɲa toxo yugun gabundo yaxarun gabo. فهم. Awa ke biren ŋa axinun ko. شركاء. Kappalle muɲani. في الثلث. Awa taxandi sikkandi ke di. O taxandi sikkandi kini axi lumminu. Sere kara, a ga axinu be toxo i na maya, soro hilliyani, ma soro sikkani, ma naxatoani, yugu ɲani, ma yaxaru ɲani, yugundo yaxaru ɲani. Donc, taxandi sikkandi, wo taxandi sikko i na baane kiniya, a da ga wo mayi sabura. Ken taxandi sikkandi be hay ga kini kunŋa de, i su mbaana di, ken ta ɲaana mislu hazil unsayayni. I nda xiyen kini seren ŋa, basa an da wo mayi ya sabura taxandi tumundi. Ke biren ŋa an kunbenu ga wono, yaxarun ŋotini a ga ra kita to maya, o so mayi. Ke biren ŋa a ga ra nta ɲaana hillo yogu ɲa baane. Ke biren ke minal mustasniyat. Axi lumminu sulusu, mislu hazil unsayayni nta kini. Bismillah, a ga wa baka wasiya halle, يوصي. I ga wasini ti ken ŋa, أو دين. Ma tanbo halle ga. غير مضار. Be ga ni toro hoy de, wati wasiye be ga ni toro hoy de. Toro honni mani wasiye ni. Na ko na hu ni sulusu ŋa. Aywa, kintalle mu ŋo saxamu nanti o ma dunŋe ti ke yi, a xa worni toro. I nda ta nta ɲaana, nta ɲaana. I wo saxamu, i wo kanna, o ga nda ke ko sisa, i wo di hulani yanti. Ke bire wasana ni haxira to ken di, maxa wasiye ɲa himbe ga ni darru mudarru ma ke ɲa. Kata ku bila ga ti o wari ou bien o nda di, a ɲi me an na buren pakentu, maxa wasiti hoy himbe ga n pungu taxandi sikandi. Bismillah. وصية. A ti ke digan konte, a di يوصيكم الله وصية. A walle kiɲe di. A xotondi de. Digamen ɲe pandi, a di يوصيكم الله. Ke wuren ne digamen timmandi ti i joppa moxo ŋa. Kini digan koni moxon po seri ŋa ram xanne di. Comme Allah ga di يوصيكم الله وصية. Lemmen do habe keni xenga me maxa. Kinen di yaqe keni xenga me maxa ke. Yo, axillu minun ka keni xenga me maxa. Allah wasi wasiya. من الله. Gilli tunkaxu ŋa. والله. Allahu taala. عليم. Wana ɲani de. A ga be dabari. حليم. Ita ga hunda watu de. Noxe ɲani de. Kiɲe sabuni. Sere be ga nda ke soxe. Allah no wa gun sawura a wan toxono. Ke biren ŋa, sunna ɲan xerexerendi sa, na kiyu ɲugonu koni nanti kunta di, ken palle aya ke di sisa, yugondi yaqen ŋo me xeyen ŋutunu moxon su di, saranun do lemun ŋo me xeyen ŋutunu moxon su di, axillimunun ŋo me xeyen ŋutunu moxon su di, aya n koni koni moxon ni ke ɲi. Be sunna ŋena koda, kumo gara joppa moxo be. An ga nda an xintalle man kari, an ta ro na xiyen di. An da an xintalle man ga nta diina yi, an ta ro na xiyen di. An da an xintalle ma ho kome ho hore, a ga da me xiyamutu. Sunna ɲaana ke ɲaxen kota. Ya sunna ɲaani Qur'ana ya ga konna nan ŋoda. Allah hoy wo konni a ya ga munu no kutana. Allah farenŋa na fatere moxo be, a kiɲini muradu. Sunna ɲaana ko da xari, xintalle mun pilli, o ma to himbe kara himbe kane. A toxo ɲaana xi. Aw kinni himbe ga toxo ke kara. O ma to himbe kara himbe kane. Ke be ga kunta me xi mutunde. Kintalle mu ɲaani. Yo mobili bandi, mobili nkeniti, yawra ɲi su kara. Yo kunta me xi mutunde, himbe ga kara himbe kane, wonta kentu de. Ŋarinto be go halle kuɲene xi mutunu keta. Bismillah. تلك حدود الله. تلك. A ti ku komponu. حدود الله. Wani Allah gingunŋa. ومن. Yimme be. يطع الله. Ken ga ra Allah batu. ورسوله. A di fare. يدخله. Allah na ke londi. جنات. Arjanna ngorunni. تجري الأنهار. Wara la kongo wurunu. من تحتها. خالدين. Dumanu niya. فيها. Arjanna ke ni. وذلك. Arjanna. الفوز. Ke yani taqenga. العظيم. العظيم. Ken xorengani. ومن, yimme be ga, يعص الله, a ga Allah kuta, ورسوله, a di fare, ويتعد, a ga dangi, حدوده, Allah gingunŋa, ندخله, Allah na ke londi, نارا, yimbe ni, خالدا, dumana ni a kamunŋa, فيها, yimbe ni. وله عذاب. Yangan kate wo Allah di faren kutana nda, مهين. Kuninen ken ni loxun da ku dungeya. Kibe na wutu mani hina o gonno kube. Allah ga ra kiyen ko moxo be, an dunŋa ɲaana kundunŋa. A ga tanna saw moxo be lemunu nda an da ɲa kundunŋa. Kibire an da Allah ri fare ɲa mariyen batu. Arjanna wanda. Amma ɲa kundunŋa, an da ɲa sagunŋa, ma an da taxan na surondi, amma saw na surondi, an da Allah ri faren kuta. Kibire ŋa, yimbe ŋono, ŋa ŋate ŋono. Allah ga ma ɲina, ŋa ɲinan kane. Ma daiman Allah ga nda sehino da su, a ra faren daron da wonya kone. ومن يطع الله ورسوله ومن يعص الله ورسوله. Na Allah ri faren batu, i yamariye, na Allah ri faren kuta. I kabanden di, Allah ri faren. Faren toxo lanta baka Allah toxondi de. Allah faren daron da wonya ke. An ga ti fare bane, an da kamane ga on kataw. An ga ti hare bane, ken wuri nange maxa kamane. Nga mangara ken bugare ya, ken palle an da ɲa kamane. Ko nan da, ken digame ko nan da ken ŋa de. To ana ma ken ko nan dangi, ken biti sunna yi, to Allah kitabe mo xara hundi ken. Daiman a tino da Allah di fare, Allah di fare. Hare na unga koni bane, kamane ganga un kenu de. Wona a daro, Alla ra daro. O na toxon ko kappa Alla toxon ŋa, moxo su di Alla ga ɲa konni kappay. Ken ɲa siren ke ni sunna. صدق الله العظيم. An na xeeri ɲo da. Maru la gara xeeri ŋunu, no kusini yimbe ŋa, kusini yimbe ŋullu ŋa. Alla komo siri, mo ɲa faren batana siri, no so hamalla xarlan siri, mo ɲa mida baga siri. Na xawon xeerin kinoy, na kiteyen kinoy, na wusuna san kinoy. Kono teranu kuni warjaga, no koy me xeeri di. Ay na ile nanga.